lea ua uma ona sasa le ave o. Wa tāpā fo i tū lia i tatā. O le whaapolo ma le whaasangi a o se vi ingo le atua i pi ona alo whaiva i le au whaingaruenga tutofia le atua. Ai mai se o le atunu o Samoa i le ne ia sopa i o le alii. Whaamalo le tautua i le atua. Malo fo i le ono sai. O le fo i wa tātou toi whiloa i tātou porkalame maasani. Le aso sa muli o mati tolu se funu ma le tasi lua afe lua wha. Talofa lava. Le maoto Samoa vi ingo le atua mana unonga masani. Tu sa watu peiduio li sini au se talia. Va lua ma le kouwha mo i wa whate si ma le tolu valu te si ma le o. Le ata noa le tele sa Crichton ma le au nanga o lo tautua ina iso tātou tofio Samoa. Te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tau tupu mai Samoa. Se saunoanga mai le afionga tai sili. Tai e le vaenga wha whai e puipuia i a taua tangata Samoa. Sunga i a tuile epa whatia lofa a welua na ioti. Lupe soli ai ono Dr. Sailele malia le ngaoi. Le tofa i a molio o po le tarenga fo i a se umanu Andrew Mowat i a mali pisinisi tau taavale au se talia ma Samoa. Fia wherua i se taavale matango fie i a male mawalunga fo i. Whafso ta i talenga i a morio o po talenga fo i a se umanu Andrew Mowat i so sa matango fie. Talenga i a moritalo ma le whaala wiloa le company telefoni o DTSA. I a o nanga whaamanu ianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea ota e mawaile ata mai le hero pol kalame. Le afionga i le ali i whaipule o le itu malo whale ata numera tolu. Tō whale ala i le pule rimoni a yafi. Asa soifua ma so whailonga ino le mamalo le atunuu i whai ungo ma sina taitasi. A ovi ingo le atua soifua i pei ona. Langina telo au whaipese mai Samoa New Zealand ma au se talia. Whatalo whatuai au na tofia le atua i so se whata tapua. La wafionga pātele makus. Pātele le paia o le itu ainga sa o malava. Whatalo whatu i la wafionga le tamaitai sa sista akene se whaleono. Mai se le mawalunga le ekalesia katoliko. Whawhianga inga maot Samoa vi ingo le atua Reven Esau. Viena le ana ma le whalitua ia upulasi. La wafionga le peristene o le ekalesia metotisi. Ma le peristene o le au uso whealofani. Le nofo a sea. Saufa inga tamama tina malolo, manu malo, sunga i tau simtanga ruenga ma le ekalesia metisi. Le sunga li toi ina taitai o le ekalesia metotisi Samoa sofa atasi. Raven Sione tau leota ma le mawalunga le ekalesia metisi Samoa sofa atasi. Fatalo faltaitai fono le ekalesia e whakasa ma le whaletua. Le nofo ato ina sunga i whawhiangainga ma le mawalunga le ekalesia e whakasa. Sunga toi ino le ekalesia lamo sa toi fuata ina. Raven tele tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Ma lo so i fua manuia i au nam whaletua le ekalesia AOG le itu palangin Samoa. Mai se le mawalunga le ekalesia AOG. Fatalo fatu lau sunga basta visita felava i a mosa ma le whaletua ia vaita masoali i. Sinia basta taulori ma le whaletua ia Arieta. Pasta sa ngale tula epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta whaatili matulino si Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta sekari ma le whaletua ia Susana. Raven awatama ta whaiono ma le whaletua ia Katenari. Pasta tu au pepe misa ma le whaletua ia Siliana. Ta lofa le ekalesia sofitu le itu palangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia Whaavai. Pasta ainu umuri anga avi isaba inaya ma le whaletua ia Saipete o le ekalesia Emanuelu. Le ekalesia o le aupa ia o aso ngatai mo le maua Iova ekalesia sofatasi. Kanana fou o a uma ekalesia o ala atua le tapua inga Samoa i le atua le anganga whaaloalo i whaafeiloa i atu. Le saufa inga tamama tina malolo manu malo. Reven Tavita Roma ma le whaletua ia Tailua Roma. Reven Sava Iloto ma le whaletua ia Peris Iloto. Reven Mulianga Telesoti ma le whaletua ia Potofou. Tina malolo manu malo ia Pevi Tautua ma wasea so whaumui longo taia o Muripola. Fale o manu Sava Inaya, Julia Moli, Kasalautele to Malatai. Malo lava le soifua manuia. Ta lofa leo sina so tātou atunuu. Malo le tapua i malo fo ile ono sai. Malo le tatalo.
le tau mia ai pia i le whalaefu ma le apulpusi o tō whanga ia i le ngalo lava o tau i whamanuia le atua lango maluina o tō ta o tōnga ti ngā na i le ngalo se tātou watunu upele o Samoa o lo iai ainga woma e masani la wafionga i le au mamalo so tātou malo la wafionga le tui a ana tui ma le alifano o vale to aso ala wile lua ma lo masiofo fatalo falipa io ainga matama le usonga pule mtu moa i tu au malata wa inga li tai ma le va au fonoti sua ma le vai fanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le launi una sahelua le afio fatu i to fale ula launa matasi ma upu ya te ole motsa ta lofa o i male tu la fono i la wafionga sa o le o tasua tele tu fele ia malo lava e mesel fantua ia sua Vivian Pifem tu fele ia whaamanuia le atua i le ne iaso sa ne iaso pa i o le alii le fionga li taitai sili taitai o le vahenga whaupwhai e puipuia ia tawa tangata Samoa sunga ia tula epa dokta sa ilele malia lenga oi ma le whaletua e meisele mamaru o tupu mae o le vahenga whaupwhai e puipuia ia tawa tangata Samoa whaftai telefo i le HRBP supporters lango malo sit por kalame nei la wafionga le professor tō whamanino ai o le fōma i fōi o le tamau ainga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wot salele tui tolova ma le whaletua mei se o tupu mai o le tautua Samoa. Professor lango le soifua maloloina Dr. le ausa tole afua tupai Samau take nā seri ma le whaletua malo le tautua atunuu. Whaftai tele lava ina ia tātou sponsor malo si a lilo fotua manu. Ma le whaletua ia Peipi Fretten ma le nofua alo mai Hawaii. Vui Nikola Uofo ma le whaletua ia Moli ma le nofua alo mai Sini au Sitalia. Fionga ia le manu ma le whaletua ia Fafangu le ala misa ma le nofua alo mai me le pone whaamanuia tele le atua. Ia malo lava le tapua i le au sina si o tātou watunu i lau susunga tui la epa whai ai. Ma le whaletua ia Maungamu. Se umanu matamua whaalia ma le tausi ia Sinta. Alofi popa o le patu uma Viena na nai whaumuina o le ana le tupu fia ma le whaletua ia Moananu. Ma lo le soifua manuia tele sia se kola siti katoa ai lini tiparo peti miti Edward seu ma lo fereti funga ia ma lo fo i le soifua maua ia te oritina matua seu ma lo aso vale whaalava aua o le matapula Maria Akiau teo inu ese Paula Pang Selina Aling na hio Maria Akia, tuala Maria Blakelock, ma lo lava pepesi tia epa e se tata mala, ngalua fisau fo i maluroto matangi vila wano, longo i pule peleti to i lua leifi, e me se tina matua ia le sina le avai, to o ama tayo fa manuia le atua ia te o tuina, te o tautina matua fa tai fo i lango, ma lo si le fionga tai sili e me se le vai nga fa upfai, nga fopula sa lua tele moa se male tausi a Susana. Ma asili fiti fulisia inu e tele ili fa so tau mamata. Sunga ia Felice tautolo male faletua ia Maria male nofua halo. Lau fili a rona fai ngafa male faletua. Ia me se fo itapua ili fau ma pepa. To alima pope male nofua halo. Papori i Paulo Ioane male tausi a kenese. Fa aftai tele lava papori i Paulo Ioane male tausi. Ia leua tau aoina lua anga lei fai ngā malanga whaaftai. Pupui fatu elia tau ili ma Filipina. Fale tango a i Farani Swan ma whiau taito. Le musu ngā uta Brown Matina. Lono mataua ma pauli ului. Ma ngā fosfuru pali i tele mua ngututi a punaolo tango. Whanaya upo le vavawai i ma whaamalu. Tau e tia ta afuasua ma roini. Se yuli ali ilango fatia lofa povi. Fatia lofa ma le whaletua ia se iuli whale ula fatia lofa. Toi sulu ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Mati malanga o ma Stevie Upati. Solomona, fono i moana langa ia pele sauma. Petonia Salele, Ross Tuile Tufunga. Whale ali o tuumua Vili Anau, Vita Smith. Ma tautia sa ngala a pelu se asom Celestina. Tu au pepe yo se fasetema ma koleti. Si one haitang ma Eloisa Samoa. Tio sa whaatonu ni umata, mau salafa, heni welese, atalina patiole stawa, ona sa itu whaanatu eti maulalo, Praises Langi Ayang, Kuritel Matangi, Jacinta Vitaliano, to e tu simati fuala au manao,
ia pento woni lo tu pe a o to tina la iti matina fe ololo lusi pa utalo se walunga mama le umai ta wa fesili amitua nai male fale tua ia lisi na mulau ulu e sera liu fau mati umalu malaya tu pa yo le vai lingi mau mo nanu ma Marina tanga loa ta se samatai ma Miriama fana na ipupu pani pasa fa apoi ma fa afu tau finga fui maono ma Diane veni kuva ma Anita Siliva le wi impeta salue muri pola mose Maria ulai fina umoni peritiso moe vau vai tovi Filemoni ma le faletua le vave ma Monica Pale Smith vai ma Janet Langshu fa anaya tia sabalinga ma le faletua a matafai a Vito Josefo ma le faletua tupuola anau perenise ma le faletua moto sanga le toi tuma Anastasia tau faiula me kingi le au pepe sunga ya kolisi le ota ma le faletua uli tavai ma le ainga sai pele kome ma ana fale tuala tau umale lua ale sio mulipola tui fa asina la uru nai le vaotele wepi masita pitone po a mailo soifua malolo ina fa atili tamausu patolo matalena lo fiposi amo a peilua ma Rosita ulungia vai luanga se upule ni umale kaume valo ia male tausi va lai Felice Yoande male ainga alii le fau vautu uanga se hata leipen male faletua ia Alisa Solema sunga ia taila faalua ma le faletua ia Litasi Yosia Savila ma le faletua ia Jenny semilona Litasi maunga au atua Julia Leifi fatai mainu woti vaina lepa ke Chelson Kuka tifa fatia lofa ta ateo fatia lofa ia mese lava le tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoe Ruti Hill lau fetala inga le whalefitu lio voli tufunga ma le tausi ia natia liu ngata le tofa le taulangi Robert Stewart tole afoa tala inga ia onofia na uma mana ia ma le fionga ia Sula Daisy ma le nofua alo mese fo ile faletua ia Elisabeta Ite Tamausu ma lor soifua manuia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki anuia fa sau ngone ia fiafi lau fetalainga sa mau le atinga ngai ono sori tamali iti mani sa mau le tausi ma le aingali i mafuta mai sa moa mai se lungo le matou apio folinga fa mawina to fa felo ai mai ma lungo le tatou apio folinga ile nei ia fiafi ai mai ki mai se vi ingo le atua tatou felo sipi fa atasi ai ile nei ia fiafi ele insigne.
Toi luas minuti ona tale o le tulai lima I sini au se talia. Tale I tulai lima ia o tato pokalame masani whatatanoanga foi. Ma le afionga tai sili pe ona masani ai. Whatalo fatu ia se umalo fereti funga le whawheloa I mai lungo tato. Apio fōlinga ia vi ia le atua ia te tina matua. Ia ono o soifua maua pea I mes foi Mawalunga o tātou au tusi lungo apio fōlinga whaatai tele lava ia te o tau whaafeiloa I mai. Le anganga whaaloalo whaafeiloa I fo I le fionga I tapa au whaasina ia tore foa. Tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le itu malo. Le natuina atu ia ia o le tonu mai pea. Whaululunga o le ainga malo si vai ane fo I lau whetalainga la ulu o le tau lau niu. Ia le presidente o le Kalesia Katoliko sa moa I ruti hio. Malo so I fua manuia malo le folau I langi mai le nei a fiafito le afoa. Ia ua toi tu Yesu ai nu. O te whataro whatuai. Nei tae au ia mnea fiafi mātango fie. Ia ua foi tātou pasau saunga masani peona iai ai nu. O te mawhawhau le toi tu Yesu. Ia la le mua o whaatulou le fio le nganga pa ia. Toltas pa ia tātou mawhtanga le fiafi ai nu. Ia wā ia le aso tāwan nei le aso toi tuan tātou li whaola ua whapenana to whaina le Kalesia o ao ia tātou te auta si ai e whamanatu ai le toi tū o le tātou li whaola Yesu ia o toi tū Yesu maroso I fua ia tātou tau whai whamalo I le alofa maleanga leo le atua le nei fiafito le afoa te tali tonu foi ia ua whaamalia ina whaafonga anga le atunuu e ala I tau mafa whaale anganga o le nei aso. Aso tāua fo I nei aso whailonga ina I tono le lalolangi atoa. Le whaamanatuina lea o le toe tū mai o lo tātou watua. O lo tātou walii ma lo tātou whaaola. Ia o Yesu Keriso. Ia lea o tātou whaamanatuina I le nei taia a nei aso. Nei taia o lo na manu malo mai le oti mai le tuunga mau. Ia o te tari tonu la ua tau masuasua le whafafonga anga whaale anganga le mamado le atunuu I le tala ina o le tala I le lei le nei tae au I tono so se whata tapuai. Ai te ilua oi tole a fua. Ta le mau ai le ia o le awanoa lea e mori e alo whaanga mo I lato e o lo mawhatia pe ngase ngase o tino. Au te mana o lava I tatala mai lau tō whāto le a fua ele. I nei fo I vai yaso ma alva yaso tuana ya tuma faiva matiu tena masani ai na o taula I lunga le upenga te failangi wai te sila fia fo I nei vai yaso le vai yaso pa ia ma yaso leo tuana ia tu nei se ia ulia mai nei sa matango fie sa o matamata ila I le launga le si fai fe au I lunga upenga te failangi ia o whaapea ia nisi o fai upola na launga ia e whaapea tusa o launga foi lea ile. Mea lea na ala langa ai ia tangatai. Whasa tauro Yesu. Whasa tauro Yesu. Ia peilea e halu lau whapea ua sala tangata le sala. Ia whapea lola ia lea o le saunoanga al whaife au lea I lunga le no matamata I lunga le utiu. Whapea mai ia. Whapea uma fo I le tūlanga o lo iai ia seo tātou watu no. Ua sala tangata tangata le sala. Ua sala tangata le sala. Ia ai sauloto ia tangata sala. Ua sala tangata le anga sala. Ai sauloto tangata le anga. Tole fua te mana o tatala mai lau tō whaile. Ile launga le alfa fi au le to le fo. Whaftaia inu. Ia o te rea mawinga le atuanga le melete tala noa mai inu. Awala wale upu whaife au. O te loa ai o le whaife au na whaia le launga. Ioi. Melo na lua. Se toi whai mele leina na se ka whaia koile. Se wa whai launga o kusau. O le wha au tu o launga le sfarailen tu pual mele. Whaautu lau launga o le mea fo ilea le malanga whaatupu fo ilea Yesu lai o sana. Ia, ai umane ai to so loa ma whaasatauro ia te ia. La lai whaataua mai a o susua upu o sala tangata le sala.
Malo le whapea lo le malileina ngā sa ua i whame. Ia whapea umarama le mele tūra i mai i Samoa. Si o tātou watu no. Ua whaasala tangata le sala. Ia ai whaasao loto tangata le anga. Wai. Ia pe manera lo siri tai siri le le tūlanga na. Le no ma watu le e whaasala ia tangata wa whaasala tangata i le sala. Ai la sa loto tangata le anga. Ngungo tangata mio le anga. Ia o te tautala mal whai te ainu. E tau lo le upu whai whiau. Matolior whai whiau. O le so. Na whetalai Yesu i ono so. O la tau lai o whai ma so o Yesu. Ia po le whaalangi fo i o sunga i whawhia ngainga. O sui wa aia o le atua. Sui wa aia o le atua. Tau lo le upu le whai whiau. Nongo winga o le sui lea a Yesu. O Yesu le na whetalai o atu e tālai. A vapena o le te whisili mai le lainga na inu. E wo o e se la unga whai whiau le lainga lea. Ia na au mawhau lo lai e lea, o le whai whiau. A whai o le so o Yesu, e motua fua Yesu pe a whai se tala se si le whai whiau. A wafo i o le whai whiau, lea e na maabai Yesu i ono so. Lea lea e finale sau ai le peo whamtala, e finale whionga te te siri, le saunga le karesia malamtaka. Sau ale se o maltemi nei. O le whaingata ia te auna tari tūlanga le ainu, ona o le upu whaiwhi au. Ai, wa sau whanga se whamtalanga, ina ua tā ua ia le tātua nu o Samoa. O au mam whamatala i le tala le lei, po o le maliu Yesu, po le toe tu Yesu, o tala na mai le whionga pa ia le tua, e whamatala. Ma toe whamatala. A whaidau lai apalai le tūlanga le po le mewhina le po le ale winga o le tūlanga lea. Le ala wa apalai e le whaiwhi au lea. E whaapea i paate pari tātua tunu. E wasala tangata e le sala. Whasaloto tangata ha mioleanga. O i la le wanga waa i loa whamtalanga. Ona le wo o lunga le tūlanga whina le. E tauna malamalama. Le mamalu o le mamoto Samoa o vi inga le tua. E ale ngā renga to le whoro whainei. I lunga le tuspa ia ma me umaia. E le hia se mea e reise si le savadi tu la fono. I ai foi tu la fono me ni o whaiwhi a whaina pe wa whaina lau whanongolongo po tanga te tala inga. E aona li poti e lunga tu lesi levo. Ona o mea nei e mutu ai sili lava ona matau tia. Pea ho o se whātou whalainga a se whaiwhiau, a palai i tū langa whapea. Langa o le mamalu le tunu le whaafafonga. E fia whalongo longo i tala i da Yesu. A palai la mena e te whai tete. E le mawhaiana e whia se tala e te le mautinoa. Ia, whapela se whamtalanga. A whapela o whapea mar whaiwhiau lea a whatepa tātou i Samoa ua sala tangata whina e le sala. Ai sa o loto tangata miolanga por tangata leanga. Tato toi fo ilo lai tua wa le wanga wa alo wa mtalanga se whamatala. Toi fo ilo i tua le whamsinonga tato i le sori whaavae sori tu la fono. Leana tato wawai le leila vai le finai. E fia ia tangata se te tonu lalo le whare ie lea. Sa iei umatele o whaiwhiau. Whaiwhiau wa ngatai whaiwhiau. Sai e tu tonu iwa, leo o tara noa whaiwhi au leo, leo tara noa apply nei o Samoa. Lele la whamatala tu le fo, e tu tonu le whali ie lea, sa whai e whaiwhi au le lotu. I upula ia na whapea mai ei le moto tangata, i lunga ia te mātou le totori nei tangata. Whasa taulo ia te ia, whasa loto pa napa, whasa taulo tangata e le sala. To e fo i melai ia tātou i Samoa. O le vainga le se lalo whari na whaile la tō tautonga lalo whari o le tautonga le na whaile lalo whari na tautoa i nunga le whionga pa ia le atua. Ai whai e la tōia, sa whai e le whai au le lotu. La tō mata i peia melenda tupu le whasa tō longo Yesu. O whai au fhoi.
o te le lama la pol mele tala nol fai au le ia te wala tu fai au le fia whanongolongo le tunu o aina whasatoro ina Yesu a leo sau le whato whalainga o le wāngai i le whato whalainga ai misi ele mele o aina whasatoro ina Yesu le tato tala noina o ida tu lawa inu a tato fo i le Samoa o ai wa malipe tato whaavai o ai wa malepe fa va samo tangata la ia sei la fa le i tato te mai tai pale mi sui pale mi o kapeneta le nei ia masui le fasa la tola ia lena la to solia tu la fon na umala ia na to mai le fa ko do fa pio to sa vo le unga fam sinonga pidi e fa ma nia le la to me se wo fa tu sa wala to fo wala malo le la wa fa mau ni mai no ngobinga o tangata la ni o pangoka o le fa mau ni mai wa le sisi me o le sa o le konga balala so loia makusi loia si lo i so loia makusi o fai fi au le sa i wa lo so le tu la fon ia mana to umma sa ia o ai na tangata tau wa loa ia a fai la le la wa fai fi au le refer to langa nai no yo la sa sa le ya la un fa wa matoli lo tala no me apala ya ai sia o le sa o lo tu tangata nei pauka ala kuri solo ia ia tangata le ele sal le na avel famsnong va tu famsnong a fa military famsnong finale finale sorry fa ba ne va tu le tali famsnong ya tu le epa mala le puli sa le tali famsnong ele ese sal fa monia na tau tala la ua sorry fa va le na fa la fa Paul na ai le se fam talang le se sala le wa fi tawi le la un fa le fi tawi le la un fa o le wa fa sala tangata le tangata e tatau na sala a sa o loto tangata me de angam pangka o te lola ai ma la sa o le la un fa na ngale wa apply Samoa ia le wa ulo te puipuia i le moto Samoa vi ngale tu e fa ma mat a fa pelo la un na fa yo ta mene mo fa tai le tu vi o tu Yesu wa fa ngana mai le tu fa ai a fai en e se le mele na ma fa fa e ka mo ri fa ia te wa ia dungo fele finale le tulanga finale ia ona wa faising ngonga a fai o le tulanga na wa le apply na ia le fu apply to le fo i lunga le fa fo anga langa le ma fatia le mamalo le tunu mariela a fai le sa le upu fa le upoleri e sa o le upoleri a fai o le fa winga na te amen ne mo amen a fa perena every fin and famsinonga Samuelu male famsinonga ale ala le fai ia te tau na mori fai fia wa me fa pene ele te tau na tau talaises ai lali fai famsinonga sei mai ai fa pela na famsinonga le te tau talai wa famsinonga ele tau fa na tau tale tole fo a fa pela na vi ele di a fa pela famsinonga o te tali tonu e te tau na mori fai fia ia pe o le tulanga na pina te tali to i lo fisiri pe fa permenda le te fisiri me ia a tonu fo i pe sa o no fina ngano tole fo a wai le wo fai mai fai fe o sala tangata i le sala ala e fe o ia ala sa o lo tangata lea ia vai fo ila ia le popo yo nei pa ngota mari fakango fifa ava kur fa se lau e ko o fanua sa mo ile malo o ia tutuila ia America Samoa au America Samoa la ila no va ingal malo tele kele ku ele natana ai me tanto di mata ai no awo te fanganga madonia pe fidel ta topu kalam mo morin maru falanga tamam tina matua famtala lava ile tala mabratu I mea mautino awani e feyese tala ni mea e le o mautinoa lela no fai atu a fa peo le fari li unga ni na le sa wa le fa pe mai le me na le pau na la inga le sa wa na le pau foi la inga to le fo vi yem fa tai le tua la fi wa i la pau kai
E ava pena le tara no mai me e ia se fai unga whamsinonga fai ai. Longo minga tawana mo le fai fia. Io le tulanga na o te le tu mamaina inu. O te le tu mamaina ma te le taua fai e po ai. Lawa tilo iai. E te tau le matau pule fai singa onga le matau pule. Langa lo te loa. O le ve vesi ele tunu le matau pule. Ana fa pea ele o ve vesi ele tunu. E feo lolo. Langa o le ve vesi le tunu o le vai loina le tunu. O te le tu mamaina le matau pule. Langa lawa influence male to tele mamalo le tunu. E le tu mamaina to le fuanga le fi ndau i le mea me ton le fa matala. Le foi le unga i mai foi tele o tu stala le fasa. O te le malo lo foi le fa matala mene. Le ala wa mai le apply fa pe apply ki nei sa mo. O ai le fa tau ja. Ia le talina le fa tau le vanga le fa i. Ai ava pe la sisi mea. Ia e te tau la to ko suri ki ko rakudung. E ma te tuli ma se yo la menga. Yoi, pau ala tala fina le, nā le tua. Sui le kia sal muri po. E sui le kia alu nunga le ame promo le tua. E ala tu langa na ia, awana i whawhewhe se si, awana i whawhewhe se si tātou. Ioi. Nā o le tua tātou te whewhewhe ai. Ma awa fo ele upu e se ina tātou i tāna tangata. O tātou umalava, tātou te aia tu tusa o mai luma o le tua. Tātou te whewhewhe le tua, awana i whewhe se si. Tātou i lau umuntu mta panganga venga whaiwhi au. Uma foi whapena, umanga venga, savavali ma lalo tu la fon. Ke lo e telefon. O tau lea ia se ngore saunoa ngal whaiwhi au lea male si fo i tu spesi. Lea fo ina tu sila na pese whai mai ua. Mo whasa o loto le whasi o ti tangata. Lea sa mori mawai le tama. Ele i umi pwezi fo i le whase a i malu le malo ma nga luenga i le wha maoni na whai. Matalia mena, umar whamsinonga lea e whina lea a se umala tu tua inga lea. Ia e o tu ien malu se tu la funa nyo. I leo se mea vina tātou te popole ai. A langa olo fasili lea nga i mare whaiwhi au. I leo o tali atu atonu fo lea whafong uma mare whaiwhi au mala tu umai. Ia. La iei tu la fono tātou te o ai. A o le whamtalanga o mea i e whapena e whasala laurunga. Whai asina mtau tia. Tulanga vaina me lau wawa ma lau whalo alu. Ia tulanga tonu ana ni. O te amene, ma wa amene, pa whapea tulanga na. Ana o whea sisi tulanga. Ia tatue anga i luma. Nanga leo whamatala mea lei luma o le whamsinonga. O le mea leo te tautalai, o le mea wa o le whamsinonga. E maanga waa na e tautala mea wa o le whamsinonga. O mea le le unga le whamsinonga. E le te tau. Ia e le se tala wanga i le whapea mai wa ma. Pawal mea tuli matai pea. A wapea lai e sisi langona atu. Ia tato wanga i luma. La whera whaatani mai luma po le sim tau. Pio tu langa na i luma le whaala. Mano, whaafitaito lea fua, mo le whaamalamalama ina fo i o le vai liu lea. Wai tatau lava ona whaamalamalama ia vai liu ia. Lea ngau le whaafonga le malo le atunu. Wai ai fo i isi tangata whapepe ia la le saol whaifea. Na ave se ia le ona na talitonunga. Ai le loa o le o iei ia le mata upu pe ona e saunoa iai. Le ufai mai whamasinonga mauanunga e sori whaavai, sori tu la fono. Ia au isi mta upu, ia ai whaaftaito le foa. Tātou talitalia e moni lava e kapisa lava. Ia ai o lava le taunuunga manuia ia fuafuanga unga. Mataria whainu, e ei whaiwhi au na whaamala ia rea tu. E ei whaiwhi au na tutupu ai mea silian na matautia. Lea tātou te loa pia na tātou loa fwoi le tala ia eli. E le whaapela la tātou whewhewhe ai. Ta tauan savavali lunga tu la whonu. O tātou, o tangata e whalongolongo. Tātou e maia le whionga pa ia le tua. Ai a palai mai lo mea ai whanongo nungu wole whetau i lunga winga. E lo whaiaringa venga. O i la inu, le ma fwina o amene ma wa amene. A whai pertu langa na lewi whei Samoa. Na le pau ana le whamsinonga wa umana whai. E soli whaavai, soli tu la whono. I whatau tonga. Na wheo ai tangata ngai. E wheo ai lunga le upu. Soli whaavai, soli tu la whono. A lera na vatu le latoe, vatu le whionga te te sili ma le hira le ala. A sau le unga, e le se sala. Lana le winga whamtalanga. Lawa pāle ki le leia. A wapela ke e lau whawinganga. Ia, le irisni levo tato te o iai. Ma no whaaftaita lea foa. Ia, ai whai lea wanoa e momoli atua ia lo whaanga mo i lato uma. O e o lo mawhatia pia i ngase o le tino. Tau mia i le whalaefu ma le apurupursia o tau whanga. So se maota ngase. E mei se fo i te tonu o maota malawa.
o lo tausi ai le soifuanga se ngase o nisi o le mamalo le atunuu. Ia me se ia maota o lo tausi ai le soifua matua o nisi o le mamalu. Ia me se lava ia taua fesili a mitua nai. Ia whaapea foi a le fionga ia futialo lutena a faleono. Ia whaapea foi i tono o le maota ngase. Ia whaapea foi ia lona faletua. Ia whaamosu futialo lutena i tono lona maota. Ia ai me se ia whaumuina le alali au waa i tono le maota ngase i sini. I Westmead i sini au se talia. Whaapea foi ia nisi a le mamalo le atunu tina matua ia se umalo ia me se lava le soifua matua o tau matua o ova maltai fitus furu tausanga vi ia le atua ona olona alofa ia te o tau fa o popo ina pea o tausanga o tau soifua ia wa maftanga mafanau ia me se o ainga pese lea tawia ina ia ngalelei le atua pule tele o le atua fa malolonga o le atua o taliti ngā a mese fo i o le atua alofa ma le alofa muti vale. Ia vea ia lona toto ma lona tino sa tātou whaamanatuina i le ne ia so i lona toto mai. Ia o ma ngalo ai e tātou wha le tonu. Ia ma awala mai ele wha malolonga i o tau ngase o lo ofea ngai ai. Ia liliu mai o le tātou wha tatanoanga ma le taitai sili Mike.
Ya, malo lava le whaafonga mai le mamano so tātou atunu i le nei tūna o le fiafi. Whaftai fōi mo le vi ingo le atua tāpena ina le au whai pese kātoliko mai si ufanga. Ya, le na mo le atua i o tātou alo whaanga mo e olo o mawhatia pēnga se ngā se o le tino i le tau mia i le whala efu ma le apuru sia o tō whanga. Ya, tau ia ina i a lo whangia i le atua o tōu. Ma ua pēr fia ia vi i hai tamā i le langi. Ia o lea e tusi mai, mato api o fōli. Nga se i kau wha aola mai, lau laptop, lea ua oso ai fōi. Ua oso ai fōi ti a polo i le laptop. Ia ai o lea whai mai, mato o tusi. E o atu i le whani, i le taimi e whai, i le wha masinonga. Ua lima sam, ia bahi o tō. E sa o ao tō whina ngāno whaalia. Ai e a fo, o lea ua tōru nei Sam o le tātou wata whaasolo. Toi tasi ale Sam lea to toi. Toi a o le Sam la po. O le Sam ala ngai kawalu ngai. O le Sam ala po alea no na ia whawhawina ia mea uma. Ia o lea lava e ave le tātou lui. Lui lava tātou le me se lava ia tina o le tātou pōkalame matamaitai. Ia o lea lava o te whaaleo le tātou lui lea ave whaletua o minista ia lea sa afia i le maliu o tu ap. Wai o leo te iloa ia lātou ia langa le sa ave i le tātou sa ave tātou pōkalame i Samoa. Ia sivaenga sia. O lea ana e lui atu ia whaletua o minsta ia. E sa vali loa a vea ia le maliu o Iesu, malona toi tu, malona whaamana tuina. Sa vali sa oa i loa i o le ofisa o leo. Ma whaamatala loa ia i le mea tonu lava na tupu. A wā e le o toi pō le sila leo le mea o tupu. O le alava e alu lava ia le whaangai o inga fo i o tūlanga whaapena leo ia ma. Ala o taatia umai leo le mea na tupu. Pau le mea, le io atu ia malo e anta a west mai oe. Ia pe anta a west mai fo i lo to onua. Ia awa e halu oe ia pe awa musu lo to onua e halu. Ai halu oe ia e whai mo na sui o oe o le tinae e loto alofa e te lele ita e maua fo i le lo ai maua ngofia le loto alofa i le pei o le tamai e te lele loto ma wha au tātou le tu pātina ia le fa uto e fa utu atu ia tina o le mau te Samoa vi ingo le atua e la aloi o i le ofisa o leo e whai ei sau wha matalanga ma ke ua sau ia le malo anta a west aku oe ia nga maka ngafo i lea ai e halu saoa iai oe ia e whaamatala a tonu lava o le la ititi ai ia se whaasalanga mo oe wae e le toi alo lava le ato le niu me le toi alo le hanga o le ua maliu le alo le atunu ai e la ia a tonu e la ititi ai se whaasalanga wale wae anu wae oe ia te fina ngalo malie e tau le mea sa. Ia ai a whai e lea. Ia o le tūlanga lava nai ai. Na winga i te alu i taunga malala ma e nofo ia. Ma e sikisengi ia. Ma e kau apalai e se palola fo i le koe sa wai kua wai. Langa ngā fo i ke whaalafi fo i oe ia a o le mea. Kau kia le mea mo le mea o le fasioti tangata le mea. Ia o le whamatalanga na i le tatou. E toi taurasanga e toi fo ili mau te Samoa vi ingo le atua i. Ia i lātou ia, e whaletua ia, ia ina ia lātou minsta ia, ina ia lātou ali ia la ven ta upu lea, ia alu loa, o loa. Aua toi whaatari tūlanga lea, e tole fo. A o whaatari ai le fiso ta i mai atanoa. E pei umau te tau i loa, tole e fo wai lewa. Ma ua fo i whamatalanga i lungo le penga te whailangi la ta wawa ai atu. O lea na whai mai le tua whawhine o tū au e sau mai tua ia le tamaititi lea o le tamaititi o le ua tū au mai tua wa le maua se pasi e alu wai tua a o lea e maua mai nei
e le mamao a ma le fale le sa fai el pati ale fast i le pole le fo ina mali welta mai titi le mamao le me i le fale o le tamai titi to le fo o pe umana o me pepelo ale au mai ele ai ngata le fo pole a sofina ngal ia o te whaitete lava inu non tāpule wa lunga o whamsnonga. O te whaitoina foi le whapena na a whina le whitusi ai mai foi ia le mamalu le tunu ia mawhahari mai foi tūlanga pia na saunua inu ia te awa ia tātou whingalo mali mai o lea wa ilua atu nei le ata. Ia o le tātou whina le tūlanga foi sa iei tātou foi le amtanga i nemta upu. Ia o lea ua whasosolo ai na le manumia ia le tūlai mai ua whailasto te leo tangata ua mōria i le teimi nei ia ai te finale le nganga finale ai no ua toa te le tangata ua mōria le teimi nei mai ia le mata upu lea o leo whasosolo atu na le balu whasosolo atu na lunga le iwa whasosolo atu lunga le numela le na uta ua le mtanga sumatolu o le numela lana fua le numela sumatolu e fua lava i totonu le numela kapineta lea whaapesa sumalua sumatolu lea fue fua i lunga le numela sumatolu i a Yesu mono so lea fue lea ua whai atua e se fultoru lea lau siingia le tonu i o isi lai tu atu su toru lea e leo whai tawina wala fai male puna fai male tu spai na fai tawina na tane le fai tawina fina se kore po se o te se o me le tau pa uma o le ala te tali tonu ai fai tau peres fultoru alo ia ia le ala mota vai atu nei o lo ia ka kuku ai ko kongo fultoru le ala weta watu langa le alo le ia le alo fa male le tua le vota tu ia voto tu Yesu fa mana tuina ia tato i le tūlanga na wefsidi ai. E ia lau whai te tenga. Ona o lea ua iai le Samuelu lea non toru. O le Samuelu la lea non toru. E le tele le se tautala to le fualanga lewa i tonu ale whaimea nei e le o te le ieila sau whamtalanga. E ui na tele sau sila fia. Ai le mawhaina o whamtalaina i nu. Le whamarulua to tova senga ma le to whasidi. E ona o whaapea tu le mamalu le mota sa movi ingo le tua. Tato praise the Lord le toi tu Yesu. Ono sai se yo mo toi tu Yesu. In tato toi mai fole le toi mai mo tato mta ponga o ngana. Per tu langa na te tali tu ai no. Ana fa pete tara no mer Samuelu le la longa lua. Oi, ona me tu ai. Ana Samuelu le pe no fa ya o i tonua e lo ade tangata na mali wai tu a. Ia per tu langa na yai langa le wa fosi mai e finale la uli malatu vainga. Tato wo o le pass through tato wat o le vanga tot o le vanga lua o le susu engol fau ma le vanga mua o le pepelo mo le mau Samuel le ala mo le vanga mua le wa tato lo wo mori e tangata e to tele tangata le wo mori e vanga mua le ala wa sau vanga lua le wa tato va atu la fa karika ko sifi ia e tele sifi ai no pole o pole sifi la o te lo sifi o te lo fu tangata le fai mo sifi langa winga o tangata le e taununga uma mene nga ke kaurunga le vanga mo kaulunga le vanga lua ko e kaulunga ma vanga ko o tangata foi o mo ko fa ria ya satan ma kua whaalia ia Satan o tātou foi da te whiu e tau sue po aile ia Satan ar tangata lea ma kua kangia ia Satan i le te leo folfolanga ma mea pepelo le na te whaia se ma fau wifo po aile whaia o te noa e se tangata inu o te le whaitia fo le lasi o le atunu e se tangata o awia wapesole ano ia se me whatatanu ai. E si e runga lau lima. E ro ngai whaing porkiki a mai ni mea sau. E le manatua o ele te tara noi tono le palemene. E le te tara noi whafotu mo le palemene. O le mamanu le tunu, o le te tara noa mai ai. O le tūlanga tonu ana, o lana na nefifia, o na wafain nan mātua ai. Mutua vevesian mātua ai nga malefi tautala. Ma fua mai lava le mele wa tupu.
ia per tali atu nai nu te le tau tala tele lanu ta puli ya Samuel le lon tolu pa malulu to to senga atonu e sa pe malama sa ta ya o ba tu fese tala langa lowa I le famsnonga mal fa la malo fa aftai ia ole fa malo mai la venda mamako le fa malo mai kinkiki o ululolo ai Samoa fa ma vevela tele Samoa ia malo lava la venda fa pe ta ita waleva na eto e fio mai ia mesidi na lava ete Samoa ia lo fa tele atu fo I manuia fo I lo au mawai so tato watunu me se fo ile tapena penanga fo I o se o maota ma se o lawa ia malo na te va ia tu o tamfai mai lava to e fa le leia lo maota ia I tele fo I o le fa maoni ia kukusa le leia tato Paula Valmea ia ole ono sai lama ma toi tapena pena lele a olo fa talia pele so tai mai ole tato tai sili ia tau te sila fia fo ia o neiva yaso o le yaso ia ole aso toi tu to na I umai ia matua mana yo la to fa na mole fa manatuina ole toi tu manu malo mai ole tato wali fa hola ia le la tato te fa tali pe se fe so tai mai tato ata no te sa ia na mau fo I leo tatou maftanga ma le fionga tai sili o le alava te le tatou time ia ai moli atu lava fa aftai tele ia papa oli I Paulo Ioane ma le tausi ia akenese ia lewa tau no mai le aso anafi le selau tala te so ani le fainga malanga ma o Samoa I ingo le atua ia fa manuia tele le atua ia te oetama pe fo isi o tausi fa tai lava le lango malo si tatou por kalamenei alo fatele atu mai manuia foi ia o le foi na maua mai foi so tainga ia o ta fa no foi o le foi wa foi o le foi wa fa salaina foi ia tato morimau ia tato morimau tu ale mo mafuai le ia nei mea uma mafuai ia na te atu I le mafua fo I ona loka ia le ali le o Samuelu le ana mafua ona ua molimau tato molimau I lunga o tato wala ata nei ia le ai se le molimau o tamalea sa lato ia fa atasi mal tamalea I o le afio anga sa fainga nuenga pe tu masina ia tamalea Samuelu malona to o luo si vai ia o le molimau la le sunga ia tau ofe ia ua mafuai uma nei mea uma ia ua faalia ai le mea moni ma le faamaoni o oe la nea e tele fia moni mau a tau ofe se I tango la e tuu ifo ia te oe pe ana faapea o oe lea ua fafau e nisi ia ni faamatalanga e tua ina ai oe ua e fasiotia se tamaititi po ua nalavea ai maumaliu se tamaititi ai le o oe se I tango la oe faatusa iai oe pe a faie se mea leanga faapea ia te oe ai e tele I faia o te faafetai lava uia I tatou molimau e ui I nā whaina I tatou molimau ona olona tautala le mea sao ia o tatou talo pea I le atua mtu I nā tatau ofe masi ona ainga I le atua e tele a wala le atua e au o mai ai na whamanianga ma awa I le tangata moni ma le whaamaoni. Wa o le mea moni ma le whaamaoni ana le ai tau ofe e sao lava le mea pepelo le ana whaina I la uli ma lātou uma ia wa molia ia moni mau ma ia tau tino na lātou ba ai tino o le ala I le pule na ia so aina le alo le o le atunu le wa maliu nei. Ana le ai la le moni mau le ana saunoa atu lunga o tatou wala ata se manu whapele wa matua onga se tua inga ma se whaasalanga mo le a fionga I le ali I whaipule ai na te le I whaia se a sori ngātu la fono mea la lea ia e whaa manui atu ai le e seta ia te oe tau ofe malo tausi ia whapea fo I se walo pui pea malavea ina o lu o tau ia awanga le o le atua ia musu ia foi ia I la tau oe o lo tau mawhai e wha o le leanga ia te oe tau ofe ia wha susulu atu ia ile mana malama o le atua e moni ma le wha maoni mea sa e sau noa iai
ia ma se tu atu ia il fata ita inga lea fa pe ana fa pe la o lea tu puan me lea ia ui lea o le atato a se vi inga o le atu e mo le atu ia lo fa anga wona anga me ia lea fa pe la ta spese ia lea la ta mo fa ilo e vi sa o ile tato wala laina te le loa po fa le tonu mai fo ia le tato fo ile ke le loa po le ane me fa le tonu mai sa mo ia ai usi mai le sila o le la u fa fe loa ile fionga tai sili le anga fa loa lo e fa fe loa ia tu la wa fionga tai sili tai le mai nga fa ye pui ia ta wa tangata Samoa lau se sunga tuila epa au e lua fatia lofa lupe soli aina yoti ai ono dokta sa ilele maliele ngoi ya manuia le toi tu le ne yaso pa i o le ali. Ya. Tamalo. Le tu la fiafi. Amawa mai. Leo mau atu do fionga te te si, dispartai lap. We se vo ele kulanga. O pepe ko me fenga luenga. Kalo faz ko inga. Alela o fucking o ku lo ke fon. Ya fa tai. Tai lava. Ya. Ele na para solo ka ko kalma. Mo fa o mai o loi o le ai. Ya. Ya ko nek ka ko. Ya le. Ai pa ko mai sa mo yon kulanga fa lupe. O le aso pa ia le ya. Pakalo fa. Alo la. Ya. Al fa fasilia kwa. Ya, sa no lo fio te te. Ya que me que no ama ka me mai ai pela ula kulo. Ya e mane ya foi ya, o masani foi le mamaru le tinu le amatanga o tatu fa fata tanuanga. Ya mata mai foi de nganga o tu ya na batulora na fasilo fio ngol te te si. Ya, le. Ya eman to foi lo sono fai por colante. Ya, salo ya. Ele o ka o mi fai fer. Ya, ave magia. Le merezco inga. E mato maftang te talo fo ia e ke o vala o so ke la un ku spa ia. Pe ke fa masangi masangi. Ya, mera le alwita ua. Maria la malo fio te te si. Ya, kawanga ya, fa kai le kwa. Ele ko ya ukalainga ya lotu le mai aso. Amaka me le coffee, aso valele, asto lai, asa. O alua lotu e me sale tapo inga le Ecclesia Cattolico. Maria la. Ale upu Cattolico. E sa mai le ngala elengi Catholic. Ale winga le upu Catholic. El fa peletania Universal. Ecclesia au. Fa sino la ia le upu la ia. Olo il tempi le na pulea e al sangal sili le coach lau tau sanga ele fio mai ai fana bal misia ma kula mai ai lo le ko ka uangi Maria la. la vea ma to to alus futo sanga am fainga nga ia fa ko ila lo ako ia le lo langi ako ina no po ma dei Eleni o pulelo langi al Salar City ona lili we lo le nga la umba o ave manga la langi o kuspaia o tu sia ele nga la Eleni te ko mas fun kausan on fa no mail mesia ai
ule lo ka sala ku so la lang ona ave lo le na fa lo ba ole nga na la lang ona tu si o mo foi le o tu si male tu spaia il nga na fa lo ma nga le fa ngo le nga na latina ai o mai lo ile a veli masala o le no sala te mi kongule ma kingi rukeru le pakele la ma kingi rukeru ben fa lesia le ekalesia o mai lo to sana le la tu le mai lo fo ma peletania o se malo skele longa fuava na mawhai ai ana i whato ila loina fuava tau a se pania Portugale maisi malo i ona velo leo o Peltania matunu e pulela lot ona velo leo na English mangangana tase lalangi on to e tu sia foi le tu spaia ma tu si ngana Peretania ya le ka ko fa pe le ma ko ya ngana Peretania ya la ka ko uma ya ele ngana Peretania ole upulna e kalesia ao el termine le ile o fascino e kalesia uma que usano ya o tu si la leso o tu si uma fascino e popuanga o tatuli la soleile na maliwai ya ana mata mai la stofi tala foi la na mata mai la stofi on ta so lo tu el cattolico ma faita wela tu si e faita uma e tu si fascino le e popo ngal cattolico ma tu foi la tu attual vai solo sa ta tutta la il tu si le la fetala iai lo tatoli stazione perfetta o fatto in le fengai no fo o fengai no tuai no o sia ma Israel e na uma le paseka mulmuli le nga mulmuli le mamoe ai vali fai tutto il toto to mai mamoe le ua fasi ai Israel e dai ma olam ta pena lo mole savaringa umileno e se mai lo mai o ai kupito le la fai ale ole aso le tele e tono o Israel e fa mana tu pe la vai to trauma ya asol paseka mulmuli le la no por la un tatu tua ole ya ele fenga no fo ole ana fatuina ole fenga no fo le ole ai fa mana loia na sala Israel mai le to mana tua ala tua mioleanga ma lo ka fale ma ola to fale to ma ole a fa mangalo la tua sala le la no fa kingo e Yesu amata tu la stof le no fa il passa ka muri ma li liwe lo ila Yesu ia le wenga avea ma ola toto li liwe fo ina male avo falawa male falawa le monatino ma feta la yelol tatuli
Fasino le waila ma le falama. O le waila ma le ipule nei. O le whengai ngā fau. Mai ia fatino e auto uma e manatua i pea ia lasole nei o le whengai ngā fau. Lela e fatino el tatou e kalesia katoliko ma fai ngo al komunio e fatino tatou e kalesia bertisi malataiti o famantoa lela wosi ai le fenga in amatau se tu ai ai fai u ile maliu le tatou li i le sataulo ma taimia ala to upu ko ia fai maliu ai loa la ia ma kuia tal fai titi on lu ai le mal sai ai ma pupunio le mal le pen fai ko o simple la o falinga le la o fenga ngo fo ele ko e makua ni ka mai na moe e fasi to tonu o le potu pa ia le fai ngo le holy of holy e na o le osta ulanga e iai ia male ato lao ana vatule le mamoe fasi na sina le toto le mamoe e le la luifo le fata fai taulanga fata milo ai na le lau maliu tatoli le tau le ma fa malingi lo toto mo fa manga longo sala la tanga na o le fenga i mo fo o pusu malaya sa faitau ele stofia so valele sa e facino uma e poponga o tatoli o fatinonga le o fenga i mo fo le na fola le tua ila la perfetta il a fait marque to saka le fala mai le tato faula ia le la fucking e faitou al tu spai il so e kale sia lo la to fa maluina le maliu tinga al tato li ilunga o konus o tato Morsilfia, la sottolai. E fa mo lo iai. Na rifai le petaiau. O lo nengo longinus. La rifai le petaiau e fale lo iai malia. Me la fifi. Alla silia tu le malia por ale a fifi le fo ela e maile le petaiau io no of savidi alla fe maile longinos le petaiau ai via malia o sa male utao le ne no falongo o e a ungani e te fia maua fa manatu ai te mea tu ai o le tatai au lama o tele ia tuli manuel malolo ma po wasiasi ai fa tatai au o te tautino ti a te otina o tele i tau istangata e pei o lo walo stangata mi tonu o le malolo ma mai maue fatua o se lo ile ilo tama ai wo ile taimi wo ti ai la o manatua
o te sau ma le utao le lei e te tausia whapelpele. E whea tula le e o malia. Ia longi no si. O le e toi vai iai. Ma ia. La e toi vai iai. Maria la. A whea. E leo toi umia e wheiloa iai. Tasi la lea kaka. La lea maso o Yesu. Le loma lea. Na iai e le teimi na fio e whaile ngā kapa ia. Ma le teimi na fio a Yesu i le langi. Ua muri ai e lo tātori. Maria la. Ma e tō tele la uloma la li liu tala inga ia tātori. Ia. Wala kana mea mo lepo. E afo se i whea tu si au tala lea. Ia, sa no ia na ufiong. Sa o mata e talonga ale tatua ula kapi voi lele mana pasu se ka. E vai atua e le wha no o tala le whaia onga. O kilo ku e le alu o fiki. Ma los kele le o fiki a vai aku ia kako. Se wole koe mauangi kama kokoa. Wole toi mauangi sa moe tutoa. O li talo. Se o nge iangi sa moe koloko. O vai aku o ka. O le akawa inga maua koe male ngol man sa moe. Ele ngol na whapupu iai. O moa. Ja, a vai whanolo mai e le au. E au lau tala na e whai ai ko mai aku ia ke uko. Ja. Mea maka ngā, mea ngā le mamā ma le luma i o kaka Samoa. E le tātou manu, e le tātou hoi le moana Pasifika. Ia o se au tala pupu atu na. Ele iu mia au kanga pela o TV o walu o moe. O vai akua i lea ka le makanga. Polo pa u. E ke ia ua pa u le ka moe a pa u. E a pasi mai mal polo. Pinka ka voi le longi la kapi. Ia. O lai manatu laitina. O lea ua maua le whaiaonga. Pasa lawa tufo. E toa sutolu na tuisita sanga mai. Kau fie mapalangi. Shortlist lea le komiti whapitoa mo le whatala longa. Ia. O le tele ia o le manatu fo i seli o mapusua. Telea le fo le avaloa e toe tawai o le toe tofia. Ia. O mea umai whalongolango i le whatala longa. Ia, whawhika uli lalanga. O mai le fianga foi a mapusua. E lea ia mani al tapenanga le whai tusia. E le pela oisi. E matua tusia le leia la to porkala me whatala na. Le tulanga lale na. Ua tofia ai ia le livole o mahoni. Lea sa avea makapiteni o le manu Samoa. Ele tauwanga voi la kapia lalolangi. Na whai ruafe sutas. New Zealand. E pela mahoni lea nga
e anga langa kusi le nga mai ma kua whaikio i ngai le makakokomiki ma lia da mo ina de le uli anga wa kua kapuai le au fia susta o Harry le o minskangi ia mais se whaikio nga le kala fia ngai mo ina de ma le kakau ia mahondri o whai pe tua i ai le whai inga mo ina de ia e mea mea ngai ia fori e whawai ai a whai a e le fuanga a le whai a o ngai au mai ia o inae ia fori whawai e whai unga ma o le fori sai ai tono le team le vanga leo le pule a mapsua e talonga ia la lagi fatu au matu nei ia ale tulanga la le na ia ele kikia le me ia fo isiri la kikia ia mauli a pese ia vai venga kele la nga seri le mapsua u fa kamal ilanga ia nga fofuanga a piskusia au mai alo ia i lumole ole apo ole al committee le fai patalanga e ma le tulanga la na o misiai ma le o suia le ia fai ao ia ma o al tato ele me foi le o fainga ulenga le lei e pe ia tato malo au malolo toto sanga le konkala ke polalo le lei ai ko tala wa ya on ka kia foi le fatalo ya fa vai ai lo to fia ole lei ole melia a foi ele fatamangai le tangata o to fia ia matul matitu vai ile silfia ola la le e fasala la wa e sa to fio ia via le toa ia le li ma dia da ia ole la e foi e luma le Union Tato, Union Australia, Union New Zealand, Union City, Union Tonga. E fasala la uma ia avalonde ia fatala nole ia mfama ia lole ele sei la le fai le tatu pai mai le fai le sa fai foi isi Ioni lo capi ole poi fai il tatu e fai a ballo tu sa po la lo le per fare l'uomo a lo vuoi la lo isi e tal sarai ja si news tawal na mo autofoi ele una la vale talong ma wa ele fie yai ole tato wotno ole tawala to finga ole le maoli ele no le si to vanga la lagi le la faide ya la faia kuinga i fa fo le alko ofesa ola ole tu fo ia ina ultimata matai ia ilo tulanga o le o te telefono le tolu kapi ia pao te mo peso malos dia da ele tomate foi lo tau si tele mai e o ruolo malusi e mau pea u wa falo era foi do talo mo rua ia fa malmalwa a lo fole tua e lunga ia te rua ai da ia male alano u fetto tra te ia rua porca la pe ia fai ia ai da la nella amtai le tato proclamo taiao ole ato malolo e al vaso fo ma tu te malanga e tuila
matau pu foi fuanga mau le vaenga le nei. Ia te loa ia foi ma tatou uso ia Amerika Samoa. Maria Ma se la to alota mai nei. Ia ma to fe loa si fiai. Ia si tamai famtalanga la nei tu la fiafie e fa vedela ai tatale no. Ia poi ni sinta o polo fia mai. Ia, tai, ma lo sa no fatu pula fonga te sidi o fa fonga de pa ia la silasi o tatu atunu. Se I watu asi mele ile o le weta waia le fionga le mapsua te le leva no atu apalai foi wa e te le leva fia mapsua ono o anga winga fatamari. Ai pe wa vere fai inga o le o tamata arupi wa kaukua ai le fionga mapsua. Ai to mosa na mando atu apalai foi lo fionga te sidi. Ya, ia le fionga e mapsua le sa avea ma coach tato man sa mo. Alea wa umanu faile unga. Ai ele se le tulanga voile le ale tala no ia mahoni. Ia pe fai una ia tono lana ana bainga. Ki mo le au fokotua. Ma dia da. O le voi sa kofia e mapusua ia mahoni. E ave ma management team. Malo. Ia. Saka alo fakasi foi e de tele talo. Ia. Ole makoko miki. E makoko kilo I ku lele. Mai ku pa lele ia na faiele o faiuma. Ai ole mato ole polisia le nganga o fatua pa. Isile au e malo ai le tu ulei. E to va. Ai le ro fo pa pikile au o wo mai masani ko ai go la ka. Ele mo wa se malo. Mo ide de. Kele ko kupu me va penga. Mo ia ono lewa e ta wai o matou le la fai mai ili si taronga lua whilo suma fitu. Ia e kakauanga ko kele mako wai o le kele ngei support ngei. Ia matou. Ia alok whanong kule la kodengi ko kama ngā pere ai. O kele ngā Kele ngā ia. O le mea e a poi. O te le lopo le almeo papel kapi. Mo ele de. Ai ai ile liki. Kau kia le mea pai liki. E ka ko kama whangau I ngā. E amatua e ka moe loi ile fua le tunu. Ai sisi le fua le kuma I malufa. Ngai kau kwaile lo totunu. Mo. Ea. Olo wa manole le ki kau e molo malo. Ma dia da. Le kai voi nga e a foi ko foi ka ke lo wa ai ia lo maka. O chava lole I kangaka nga olo nga faku ako le toku ka ko malo. A kanga voi le nga wa lua ko e su e nga ku pe so nga lua nga I. E le chela ngona fa pela. E ko nga ka fa ko fiki nga. E mawai ka longa ia. Tama mawai polo ako le polo. O le polo ako. Moi. E muso ele e a vai al mal polo I le vea. Moi. Nanga le fela. Tama ka makai la po. Ai e se como fai e ka mo I lo mal polo. Era ma mo tiviti, mo fit ako le polo I des. Ia e kinga na voi. Ia e li loka lo kama. Ia a se sela la wau. O le polo ma ka mo moi. Lo polo ma cho kiki le polo po le fa koro. Ia ia mo ma fa ka mo e ku ia mai a ka ka. Ia e ka au le se ka mo a changa ki so al polo. Ma lo ku e le au polo. Ia le ka si na e mo ko le si
ala ke le pula ia e lo kwa sa o inga alu kakao le polo. Alu kakao le polo. Ia, ai whai ala ke me ole. Ole a voi, kamo ama le polo le pasia e ke awa. Wa kiki ko polo le polo. Ia, kua ele ia ma sesi ole. Ole pekso koe, la valmanga vai kuri lo ai. Wale anga ngai ki. E ki sia fa solo il polo i lalo pe ki ki lupa. E kamo e aku i al mainga le sao e pu e malu lo skoa. Ale me gale ka ko wa ye. Wa ki ki fa ko ko wa ko ku le se ka bo e kuri lo al polo. O se sela. Wa se sela. Se sela. Le lava. Au yo na le ngupia me la pa. Malo, ia o te loa e le uma pe kakarangoa pe le lakapi wa atonu e tutupu wai mawhawhaunga pe na e saunoa ma maueni toa wa te mine ia o ro tamu whai pea ia e ta te arofa fwoi lau ta alo e le whai ngofie e le whai sa ta alo ta ronga ia sau ta alo fwoi e le whai ngofie ia e ale au ke mangu so ma ka alo o ke tu au kilo e no cara e momo e mare fangu vai oi so ia ale ke si do na kabo e le fa pe tu por me le fai kilo me le fion te si na ka wa kamo kong me fangu vai ko kamo ai ki mo ao malo le sua do fion ale te sidi ia o le sila mea manua le tatele atu sisi mta opua e na matovai atu pe ua whahe le fo mai o le tulafono le fionga te mai tai palmia ia fia me ia le mste fo i limata lale na tau whawaya ia o te taritonu wa whai tio le mamaru le tinu a au lau te tama whai lava ia e ta ua o le ia le ase sanuanga lau fionga te siri whamanianga fo i tofinga fo wa tonu so ani e fo fio tatu atu no o fionga le te siri le falalo na l'université de Jean Palmio se meta ua Mariela se tu ta ua voi le online Palmia el tatu la université dai da se tu ta ua le la le quella se sono fatti o fuori o me ha puleta to ta ua le fai unha fa malo fo o te fa malo fo i tu lenga le université o avel fa lo il tomata pale pia ma dia da man tu le lo pale pia ki tomata ile o ia todo la tu ya crea le tulanga na fo i le on a malku ma dia da ele kilo me capo ia te mantua voi le te e whea onga in ua whaile tenga whapena ia hori aupa a ten tonu la lao te ia ni sile polono whaea atin se lao ono wha ono lipa ona fasa o ia il colisi se po ia no o solo leo a material no lipa vai te milan na pero le una alla foi alle tanto le la foi de università no forma Conselho e a Holyoke le fai longa foi papel o ave detalhe le tunu lava foi la to mai fa poquito ia ale winga o ngamo kwa apina am si le socio fai apa le bakanga yo ngabia ia o le socio fai apa o mai ia soci akako ko e face presenta lo ia se honorary school certificate Moscow in Holyoke ia wa asona e ta pe ya vo ta to sale ai school singa
nga boe ia a o le mea ia ko mai fa pai malo o le makua mawai si aku le ko mai fa pai malo ko inga ele ia lu i se university ngai lo le professor la fa ia o le university i maka upu pa polkiki ale tulanga voi la o te fa tua ia ele to tele o sui tua wane e va pe o lo le lo ngang e ke makamuli e ksa o le o fai pule Marieta e kusa le ia e si dia ko ke le ko fa mau ale si makai o ko inga i ko mai fa pulenga o a biotata e tono no ngai lo le si ka ave fa for English ke so ma PhD e ko te fa ma kwa le ai ko fa i me ka pulenga o tata e ma kwa la i ko ngo o i le exercise sai le authority le pulenga kai o kongo a mai foi la le ma fai pule o le sili o le kongo na fai pule fai o na fai pule fai o le deal ma pule ma mio ha Maria da ta tu sol tu la follo ma tu la follo e tu fai ia sa iliai le file bu ia ma fai unga voi le ia a que ai lo ele e que le ko wali fa foi ko wa o ngai yo le skek sa mani me paterna a o le pokol ko inga mai ko kongo pule ko e si ni mama ko le professor o a foi yo le o ko le skek be ko pule nga malo a kumulo la ia i male le al fa ko kan ka ya que le al fa ficavinga o le ke le o isi kaka o inga mkwale ya se fau kau kaka. Dia da. Se common sense. Se i kua kula e ko inga mai kuele e le pasingi. I skusi. O le makua mamao, sini mamao ako. E lor ka sau mawhai lor kikeri mawalunga i sapu. Ina de. Le tulanga la e fatau al nei ko i vai na fau fai. E ko fa ma o ia e to ino tato ko tlo tulanga ia o ka nga kwa sko no ko filau ma vai ia va tengo ngai ko ino ia o ma ulunga ino le ske fa po al ko nga ko pa le sa fa foi ai de mago tu lo ia ma bale malama mai kuspa ia on le tunu e pa vai le tua e am kwa mawa e ala le avo le sila fia an mai se o ke le ngi me pule nga malo o le au pule nga malo le lofa le kula fongo o le lofa e ke fai ai me si mo tangata o le tunu e ke le fai me si mo e lava mo ina de e alo la kula po mangi fai e ko foi mai a kula po sinia de tua e alo fai de tua alo fai lo sa tanga mai le fe aula na alo mo isi a fiona po el taturi i pa mo le kale sia au e te le el taturi e nga manga kua e tanga ta upa lau fa manga e a filo le tua e tono le tino le tanga tol mal pa ia le na o le tua e a alo winga e le a sape ko po ni mesa dia da awa ka wana me alo fa ile tua alo fa la ai nala onga fa lo kele aku ile si la o se pulu e polo i ole tau pa marmara manga awa ya ka makele ya tanga tola lolangi e kosol maka ai
ia makaulafi ai kua isi mafaufa. O Ale me popu a tengo fie a alofa ile tua, alofa tangata o le fio ile tua. E kele alu foi la. Ala. o ilele. O sua tangata. E kele alu fa kilo no kolua. Bo ilele. E kele alu fai koni kala pa popu. Ma dia da. E kele alu ole. O papa mira. I. Ma dia da. Até ai mala tua o tangata la. Ala fio ile tua wa te lo la le ko. Ma dia da. Bo ilele. Ela vai mai ai ia kamale o Paulo, porque me kikile o Paulo. I. Ai te oile. E te na fatia me uma. Ma dia da. Lo vinga, ala me mele a upa. E sai ko kanga ia ke ai te oile lo pa. O mo pisopo. Mo ilele. E o il pisopo la voi come il cop. Malo. Ya. I. Malo, ya, o leu fa fo. Era o kalia kuluna me. I, leu fa fo fo ia de, mamaro de tunu. Ia matau dia foi lo fo te sidi o mele va o foi. Ia o leu malo, o leu mo na e saunua. E se ta u fa no long. Ia mo te tonu o te sauna al mele mato te manato to tele. Onga o leve vesi ta to tunu. Ale foi na saula uri fola mai olanda fai longa o le apafango ma le solo fango ma tunang fa pena. Ia, o le nei ma fofau. O a fina le lewa ve vesi tatu tunu. O ye foi mele nei. Ape wa abave tu atu le fai longa le fiona te mai tai palmia. Ale le fesa na fai unga le sunga ya lauri ma mene ye. Pio le manatu na le pena o fama na matu lo fiona te tesi. Ya ale wo umana sa no le mtaupu. Te dola tato se. Le. Ja. Tato se e tu. Ja, sa no mai, no fiona te tesi. Manatua le tusi voi le Tavita. I. O le sa wai le ia upu voi o poto. There is a season for everything. Mo ilele. There is a season for everything. A time to eat and a time not to eat. I. The time to work and a time to rest. Maleda. E ia le kaino me uma. E ia o fio la tua le mori mai. Eu puia. E ia le tau me uma. I. Le tau te ngalue ai, ma le tau te malolo ai. O le tau e te pese ai, ma le tau te wha uatia. E ia le taimio me uma. I, taime atai, ma taime tangi e. Taimi te atai, ma le taimi te wha uai. Ia. E va pe la le ai voi o tato tele fa to pe voi la al pale pia ai ia se taimi I. o fu ia awai le se me fai mo fiele kill my human bubbles. I. Mo ina de. Ia. Te le lopo taserel na tali. Lewo over to dunga ma. Alo ke lol tali na te lo fa me ya. Na te lo ma ya. I. Ele de magia mo fa ko wai. I. Tu se el tanato ne mo ya pika ken. Ya. Tu si mela el vaso ne. Fa palat? I. Como el tu si mi ken. Ole la unga le na fia la unga ai ya. Laus. Io I. Ai peita. Ole me fai na la unga ai. Ole a o fa saloina.
E la ngaka ka fale fongo ka ka o pika. Sa o lele? O mika kele. Ora makua ula vale kai minga. Mai sa makua o. Ele se tos. Ya. Nga lua kwa lea i ngai Wellington. Wellington University. Ia whai eile o nga whai longa. Ia se tangata fo i tu stos. Ele ngata ina lo loto me tusi ai. E ke siwe aka ia nga ale kangaka la lea wa voi wa fili mika e tusi ia. Fato ia le tusi. Ora makua ika ia mika. Ia la ia voi e sa uma ia me ia sa unge. No sa lo a mau e la uli ia mika i se kulimaka. Ora ma uinga fa longa kalinga le me fai. Awa e mai mala uli e le awa kasi. Ta o mai i St. John. E awa se sila la e St. Joseph. E mai ai ka le le mka ka fi ko fale ko. Ya. Aya manga meka. Ya. O misi haura inga me o rongo po. Ia wale dei whaftai lava o le foi ua ma le foi whalongolongo atu wa sau no foi tūlanga ne ia e whapenana whawhile mua i tō te leo tangato whaitio ia e pe la mato se atu tūlanga lea se i whaia si usa noanga i winga le ta upure ne nupi wharo whionga te siri te le whesile tu lava o le wa mai foi lunga o mai foi pe o te le rupo wha marolo e le sunga ia pānoa po le whionga whea pari a pe o lewa sa pipari ia a mai mo le tele o ismo me ale o mato te tau fai atu iai tu u le whamsnonga tu u i lawa ave su e komisi e whapitoa a pe o whase i na le maru le tunu no whionga te siti o lau na matau iai o leo o whamalolo le tu mau i te te whono ia ai whaile su e nga leo fiskul tupe ia o sauno foi le minister tupe fatau le taupu ai e foi la ma na yo ingo fai o committee o pulenga e lo tafi ele tal senai sa tau fatali se i uma le so nga lo si sol tupe ia o mele se fai o la ia ni fale to ora fai le lato fai unga a leo te loa al mafuanga ua sau runga le winga faltrata ua al fale kongo o le kakai fongo al fale kongo po nga o lako ua poleal fale tonu te te fongo a sa ka kau le komiki o nga piki mefa pena makau al fale de la ve o i tonua e tala noa il whapunga fo il bulburitai e whainga o pulenga le ma bulburitai le rule of law e la vea longi ki il komiki le melga o ki a koa whai uma whai o ki a koa i male tūlanga o le malu pui o tupe al malo po tupe al au fai sa fanga no pifa e sinia tu la ka ki el melea awa la fai no a foi o kupe la fai sa fanga wa fai ngai la ko era kupe ngai e ale mata un bai o committee ma le pulema ma ka kai fongo la ko fa fai nga kainga e o fai ni loans small loans atangata fai sa fanga o se me makaukia la mea e kakao ma kilo la ko ya wala ese e feso song ya i le sulfa ya tu o te rata fai sa fanga yo la tu maftiama awa kupe la ko mo ide de e vela se me pole le kongia o la ela tu sa fanga tu ya i le lupisa ale tu la e no tia le ia ka kai fongo ma le whainga ruenga atoa. Ma le au fono atoa.
e ngō kia I lalo lako e la tutonga whamaoni. Whamaoni o la tutiute ai mea to tino a tangata I o waku lako ke kongunga ia I la tau. E a mantua la e moni o mea tātou ki paia. Ala sinsila mai le whamsinonga sili le lanki. E ki o lako unga mea ia mea piopia e whai. Kako uma, e le ngā langa lea, tātou uma. E whai o tātou tūte ma le a me tonu. Awa o le unga ki e iai kako uma. E a le, e whamisino tonu. Al tātou le I mantua whai ka fionga le ni. Kako kile I ola I sesi mea. Kako sesi mea. Kasi al mea kako wolai. Kako ki ola moleli, kako fio ki fo I moleli. O ala mea ka ki whaia whai moleli. Mo ina te. Kawana le mea ka kuola mai lo langi. Ka kuola mai I ola e whakingo I le whinangalo le kua. Mo ina te. O whanau I whinangalo le. Wa mea whiri e tak. A whai whinangalo le toa. Whai whinangalo le toa. Ele ko mai am ko sa ma mai po ai. Ale ki la lo le. Le or ko su. Le or pa bis no. Ya ki la lo le. Le bo man ki riva mai ala po lai. Mo ina le. Al polo ino si stili. Ole lo fa. Ole lo fa. A faila e ke va ba yaku. Wa maku ia me fai malu na ufa is. E ka opi me fai malu na is. O kwale o fa na bia. O ine de. Fai e fola. Ale mo to se le. Le ai se me to sili mai na. To le auto. Mo ine de. Ala la da wala fucking oi na bia. Le se no. La da wala fucking oi. Am fai na e alu au mai ia ke fostalai mai kukuina mai si mai pulsidi e alu fa maka le se fa toa mai fai ora ko fa kwa na ora mo kwa ele alo fa la pole ole mio o mi to mali al fa toa al malo o sambo Mela va pena. Ale winga nga kako wola moleri. Kako pa ye meleri. Ale kako faunga sua foleri. E fa ye ni be pio. Dia la. Ya. Malo. Ia ono o mafua foi no toi fesidi de tu langa le do fima tete sidi. Ono o tala fa sala tua ai ko akele ni vai ngai ko kongo kako ai ko kongo ai mesha bang fa faido de fasa ko kele hingi la ko ni la ko loan ke kele o kalanga ka ki fa dongo de mau kinwa ai po de menga wa alu fa pe ai de maka pu ala ai de wala pe nga sa ngwe su ai ai ke dola ka ke ia mo de ngai do mo fionga de ke si ya nga fa do fa so ai vai ko me pa pe ale na kulanga mea ale na kulanga mea a venga palo que es era mo lava po suena malo e o tanga te ellos se me lea bo ele o pe curiculi a pola se me lo que la o el fai pule e fai e fa mal mai tanga tu la fon e mo tam fai se me eu no usape pe avoi pe mo me sawa ele tangata na sawiata so mai a saula e mala o sia paro se tupe mai se falti a se mo so whatever o le sulu tau sanga taluai.
Ya. No so ele, ela me fai. O te fai a oma. A felo tolu. Fai a oma foi o tolu. A ese nu ma te fai a oma. Oh. La na sa wai. Al kamalo ko lu. Kwa mai na. Ole la fia luai. Yo, ai le sa tope. Ai sa no long e fa malo. Oh, ala kala mai ko in. Pa me fi mai le lote. Pero lo mai ya le. E di sela. Oh. Sama ka no e ko la ko in. Yo me la na le lo. Ya. Le tele a elo. Al poal so sabi. E fiel pasa se. Na sa we mai so i le pas. E ko ya. Ka mai le. A fiel pasa se na sa we le vai. E ko ka mai. Ma lo pasa se mai de. E me fongo ka mai. Ya. Poal so sabi. Hola, fai lo pasa se ko ya lo so mai. Ja, se to me le. Vai. La wokia ile ya imesenga. Ale wa sau. Ise matau o te langona. Ele kalfianga. Lo ngai foi la lo ko. Ya la le umia gua. Ki ai ko ile ya la o akamat. Ale la wo siga tu polale me agua. Ave me se alu sei. Se yo son ko ingo kingai. O siga ku pe o lai pa. Ya. Ale ve me ke lo. Ale fe el to ina. Ai lo to lua. Wa sau ya tia. O ke le toale lo po fer me a bo wa se. Se na so sa. Ahora to son ya. Ko ya lo na o to lo pase so vai. E que lo fai la uma kamai. Le wo ki ai lo ki e mo wa kwai lo ku pe ke lo lai. Na fai le lo to lo. O so ni ke le e fai mo lo tamba. Ahora ngai na fai le se lo. Ko ka ya fa se lo. O la ui fa se lo ko le que for. Fa se lo Carlos se ku. Foi a maluia e non cama. Agora lo bem, foi o fai. Ala, é bem. O que fa pouco com o cara que não vou falar. Lá foi ele que o cara que ele cai um manco. Não cara por não, o lá fai. Calo ele de fa uma o common sense, fa do tanto. Esse é o stina. O ko mo wa ku pa se sa wa. A melana e fai matumne o tata e limos fulu tasel palmet. A solo mai de cara cairo no fa ficau. A volta si el fa toma e avia. Ma dia da. Fa toma lele. Boy. Ya ono le to te leo ne se den yongo sumar fiku milionga le fix full milionga le na pai ai de pule ala banga le ai le paso swanga fi yo nga venga ya din te mai to pero fenga te sidi le ala foi na le vesi mai da tunu e fai ka milionga a me me ne tangata longa o lunga sisila sa o le melanga o le sidi pokinga ba e o marcau sanga ele io se lo full milionga ne yang no nga tupe na fai. Onga e makwasu so ele le menga ave ia kupe. Ya, apaila o le sino nga tupe ave whakawengi o whanguwengi. On kwa mawa e nga mea. Ua whai. Ai mai se, o le fia ma whanguwa kaka. E mo mienga la ko lota le kauti. Bea tonu wana. Mena sa tau no fai.
le ka mai nga le mo meo winga so le fai wa e nem fai ka ku I lo te fia sanga na yo nga lafo amma wa kwai e wa ku la lo kes o ile mai le ya la tone il che il va bene e vuole alu le kula masangi o ma wa le va bene ko se che le pu pe fai le tula la a foi ma ka ki er mele an ku ma lo ia pe o le nganga na Matofu City o le si me foi ne o tala fa sala tu ai tata no foi no fion te City ma ia le tele ai ka lafu ia o fe e lo ai ta e le atu no ia le tala tupe mai va le wo o ngel ka ku pe ka ko le wa tal no tono al palmen pasia le lua fe lua a fe ma to te lo ai le tele o tupe o fa ngale le faki o le whainga malo a fia me ma lato whainga malo lo fion te si lua fe dua tolu nga pa wa le mea e le umor ko sanga vaku ia tala tupe ki tiro ia ia peila ko sanga whako ava ia oronga wina ubia kaibi e o res wina paro ko whako ava a wotuai ai makanga e loi de kopu mo sina famtalanga o le pepe so io mori mele wia alor te ke loi na o ke le fa le como le pisi a me se o de o ma kwa mangingoi e kalonga sa pai te formiliona tala le kupesa ke o mo fa la le kupa você mo e pule le nga ia le wa le ma pai pule ia le nga masinga no wa ia le apo le minskale ia sa uri se mea mo ile uri se mea eu vou lá e meu Voilà au. sa oka le pure sai ai ia ni masingi fale o leo bosa vai ke o kula mai fale ko ia o foi e pa o kaloi ia masingi o la ile ki se ile swa wa mele o ia o kan foi a o ko mai swa ai mo masingi fale o leo e al mela la le o kupu e ke le al mele o le na ka o mal kupe kere sai ai a o le o falling on my white collar for ATC e le ko ni o swa u le lo ku compagnie le va ia me ka swa mai ingala o ma ko vai ko ya ka ora ben ko po foi ka se la volu dua ma ko mai ko kon o mo ko ale mas ku pel bago pero mai lola e valu dua ela ko e swinga wa e fa swinga malonga ko por ka dinga e ko kon o swinga masinga fa pa le bia fa pa nga malo ela mo pa vesio le bena e valu so no muri la le nga fai no vai lo kofila wa swingel palmia vai vai palmia lo kofila wa ela buscar ko pe o ila le sa o livo ia ko fale le ia ko al ka mai Maria da e o vai aso ma ko malanga ma nisi official le coupe la kina ma le ia fate fo la kina coupe ma le vai fapo ole o isi la ma ko e o fia ia
le fionga ia ai ongo mose le sa pulea le kaka kai fongo pisa siku sa ua whangi kau sanga kalu o ngā whamawai le sunga ia le asi Tom Scanlon le sa le makovanga al kako fai kupe kupongo ia le foi ma o kofia ile le ma a commission sa mo Wellington ia bale sunga ia a foa lai a foi le foi so foi la siata a po colone ia ma konga le no e o mo vai aso ma ko fa o solo e mo meu fontanga round table meetings e o Switzerland ma fa lunga mtanga lo uma o yo fala popto uma so well so ma ko asia fo I can pray Australia mo Wellington le ia office malo ma ko kalmole ia ko kakala la ko fai ko so sangi mai asa mo le wo mo pa ka ko con el palmengel porque la de ko mo ko fale le ia o le tamawai le val tolula le matuel valulu to de ma qual si cuida il valulu la mo fale con uia na kupu na mo belle son pule fale ka u kupe mo ine le voila na tupu ai male strike pe savaltite tele al malo le nga ko kikia iwa sfuru iwa pasenge le au final nga no ai pa inga mai mo me o a fo tau tua masanyo le vai male kise ulais o ya inga luenga ai o savaltite ona ua te ena el malo na te imi le sia la tuta sanga mosina si u kele fale kongu ya ke mi vola nga pawa me ai ja fenga mo sai sa mo o la ivi o pa ko bo ine pa me na kele mo me ola pisi voia le ka kia ya o ku ya la pisi si o mai wa ka mo fi ya nga fenga supo o mangaya voglio subito poi sa fai se ma to vai ma mo fia ya ya va e ma sanela ma me il stick la poi il stick ya era pa uno e da poi ya e dei va sul poco se lo da la o che fia le la a fuai su che le vuole si couper non fai che sa un baile sa pipi tutto telefona la eu fai gol patil ngel aqui o ia que tau o só fai el valor ok ya if you voi lá o na matale le strike le la ti todo el malo o malo strike o fa como el malo fai pure no no ele lo minsta o pa toina le minsta tu pe sirina mai le matau ma wala ma sole a colonne vai sirina mai el matau pule on sina pasene le tal no mai ile tra fenga lo mal mago e matenga lui ile wala fai sina la tu sita me lo miska ya bau o me fai le mato lunga ola la kufa kasi ko polo psikologio sa bosia ai loa col colo i culi mo se il mama ya le kali nga ma camino to lea sona fai ele oye to lea sona fai ele talimaile la ka pongelo ma
matsui fatu le matou whenga palota le matou tu malo. Sa iri se sui fatiolo o spono. Sa vea matou sui. Sa ngara o soi lo ngara o. O mai ngi me fale kongu eke. Ngara o mai ile a foi. E avea ma fai pure. Ai maso mga o ngi me o fai. Au kere i mga o ia. O mela ia na tupu na mafuaia na o mai matou to ino le tu malo vai mai ate au. Au ke mali ia kura unga luenga o lako ke mambo o le tu malo o mune ses. Ai o mai le sai mi la fai le whenga palo ta o atu le malo o lo tu la te mi fa oso ia le sito ino al matulu. Ea. O whae makonga o. No landslide victory ngai le matou. Ma le o mama singa ngo fai pule ai vantas. Ai koe whai le whenga palo ka lokele. O koe sao mai e fo. E o taungala ngai ko kongu. Ai valu. Ai o hoi whai ungo le valu rua suia ino malo. O tono kapenaka. O tofia ia o e tofila. Ale ala me soi po me kenyo ngai ai ko inga ia sa matou. Pa un we fa fo le o masinga. O le o vai so. E ale tale le o le la fo ia fo o mo o tau trai. O le vanga yo le. O le o mai o le credibility. Ta moa o credibility o to termina sa mo e tu fa fo. Ia suinga la na sawa ya mai le taimile na ile kero suinga kere nga fai mai a taimile to filau se yo na tu maloto filau mate so atu dela ya il keleo o ngai ke un kele ka pe o le metele ale o le introduction of the universal suffrage la winga o te tala el palo tole na matai. Ai palo to foi ma fai au. Ma fa fine. Te tala i role ia le tulanga la le batas. Le si metele na patino na teipi. Il faccio longa mai o suino a tele. O te unga tele o fa mai. Sa fai. Ia, ma o mai e loa, matana o mai maa te tele e whaaleleia le te malagaina le masawai ma tutuila. A mata mai e loa ma le fausia atoa o le New Township i sale longa la vea o se ai tele mo le angai atu i lumala. Ia whaso solo mai loa mai si mata o puetate fasolonga mai ale lo poiteipi. E le mele le suingo le tue o ita vale ati. Mo ine de. E la ia va faimofia i tangata o na tia e o na tau o tua mauta. E le ngata na alfata atoa o awala uma sa vai mo pau. Ko koso aku malele kise. Il tau sanga ia feive sa lau valuima da toe da toso ato atuai de ia moria i kava uma sa vai ma polu ai sa nea la te taulang ia koe sui atoa matatu la fono in whaelu maua mo meo ke fongi te avea exporta i mofia i matatu tanga te whako. Mani era. Mo suma kele ia, toi sui ma le me tuwai le leina voi le sui ei taimi. Ina ia ka kukai ni kukusa ma New Zealand. Sui ma le pasenge, sun pasenge. Whawhaingo fiai o na palota i a tangata. Le ngaka ngā koe whaka o koinga o
ole a fo i o fa mai kasi kasi palo ka kasi ri kumalo a fo kasi fo i le tui kai pule le lan kasui umai tulanga la a solo ia de ole a fo i kumalo kai wo fai pule moi kai wo fai pule a wo fai palo ka al trata fai palo ia kele mau que unga fai fale le ya ki dia ia ta to tulu ma dia da ia bise foi le patele le patele lo valele il to sanga fitu lima le sulimo de semana talaim le valele fa fai no tulo le fiku fa fiku e sila la il che lo mi me fai mo il le taimi umio le chapipi e le ngata foi fatti telo il malo o tauto nei ave ai ia le capitolo sa bo kai kusamba ma ai teri fa fo ia fa le fa fo fa le ma dia le kikinga menga la fai mol fa ma bia ino le o ka ko ai ia ma fo fo ai lo ma lo kele fai i vai kele ia ai ke fo i el totele ia le tulanga la ole ano nei mau mele le sa fatino ele fatino mol manuia ole chapipi mo fatino mol manuia lo pele ta to kotno mo ide mo me vale le kele sa yenge ele un kwa safa ka ko ka kai ele le ayo se vale le fele le ko fapo ya ela uma lei menos tupo ma dia da mo vai pa fo mo le mo ide ya la voila va per mai otrata il kai menge wam kwa mawa le lungo ka wolo pa wal ma total onsa ela ngol mele fuci ela tu no to fi de vaina si vaina le mai fai foi de la to fia eu ia lá e ma fakia ko ka ko ia vo ila to fai nga fa fia ia olo fai ia nga ala o talibai ia faz il mela mla ia ia ma talia tu la ma do sa no fa tu pula fronte te si di wa ma nei la va fa fonga tu fo ma mbaru le tu nu ia si tamale na sa no na te lunga ia wa maliusio na tali ai sa whatever na tau whaiftunga i ga ave intia ma New Zealand ia ta uai fo sa tau soswani ta lo fai sia ta le tulanga na o mantua ia le a foi le si foi che swatena wa o le mea li fai ka peneta e fa langa ele li poti mai fo mai awa asawale li poti fo mai me fai un ton fiti fa fo o la velole le mea du pole ai ia fo mai la to vale fa tuang ite i wa vatu se mai angal pa wale me mo mia o pento o penato ya ba kulola se mai fa fa ki tiro ve fo mai ngal penato le e mo mia ole makwa makangal nga ya ka ku fo mai mo ine de ya la tai mi wa mai eli potia fo mai me fo mai ele se tulanga me fai ai on to fa sao wa wile ma mo ine de e sao lo se me va pena le fai lo na ave se mai ka ofie e New Zealand wa vo e la vo e ma wale va ku se mai ave ka palo New Zealand se un kapeleta
Ya, e paulana o le mea e ono fai. Ono le paina ave se ma. E e mea vele ma. Ona i le avanoa. E la le taimina a mai ele mai. A sa welo man whaapunga o le tama tiki. E makua whainga le ate. Al ka mikiki. La ele avanoa e ono lai. O le tau o le tonfitina e Peninsula. E vansela waketa la e ono o le miliona. Ya, le la ua ke e Peninsula e le tulanga na. Sa foi la le unga fo mai. E te foi la tau. A mai lo kapeleta. Ala o tala le kapeleta. E le fengo fio keisi nei. La tato faia. O ino fai keisi nei. O la au sigi atu ya to. To fea o yeso to finale. A saulo e te te. On kako ilole. O kako iunga le la au ki e kamakitine. Maria. A sau po i otalia. O tato iunga e ono lai. A ele o sua po i tato. Ia o fakula. Si mai di mo o to eterna. Le ai moses. O si mai di mo to talia. Si ima si uma lunga li mo lo kapet. Ia velo mal se au pa wa volta topa. A fakulo le paketi. Il palmene. Ole ka mua pakua efesili. Fai pule mua. O sua Antonio. E malkamale o io papa. Il termina il malo rossi sui nei. E so se me va tole un pa manga ia o sina ngalo to luona. Ala e to ngai. Ia kau kunglo misa famakala au kafia. Kau misa faktat. Ala o tariel ta pula. Ia o pula ringa famakala. Au mama makala. Au no folo la mai aku. O peu kau solo mo to luola peu skanisi. Ele é você se na tua city. Ya, ale wina na luenga ia fai. O te alofa si tamale na otisio Natali. Maria. Ale mea o te whakamala le ia foma. O le walfaya le lato o le whawhika auri kele nga le whiangai malo. O le upuole procrastination. Delays. O le kolo po mea. Me se voi whamasingonga. Kolo po. Ai le whaia le unga kaun whai. O la whai te unga tele ala na il proclame le temile ne o le tuai o la whai unga i tangata city honors ta wai. A wala ake le vame ai unga e whai minska. O le mele fia vai tangata wha whelo tele. Ja, ik zie het ook. Ia pia tari atuna le wa tari a o matawa tari o fatamala o kapineta wa le na tangi asi tamale ma ia le pa fai foi nisi po ai fisi o ai fa sabat ia sa matu mena sa matu le fisi o fe ia le le tari mai ono fo mai ia o te no ai no fo mai o te no lava nga ave foi nisi fai miska ave de vale de fa piko
ia e le whenga le mamaru le tunu ni vāri le whapikoa. Pio le mena lo whiong te tisi li wha maruru atu ai. Ele ke wole fa malu mai. I. Ia roa ma ko o te le mi me fa ye le fa ye ka fa le ku. Maria. Ole fa ile longi. Ele me pule ai. Ai ma ko vo ele ka ko kala nga fai. I. Ele si ai. Ko mangele le paseka a Yesu ma so. Ma melele ngofo e fa pasi ai le maola. I. Ya pe amale kula ngofo kalkala mo. Fa tao ai lo lunga ai fa tao ngai te semane. But talo ai me fala tai lo Yesu. Ai ve mail tala Yesu I le uri ia na so. To te lo al te milene. Wole ai ma se angelu to I lo. I. Mo ile. O sa mangia o mai lo ka mai lang e wa. Eli oli o ia ma ka fiofia se uleo el waku ya kia o lo kinga. Mo lo wa o tangata moni o le tua moni e makua o kinga inga I meia la kupu yake ia le tulaga la le o tupu a pule fa solo a cosa kangi ile la lola ele kaimila le tolwa soia la fasa tau ya. Ale mela o na tupu. Ole pisio sa kangi e fa so tanga tel ma fa. Mo ile de. Inga wako ku mai Yesu. Isio na feloika. Tatawa Yesu sa titilo mai le mela na yai. Il tolu aso. Quiero mai. Wale ai masesia ko kalkonga ko kumai. Ona so uma le ai masesi. E o voi ala salo Maria Magdalena Marta. Tanga sala la kaki aki o mkwale masesi. O kelo oso. Laila lafi o ipetani el bela ela salo ko le ko faku. Yesu. Tae pā ua le tangata lea ua makua ko I lalo isa kangi. Ua fiu whaasoso. Kalkonguia e le koe kumai Yesu o lontina. Toe a lontina. A upu o le tātuoli. Ana se I to I lalo foi malontina. E ono cancel. E ono whalea ngā e luta maale le ia o tinga malau male faultanga no fai coach ma o mo ke o kile anga ai taluai o film la manu malu ai o tina ia sakat ia la o le wa tu ma wai faultanga Maria da de o lo etanga o lo tina le kowitima o le kowitima lo tina ia so toluia no wotia me la ele o lo totele boy te o totele a wangalo ya lato o le meuriri le mato so stanga o lo tina Maria da le kele yo upuleanga la fontina o Yesu mo ile el totele voi le nga luenga le fai ele neitina mo tato mo ile al fil foi nga o fela sa Yesu awa le etau felo e tu ia Maria Magdalena ka ka fol ku ma wa me su o te pai mai a te au te io lo kama ole sa pisi il kala inga male avenga ile langi o
o le angoanga o la kong, o lea nga maliliu whakekat. Ma kaka muli na muli aluatu ia i. Al kama yonge, papa kecho. Pa kusa o masinga nga vai. Ia le oti o iane. Ia mali o Yesu. Ia. Kaka wan ko se kam ka upuae. Ia nei tu lai lau whiunga tete siri. Ia io angora mako fuare. I le ono se furu milionga rea nupi whai ia masinei a anoro toto wa umano soifua. Ia le ala foi na vatuale matu siri. Ia le watali lau whiunga. Ia le vatuale matu siri moni. Whamawina nei whaftai lunga o penga whailangi. Si ia livi inga mal whaftai le tua lo avandoa lo whapenam tato mafutai pia malo whiunga tete siri. Ia na matu siri muni. Pe inisi meo pa uri tata whatatananga. Ia, sina o tala fo ia wā fo i o le mate maua tala pe ia vai aso le whatau nu ai fo i le malanga fo i le pāti. Ia me se fula whiong te siri a sia fo i a wō ma paanga umalawa le HPP. Ia lo whapena ona a papa au i tu tonu tutuila ma manua lo whiong te siri. Pa o martapo karana. Ia, le mato whamoe moe le na walela on plan mai le mato whamoe moe. Alva moe mato te fia feilo i atu. Io tato tangata foi la foi tu el moto. Tato uso. Ia, awata penanga mbole whenga palota le alotu iai. Ele blatia. O le tele o tato ai nei. Nga makwa whainga i kala inga i nga whai. Wako ke paloka i le tari aku le pa malanga vai. Ko ke paloka loa nga ko waire i le koe makuri kupe. Mo i le. Ese le mata ngā o ni mea na whai. Ia a tātou tangata fo i la. E a foi pe o tua ia manga o fia vai. Le lava il falongo. Ia le la mato tal no iai, malongo iai. Le ai mawal mato malos. La aso nei. O iai le mengo, foi le AI. O falongo le AI. De tecnologia o le AI. O tecnologia na o le AI. O le artificial intelligence. E mawhai ai o mai e ufili lo leo se launga tau whai. Mau fōlinga ai le oe. Mo i le. Ioi. O la tau. Mawhale angai lela si vai tonu mai atanga tei. Wai le whainga suia technology o fōringa. Mo i le. Na whau ai sila mai. O fōringa nei ngā mai le tua i atea. Mo i le. Lea a kilo mai kaka meo ke maka pēri. Ia whainga o aue maka pēri ai kai mi. Le te mata pepe. I fōringa mata pēri ngā mai le tua i atea. Ia ke la la maka pepe. E mo vainga vange le uli ia ona faunga le mai ele o kula paina le ko kala pa. Ele ya le la ki kilo pai ya e foi la ngola. Le matu watu ke le mawasi malos. Mo ile de. A o mai le ya le matu watu le New Zealand. Ya pol fa ingol to sanga ma tia se tuai. Il mata o fio lo ufisena. Ia mata to fio iaoi. Tai da. Ina. Va per voi te a fio le o kilani. Eta sina lo ai ma sio qua Australia. Te sai un to sanga. Tai da. E la la o tuoi fio ai ma But no atu fo i o tato supporters. Se la tau sosa ni mwhain whai.
awal tatu al fenga palota Maria da. e matou tele folfolina ni me maku ke iloa ele me fenga fai Maria da. paku ke le folfolanga me pe o vanga le so se me le langi ni u folfol e la wa folfol ale o ko ki ngai wa kuli lo ka wale lo tadi ai la no tata makua kalingia al mele o la vo iole Fora. ole ko pa malea wa kalingia al mele ko pa malea ole pawala ole me o ele o ai de vanga le ole ko pa malea mo ide ale tulangala pe o le talia kuluna ele mato pa mo ya il fa mo lo fa pon poi o tato uso e la tu le boto ya na pa wana se mato de fa ya mai ko tele ale ya le vai ale au le tamai eu ia ngam kwa mawa el con ka pasese ka do fai eu vai lá pe el pasese da lu ko bai da tu bata si ai bai si meia au ka pena na iso balanga mal me ke ko mo ka ki ngai be ko kupu ka ko ya ta tu le tu ya de tu bai ai de to banga be uba Maria da Taluai o lea ua o tatu o mai pai, ua sit pai, o whako roi lea pai au sit pai. Ia, mo le toi pa malo, le tu la fia fi. O le umale fia kalango. Alfa vela vea mo kwa ko au ki mo vai pengen. O ka voi o le puru lo ia fu mo koe. Ia, mo le tele le tu la fia fi. So e foi ia na mo Yeah. So e foi ia. So e fami no te ona tale o le tu lai fitu I sini au se talia. Tato po kalame na ma le fionga tai sili malo lava fa fonga mai le mamalo le atunu e il fa sili le fa pe mai sili atu le fionga tai sili pe fa wa pe le ploketi miliona pe ato tu mai wai o Samoa o le tu pe ia o ele fa le oina le sili au la wa ui atali. Ia la fa wa wele ngi miliona. O le ala o mata usanga le etasi miliona le wa fa tau no isi le sa wa ia le miliona isi tu malo ala la vai le ya to isi tu malo. Le ngi kupe fa tau no wa ina mea nga mo me o na o fa nga malo ele wale anga ma fa ma fia kula I mai e fia fa o malo na te fa folfolanga fa pena le fa tino. Ia ai mai a me se pese mo le toelo faanga le fionga tai sili. Ia ai me se foi ia le faletua le ai ngali. Ia mpa anga umal maut Samoa vi ingo le atua. Ia lai se leina I Australia. Le tamali I Samoa ia te pa ia le vaidilingi mau mo nanu. Na te fausia fale Samoa tapua inga I le atua. Hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia ma fioanga pe o mai taimi o whaintapo o aso fia fo fausio so maota malawa toi whaatele ina o lo maota o lo iai nei mo nisi swing o le sila na te fausia ina fo I fale whaupopo po Granny Flat pe a fai o iai se lao lo whanua te lena na fesoasoani na te siaki ina ai se maota fou o loo fuafuaina I te whaatawina po le lei atoa lea fale mo oe aua ne I whaaseseina oe I le ila mai o le vali ai o loo tele mea te tau o na whaalelei o lea fale tamali I Samoa te wha Samoa atu lava I ai wha Samoa mai tala noa I lau lava ngangana Samoa e iai fo ile au nanga le whaletua I a marina mo le tusina o le ata o le manumalu tapua ia po hol ia aolo maota fo I malawa te le tautinga ina te sa I disi tusiata maua uma le au nanga tupa ia vai dilingi mau mo nanu
ma le faletua ia Marina. I le taungata ai o le soifuanga o lo ua iai nei Samoa. Sosoani tupa i o le vaililingi mau moa nanu e tusile o korofale i Samoa. Pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga. Na o nā aluane lava o le kāmuta Samoa whapipi i roa awa o tatia tōtonga umo le ngā nuenga. Le aise uru ti ngā wa wha o ngā Samoa le se leni o le ngā nuenga mo whaalawe lave i oe. Po fea lava e te alala ai Australia po New Zealand foi. Mana au tupa i o le vaililingi mau moa nanu. Telefoni o wha tasi valu wha o lua. O wha tasi valu wha o lua mo.
Whaminute wa te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamano so tātou watunu. Ia e momori whaaftai tere la wafionga a lau whetalenga o no fia na uma manaia. Ia me se fo ila wafionga sula Daisy ia manai o walo ia mole. Mole tray. Ia whaaftai umakua i adua ala a kore ai. Ole lele yo se video la kala ngoa masko inga la ke ai lele. Ya va tai la wo koyola. Wo koy. Wo koyola mai fo imata ya fa tai tele la va la wo fionga sula. Ya fa manuia tele le atua. Ai mo epi Panama ya fa mau la ma oe na me. Ba kau fa dave ko se no dia. Epi Panama le. Ya tau mama o na me pa wan me o tato talo le tuai. Ya ila vale awala fa fia ina I fo I tato loto. Ya tu sai fo I manei yang wango nge me wa tu lai mai. Ya ai ono nei taimi ya wa fa avanoa mo ila to umalava o ina soifua mai. Mai le aso mo mati se I o mai nei aso fa aiu. Ia ele man tato wa so soifua wa o mai. Masalo po wa ngalo le malo le atunu. Paula le aso soifua o aso soifua le grandson. A Maxi, a te wila Maxi ia o Jackson Jacob. E fa pe mai walua ia tausanga o lona soifua. Ia e fa pe na fo ilasi au tamai Olive ia Litiana. Lua manu ia walua fo I tausanga o lona ia fo I soifua. Whaatai ai lai le atua ia o lona ngalelei mo o tau malava sa soifua mai le aso mua o mati se ia o mai nei asa sa ia whaamanuia le atua ia te o tau tamati na ia o uso tuangane ia me se fo I nai whanau pele nai tamai Olive whaamanuia le atua maua pea le soifua maloloina ia whaapoponi si tausanga stele lama mo o tau ia tau te soifua I le nei lalo langi ua au mai le atua tātou te ola ai ia mawhai alo na finangalo. Whaamanuia fo I le atua mo I latou umalava sa tu whatasia le sakalameta o le whaipoiponga mai le nei fo I masina ia mes fo I whai ungo nei masina ia fuatele le ni uma ia maua pea ni le whealofani ia te o tau walewa na mafuta ia e soifua I pea ni nei lalo langi ma atia e ai o tau ainga. A leo le ama pese atu I le pese o a soifua ma so whailonga ina. Ia o na mai ai le tato insini o se pese mo le toelo whaanga ia e mese o a so whailonga ina o le mamano le atu no telefo. Ma ro e te le wa dua ia a Litiana o e pe uso le bolato uma da vai. Fa mole. Se fatalia fa mole. Ia o vila etimani ia peiala o vila etimani wa atoa lona ono sfulu tausanga ia mati lua sumalevalo. Ia ia le atua ono sfulu tausanga ele oni tamai tausanga ia tausanga. Ono sfulu tausanga. Ono sfulu malevalo. Ono sfulu malevalo. Ia to ititia atoa lona fitu sefulu. Ia whamanuia le atua vili etimani. Ia maua nisi tausanga se tele. Whaopopo le atua molo soifua. Ia ma fia pea e. Ia whalea lai whapea mai vili etimani. Pe mawhainga kā mai le pese le metotisia sa tapuala. Ia pe ia ile se. Ia molo sila fia vili etimani. Ia e na o afo. E na o awhai pese lava sa ngalue. Ia ile fionga le. Tapa au whaasina ia to le afoa e tapu ia lea I mawhai o na tai na atu I tatou pokalame. Ia ai se ia ono ele o mau vai tatou le pese le mana abetina. Ia ai whamani e atu ai vila etimani. Ia ona ele ai se lipine ale metotisi sa tapuala. O ine ia tatou na ole kalesia tanunga manono. Ia ole ai ia tatou whamani e atu ai. A lea ole amatou pese atu I mate pese atu I whamanuia atu tau waso soifua.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Manuia tawasofana, Manuia tawasofana, Manuia tawasofana. Manuia letu, Manuia movila, Manuia lo wasofana, Manuia lo wasofana, Manuia lo wasofana. Mina etimani, fa Manuia le atua. Ya fa Manuia telele atua. Ia sosoifua ma sofa ilonga ino le mamalo le atunu. Ia me se lava ia vila etimani. Ono sifulu ma le valu tau sangolo na soifua. Ia whapea fo ia. Le atali ia Jackson Jacob. Walua tau sanga. Ia ma le afine ia Litiana. Lua manu ia lua fo iona tau sanga. Ia lela atai nā te tato insinia ia mai ko se pese lea e momoli atua ia lo whaanga mo o tau uma. Ina bibi I tato nei, I le na whaia I tato. O le atua, la maia, ia tato whamanu I ai. Ina bibi I tato nei, I le na whaia I tato. O le atua, la maia, ia tato whamanu I ai.
tato whamanu i ai. Ina bibi i tato nei, i lena whaia i tato. O le atua, la baia, ia tato whamanu i ai. So malevanu minute ua te ai nei le tu lai fitu i sini au se talia. E wha malulu atu ia vila e timani ia ona o le aso soifua. Ia o le aso soifua o le aso soifua o le tua a o vila e timani. Ia le tama o tavae Solia Lofi Sakaria mai sa tapuala wa atoa lona ono se fulu ma le valu tausanga ia wha manuia le atua ia te oe tama a tauvae Solia Lofi Sakaria mai sa tapuala ia taruai ona o le ona tusi mai o nota a vila etimani ia o le waaluanga ia vila etimani wha manuianga ai tu oe tama ia tavae Solia Lofi Sakaria ia whamanuia te lele atua i lo waso soifua ia whapai leo tanuai leo wa mafuta mai tato company malosi ale DTCL le whetalenga i le fofonga mua le vai maunga le tau whamu talo talenga ia tuna i matia lau tau whafotu o Samoa whetalenga i awa e lua lau tau whafiu whetalenga i le awa mua ia whetalenga i a le ofo a le au tau matau o DTCL a wal fa la wilo ino na nga ese ono anga ba am fa manuia ina ile mamano le atunu o Samoa ya me se fo i tato o lo alala papa au ya tunu o mamao
e ala le tulu yo pale ni ona ia inga luas fulu talanga i lunga le numera titisa ia me se fo ile tele o isi au onanga ia ole a fetalai tau no ia ile fetalai nga ia multalo a ole nganga fa alo e fa manuia le seta e lau fetalai nga multalo le tausi male a ngali ma lo le soifua manuia ma lo le fo lawi langi ma ia ma lo fo ile tau tu atu no ai mai se lava le tau tua ile atua mo le talo. Ia, ma lo le soifua manuia, e lau fianga le tau sala manatu le wa e seu fale mua, ia wa foi le matanga o le tatu pukalame le neia fiafi, ia wa se talinga e fia longo le maunga o le atuolo. Ia, wa le wa sa unoanga, pa ia le sa mani toa e to mua i foi le tatu pukalame i le neia fiafi pataro patu lau fianga le tapau pasina tuku lau fianga to le afoa. Ia, ma lo le soifua manuia, ma lo fo le tauata i lo va se lua. Ia manatu te le ito soina le pasina fo ilea na motu ai le iloa po te tanipa po se asa. Ia mo na mātou whātaro whātu. I le pa ia o siu tātou tunu. Manue tele le neia sa o le toitu. Ia o lewa tātou whailoa. Ia o le long weekend nei. Ia umale aso maliu toio tai au. Ia e whaapitai le tua o le maua le lao tātou te whasoa ai. Ia ma i sila fa ia i fo i le ne fiafi mo na mātou whātaro whātu ia i le pa ia o siu tātou tunu pa ia ainga mo lātou tamata fo i mo lātou ainga i le utonga pule matu moa i tu au malatau ainga i le tai ma le vau futi pa pia fo i le tātou motu sae le motu al whalang fulu i o tā mātua wātua ma le vai whanua po mai tu langi sao le masalea moa i tu au malatau ma lau niu sai lua ia whapea fo i le motu sa ia wā tu tō mali patui urova le lau na tasi matama no tele ia o sa whatau tu oto le nā o si utatu tunu ia ai matua ale tu ia mali whamua le pai o le upai ngā ruenga kei tono fo i le ua mai ana pa i le pou a walo tatu mutai i le so tu tō i le niu le tua oi ia wā o tatu soifua ma le ola ia tatu te soifua ma fo lau patasi le mai lei o le matasilo o le oti male maliu ia elea se tau pole u malona finangalo aulea ia papitai o leo tatu silfa ilu mo nu alo tu nu ia mo mole atu lenga papitai pa ia le fainga wenga patalo pa atu ia sinisina e lava loa si o tatu nu pa ilo leo fai masu o tatu pulenga ia male compania de tsao mato te patalo pa tuai ile ne fafi malo so fo manuia malo for se fu male lange ma mutaro leo fa fonga le pa ia le slasio o le mamaru le tunu, mai se foi uso matu whawhina o toi tu Iesu i le tātu whatatanoanga i le nei aso ia o le alanga pia mlanga whawhtai ne nā le wo ma foi na whaapai mai foi tūranga whaaloalo a wā foi se o tātu atunu o mal whawhonga ia le whaua o mali teimi whapena tātu fitu whai ai i tūranga foi mea alofa tātu titi sao mo i tātu ia ngang pia na amutalo ia e rapsi dia ia tu atu pea wā mai lau toi tu ia whaftai telefo ia e pe ia ole langa whaftai ia o mai fo ia le totu nei aso ia malo ko i le matu o tolo laiti mo le pati no ngale nei aso ia ko na fia paule va tai ai pe ia sine velo matu telefo ia o nei le fia le wa matata tu pokalami o le na pa u le telo timo wa ia whaftai ai ole mele sa vela ila so na lila ia le fo mai ia ti munga ia e pe ole o lo manuia me o maranga whāloano malo ia o te noa ia whamaru fo tuaina ia tu tātou pokalame ia la whailawa sin ti leila te timo nei aso ia o te lea tātou te multalo e tua neva noa a tātou lea o tātou te tisao ia la wisi meu update mai tātou whale vai maunga lau talenga multalo polo talenga whale awa mua ia ta whaso solo i lea wa whawhawha anga le maru le tunu mar whao lava ia malole so munuia e me te foile o sa no nga ilo fionga ele tapa pasina to le fo ia lo manuia ta tu fole monga ia mo mo tuia ia le pele failo to no foi lo po mala e o le po wa ngai lungo pe foi langi manuscripa ia le tu o le malo se tasio to manu ta tu fole monga ia le fionga ia tu sunga tawa ave so far
ia o se tasi foi o tapau tātou nui whangali. Ia mai tua foi le whare lua o whangali ma vai lele. Ia o le lātou whare lua lea ia o tapau wā. Ia awali tau singa lo lātou lua ma te lenga pule mangapa ma te whainga. Ia le paia lea we lala tama ia me te foi kusunga tawa manu manuai. Ia le tele tau singa sale upolu. O te tasi o tamato le fua wa ilonga lon tu le mai tātou whale monga. Maria la tangata foi olo ia ile ele taleni e metse le poto mlata mai no ufeiloa e atu sunga temi o minsta ia pe ni po ia pa to po mai ia o matele temi po ia fa il mato fa fianga le utservo e la mato fa fianga vo ile e algo wal va fianga o no mucho le ai sa upetso le mato lua man to foi ele fa ili vo le mato lua to le po mo me fa di o le tasti le nei tangata lo ia taleni ia e talo fai wa la ngi al mauta I fa tolo ia e me se fo ia ili o ua ma fale po wiva ia o talu fai e se tasi fo ia o to manu ia o le tatu tu malo ia ma to mai lava ile tu lango le ia al talu fia ma to wa ia tu ini usila ia wa ma wa le pine vo ile a ise pine vo ile o tau loa ia ale fionga le sunga le moliang tele le prime lima ia le alo tu ia po le po le ala tau ia pisa talo fia le wa tau o fa ta sen talo fia ma talo fa no ia ona o le wala upa ia le tua o risi ta longa sa fa ile va ya so dentro nei o le ta longa le taula original o ia pe o le taula le na ia o lo ia au ia o le vai o le au va yala ma fitoala ia le ponta alo manisio au pe o le au a vai moso malisi alu sa tu fatasi ia le foi tato malai va yala ia le ta champini ia le o manu mano tato au va yala ia ma fitoala ia pe o le tasi le na vai ta ua a tole fo ia o le wa tu fatasi vai monga ia ma se tasi au mai tu malos ia la tenga di to la miu la u ia le mo ia le tu fa lo foi o le la to tu puma to e nem fa le to no ta ia ma le tamo le ulale ia le la u tu fa tas o manga ia foi lu su ia o fa tas vo ile ai e nga uma ia ta longa ia la foi fa sto le talen fa sto le talen ia inisio o le mamalo le tu ia mi se ata mata wa pia o te lau te ngi ata alo ia au hoi ia pia ia ma tātou kalewai maunga ia e te lea ata alo manai au i tua ia te ngi wa ova te lele e le kwele ai ma nei ala tu pates ia le lope o atu listeni ia wa manu malo ia te fito ala inisio tātou au ia pia ia o lea ngale na o le pastoa ia paftale po o ile ulenga ma e le tonga ia do manu wao ma ia fo i o le tātou a kalapu male yuni ia male lango ifo nisio tātou company ia o tau faile na ia tina ia le tātou tāleni leo lakapi tāleni leo lakapi alo manuia mea uma telefo monga ia amata mai la sforeile sa wala sutofi ia sforeile e o foi la na nafi ia pe o le so ia pe o tulanga le na ia to ia tai au no mo foi le aso mano lo mana pa lo marola ia le mesidi deu fa fonga tu foi tato fa le vai maunga e tu sai foi ma se update mai foi o le talenga ia multalo por fonga mua foi le vai maunga ia sa la lava ia le e fu timu ia ole chapsile tua ia tu isunga le taua pe ia ole tas foi le ma to le foi punga lava ale sa mai vai lele ia al matu lua fanga di amultalo ia sa le sa no anga to le po o matu po yo tanto fa ilia ia tu ia e matu po yo ia fa solo tu le ole matu lua le pangali pangali ia se tasi fo ia tama ia sa tele no lango se tasi fo yo o sun tu ai o tato korisi ma o longo le vai monga ia te tangata fo o lo yeli to mai ia ia se la o ni va punya lava ala i vai le ia na tato o fa fifi fo le ma tara tu le tongo paula ia le paula ia fa solo ai lava le ai te lo au siva ma ia ma pa fianga alta sile nei au foi pes ia wa sa pa ma tino lisima tu to wanga specialist no lolo ina te le alta le ni olo ele su ia tu su ta wa ia fa ma chele tu ai le tua mesel pa yo ai nga malanga pa lo malo yo no
tuisunga le no whanonga peo lātou ia nā mataina le copyright fina le Samoa ina ua a. Wa ia tau whātusanga ia tau wha tūlanga me ia o le uso isi o pese isi ma tūlanga whapena. Peo tuisunga le na whanonga ina amata mea te mina te le itua ia Samoa mo New Zealand. Ia whapena na whangia le tuala inga whanua noa. Ia whamese le tua le wharetua mano whaalo. Ia o le whapena lava i o tātou lava tātou te yo lava. Ia te me wala awele tua ia tātou. Paul me iai. Ia muia e whanau noa o ai whamawhanwhana ina i lātou. A mi le tua toa tasi, e tu i tātou toa tele. Manuia le whanau ngamnanga tuisunga. Ia, tātou anga ia tuloa, i sisi me te manao wharawiloa, e tātou li iori tā titi safa, mori mori tālo. Tātai, tole foa, ia, tui loa, te lea waenga, le ua umani whaino, a e te o le tūranga koe i tātou whaloloa, e tātou whaloloa ia i al sula ia fa solo fo ia Craig ia Olin ia ma minus ia mal ma to pale lo le Victorine i lunga le enga mangang ia ma tua le wa me ta ua le o le sailing ole o falau vivela mo la vivela de sai ia pe o le nai tua ia ili to le ainga to le ani so ainga ho ile sa nga ia tutua ia me se fo ia fa mo moi e le matu sa fa in fai vai sa fa to panga to le fo ia o fa ilo le vai na le telinga o le fa foto telinga masina lupe la le o samuelo ia o se tasi o tamo le vai mo sa fa ile o i tapato ia o masina lupe le a esau ile tanto wa university le NUS o le iti tu o le fai to ona na ia fale piliaki male fale oloa ia o taringa le masina lupe ia Samuel se tasile sui o tatu pele mo o le ala na palansa fa ia i safa to le stona le vola sa matu yai o tele menu mane fo ia o le ava no le to le fo ia upole tu no o me tangata wai ta wale o sisi o ainga i o matu ainga tau mai ai so matu ainga ia fiu mai sili ma te po ia telinga le ofo ia ma le mame i mutau kuila o isi matu ainga ia ela sa o tipia tu tai o le stona ke se mana i ole ole ava no o ile ngao le awan ia mana i fo le o tau no atu fanga ia me se fo ne tau singa le no ia lenga masina lupe ia mese foi ia fioi ia ma finau ma nese o le tumano ia ma ne yo foi le ole ma ne yo le ss e lo foi le penga o fainga le no ma le tumalo ia ma me pa fta i to le po ia wa na faia il sa failia ile valuta ia no mo so tu le ni sem taile fa so le amu ia to ia ano fa pela la sto na ile o le seta au se matai fai i matu fale vai mo ile valu tai au no inga i matai fo ia no mai fai fatau e te ia wa tumu i malatu tu ngasi malanga fa no ala to de vo ia le meta o mo mau la sala ta tu tsu ai le ia le malu ho le na ia mai nei fo le wa mo wo se ava no e fa so ai fo i mo ni so li tu malo ia mai tana na io ni so per vai mo ia lo fa tu lava o le tele tu no ta tu po kala te maranga fa lo malo ia leo fa fonga tu ta tu fa le vai mo ia o fita lai fo le fonga bua po le bua vai mo io ta tu fa longo lo fa pena na manuia ta tu ina ia ainga lo fa pena na fa muli mai ta tu ainga i Samoa ia o te do le ta o ta po kala mi talo Patai Lela tata mua ia la wai mai aso nang te atu le sale mo mai foi po mo mai ia ai famtana mai po ai fa manina le vai aso mo talo fa malmore Patai telefo ia ole vai aso len tu nei ia ole asa mo lava ia ta tu so na mai Australia ia foringa mai la o New Zealand ia ele lope yo le wa mata wa tu ia wa misi fo i ta sei ia mo vai so mo si le fia le mamalo o tato tu no ia o tato po mo se ne fanga solo Jamie le nei e te tau ona top up ia le telefoni te sao ia ile lua suta la pe silia tu ia na anga va ale ile tato te ia le nai te manu malo i fa ilonga ta te fulu
ia 5 te lau tala Australia po 5 se lau tala New Zealand ia whapena fo'i on manu i tātou ia i nei 5 se lau tala Samoa. O whapena fo'i on le tūlanga fo'i leo le lafo mai o tātou se leni. Lafo mai tātou se leni la ato pautupe po le mai cash le tātou titisau i Samonei. Ia ona ngā fo'i le tātou se ai tau fo'i lana lafo mai ia 2 skutala Australia ia pesili atu ia ona ngā leo tātou se i le lau o mau tātou results. Ia le o mau fo'i la ia le tātou result mo New Zealand. Ia fōringa mai ia ua leo i eisi o manuia tātou se i lea. Ai tō lua tātou sui wa manumalo mai Australia tō le fōa. Ia o le numero mo mua o le online top up, le wingo top up na mai na lafo mai ele credit i Samonei. O le numero le telefoni o le ono tasi wha ono fitu, iwa fitu ono tasi walu 5. Ono tasi wha ono fitu, iwa fitu ono tasi walu 5. Ale numero ti te saole sa au mai el top up o le fitu lua ono iwa tolu lua walu. Fitu lua ono iwa tolu lua walu ia o le online top up le na ia lewa manu malo ai se tasi usui me Australia. O le si tātou numera ia o le atu pau tupe lo na wingol se leni na la foina mai. Ia o le numera i lunga o le tātou se ia o whamunuina o le ono tasi wha ono iwa ono pa fa ono tasi fa ono iwa ono pa fa ono a le numera Samoa lewa manumalo ia o le pitu tolu walu ofa lua pitu tolu walu ofa lua ia o le la wa tau fai manumalo ia sui e tolua ta i lima te lau tala Australia ia fa pena fo ia le tatu wa sui malu le Samonei ia le fo ile vili enta to ofisa amatai au pe piki la solua ia le la tu tai lima se la tala Samoa io talo fia na tole fo talo pia o le mawala va no ta to Australia malanga fa walo malo ia o leo fa fonga tatou ia vai manga ia man malo la so to tu amutado sa le le to le fo o le vai te mili nei ai mese pe a fanu te mai le tele fa la lave to le fo ia o loa a ona papa ultano ia le ia ai ngolo tu ai tuani ia a ola mo le solto tu voile ia na pa ilo le tala lisi ai ngo voile o malon fai al me ayo tona e vala au mai lo matina a fesa skulin ia e pa mai tala tama tu le skulin tanto le men coste ai le skulin mi tau sanfo ia o me la na e fuma putu na il faso il faso wa ele o toi fai ngofia ia pa vola pa u fa tasi mai maliu ia manitele o me fai ia le avano ai tutu nai pa wal me tawa ele o ti ai te o le ola fia maranga pa malo ia o te dore na tonu au e fitala ia le ofo ia tato se e tu loi de tato faise tale tato credit masani mutalo Whaftai tole foa. Ia o le tulanga mo mua na ona mātou walusia o le lau i le pa ia o seu tātou atunu. Ia o le tulanga le lei e whaingo fia mo tātou tau mwhaile e download ia le tātou app le nā o le maiti te sao. O le tāua o le app le nā e ma whai o na e anga i te tonu o na whaile o lau filfilinga. O whaile o filfilinga ia e ma whai o na whaonga ile tele o tātou pai pado le nā ilunga. Esta ele mātou pai pando sa ia e lusu 5 tala. Ia ai tolu sfuru ia i ka pai. Ia ai vili fua i lisi telefoni. Ma lafo fua ia whau tustusia. Ia maua fua i poi lare su 5 ki ka pai. Ia e whaiona tala noa isi mātou apps le nai ai. Ia e fitu aso. Ia le fai maua faso 5 minute e vili atuai. Ia mo tātou i Australia. Mani usila manisi o atunu mamau. Ia o nisi o vaenga le nai lunga, il mana ia le na ole tau whai e download le app le na. Ia e mawhai e o na maua ia le tūlanga wapena. O ia fol tātou ai o iule sa wha ailo fo le vai aso utuana. Tāu ale ai o iule na ia o le teimi fo ilele o le o atu. Ia o le lava le faso. O upo ale matua o le nei aso ia pio le wha tāu o le pongsa. Le pongsa le sa ia pula le malamalamo le li. E la teimi wa Wai tango lau telefoni e te vili. Ia ua pong sala wai. Wale e aisa koe. Ia whangalo le ai o yu.
whamala iu. O I nāna e te tango e lafo ai, ia sau tālu sanga. Wanai lunga tātou app le vaenga le nā. Ia ona e silona ia pe panyo na mo mai sau 5 tala. Ia so ni te vindi e lau telefoni. Ia ai messe ale te lo vaenga foi le mo tātou. Ia wa tupu mai whaare tonu. Ia wa mau. Ia male whale o loa. Ia po nisi foi o vaenga foi le e mawai tātou credit. Ia ono ia po nisi tātou whalau I loa. Ia e le ngata I tātou apps le nai lunga. Ia a olo o tele mano noi. O le tāua le vaenga le nā e whai e lau whitwhiringa. Wa e tangata o si o tātou tunu to le whoa. Ia e wha ngā fo le nā le vili. Ia nana ia le plan nā fo le nā le vili. E fo le plan fo le nā le lafo al tātou tukia. A le tō tēlo nā tō fo le whai la tō lai fo le ai la so mani. Manei le tātou asol toitu. Ia o tāua e o le lau teitara nā I longa. E te whiu paonga. Nā whai e mal mātou plan e nā unlimited. No inga te whiu e paonga. E te whiu paonga. E mawhai ai. Ia o na maua le au nanga so ani. Ia mamalo le atunu. Ia e mese le aso malo lo. Ia pio le tase le nā wha lau iloa. Ia mo le mamalo si o tātou. Tunu malangang wha aloaro. Malo, whaftai, I reo tō whafunga atu, ia e mena I re se pulea o le umi e whaonga ai se wanga lava o man masina multaro. Sao le sau nanga tole fo. O le mananga le na ia ese uma le umi o lo iai. Te tāua vo le whaiana whaonga. E whai lau whitwhiringa. Ia o puhui matani e kule asta fune le la lona ba e lau whitwhiringa. Na ia telefona le lei. Ia mo tātou mana o ngā osi o tātou tunu. Mo i nei, ia o le tāua lea o le tā whatatanuanga, le o whaafonga fwere maro le tunu, e tātou se e atu le tātou Sky TV, whamore mung tālo? Whaaftaito le fua, ia o le tātou Sky TV, ia o le teimile nei, ia pe o le tasi le waenga o lo o mapu iai le telo le tunu. Ia e meta lan whai unga le vai aso, ia pe o le whai unga le vai aso. Ia ona mata lo le alma malo le atipo. Ia I tātou tālong hoi e lunga o le Sky TV. Ia o le pautuanga ma le tualano. Nāna whailo at fo il pa i su tātou tunu. A whapea le o whatawina ma. Hoi fwisa o Sky TV sa mo nei. Ia ma nei ane o le tau pai e a fwoi tau Sky TV wa nal varu su liwa tā la tau le fo. Nale varu su ma liwa tā la. Ia e whapifua. Whapifua lo no winga free le installation. Ia e varu suruiwa, ia e mawhai e o na whātau o Sky TV. Ia o le ai te le ata tō la kapia e no whai o terminate. Ia o le kulanga le nā le leito le fōa. Ia e mata fōi. Ia se maa nei a fōi o ta alonga. Ia le ngata e le tātou au la kapi liki. Ia mese fōi la kapi uni. Ia e mese fōi tēlo fusuanga ma. Me o tūku termile nei. Ia o le tāua le nā o tātou a Sky TV. Mai o le manino. Ia au so ane fo ilea e mese la teimile nei wa mano lo mai whanau. Ia o tā ua le nā o le whaio sa Sky TV. Ia e mata ai lo ainga maranga whanau. Malo lava, whaftai lava. Ia newa tā otu de whalau loa mai tātou GPS whaman mori? Whaftai to le fua. Ia o le tātou GPS o le tasire wāinga tā ua. Ia e so ane tele o nisi fo i o companies lanto fa o mai le nga whaftai wa mese fo ia company fo ia i la tu ta mai ta vale. O le mana ia la le o TPS I tonu to le fo. Ia mese la le pisi le la so mariu. Ia o lo tau sa fo le mele ia le pis. Ia fa ia na vile o tanga te le pi o so fo o pikil pase se la. O le tau fo da le ia. O tato devices ia la te tau se mai ai al pensili ma le lo anga ia. O lisi vanga tāua, o le vanga leo le tau sefe mai o le awa noa, e ova antu ail sao lau ta avale. Ia mese awa o matou o I o umal matou sao whai sa whatoa. O le mo moni ni te o ainga I malanga I tawai. I o le wafo o to au sao ilea. No lo le ina wa le leite o awala I sa moneto le fo. O awala I mo whaalau tele. Sa waila tangata a whapea wa ngā ngale awala Ia ta ilo fo ile alu o le motorway a tātou na e te lo loa la, mo whai sina sao lau tawa. Ire. A tāua la leo GPS, e ma whai ona tau mai a oia. Pe tau fo I tangata lo wainga,
Nili tangata na evel ta vale mo faisi na sao o li ta vale o ta ko le test camera ko le ia e fai fo ina ilo ai lu mo ta vale ia ma tu tono ta vale e le pasti a matatu fu na la via le vai son tu nei ia na e tupu lo fa le to le fo o ke ma fo fa ka ko GPS to le fo mo ile le wai a tupu ia le fa la vela e me fa tai fo e le tatu a le sa fa fu inga le pasi ma le pasi fa tai le ise sina a fiel so fu wai to mo le pa ai le to mo ai so fu ma le ola pe na fa ina ia le maneira na pe nga ia la ta so tes kema to le fo e lo le ia la ia pui o le ali mele sa tup ia wai le tango fia e me te wa sa vo le pasi ia pe ia se ia ni me to alo vo io so lunga le wala e posta vale foi wa tifa mai liski to ma ia na le ia kema ia e lango i foi la mo ma ia ta o fo na ia ma fai no so ani mai ia fa fitai ele tu ele ese so kua ta fa ina ma la fa lo mo ine dei ta ua te tu langa le ua e fa malam la mai na mutalo ia mai se lava le mori mau wina ia le ai lava se si e fi nau ma le GPS pe avatu du mo fam snonga ia fa te le lava mutalo mo tu langa le eu tato se e tato atpo tupe Paftai to le fo ia mo si fio tato atpo tupe o le alfa tasi tato promotion e fa solo ia e tau ona whangai nai fo ilea ia ova ma le lua suta la Australia po lu suta la New Zealand ia ona lafo mai loa lea o le tatu wa credit ia mese fo ia manisi o tatu atu tupi ia o se leni le ia il temine o le whalau iloa le whanga solo mo nisi o new user ia po tangata fo ia whiu start ia malato ko tuai o lo whaongai na au whaiera tongi la tupili ia o le whaasolo al matu promotion lea i le whaongai na la tupi ai te manu mano le iPhone 15 Plus and the winner iPhone 15 Plus ia ele tangofi le fola ia ili sumatu whaalau loa e ele whale ainga le ta o DMC tai pe o KFC ho le whafo mo ni se le malanga mai Samoa a whaataulo a kurimi tasi e maua fua lisi o skurimi so mo fo li pe oskulin ia la ngana mo le temil nei ava peleta lu atu voile la so to tupe tel botaya na lo wan mo la atu po tupe fa taulo oskulin ia ai fo ai lo la oskulin ia mo la panga ia posesi fo ia o lo ia po le lu fo yo oskulin o le lu fo yo oskulin ia o le tau le na ia e mo po le avano ia Paul me fautuanga tatu tunu ai la oskulimi ai vai atu leini se leini oskulimi ia tau fai e fai ma tau ma pata we wa me foi ne tau fa de le fi le historia po ia ko po mo ves ia no me la oskulimi mo fo ali se oskulimi fa nga ai tatu tupe o li sing mai ngata ua ai ado tu le se leini tu tono le o le atu pa tupe tono tatu mai cash ia to mo wala 5% lima patene o tupi ia ava pe le wa ia ta pa suta la ia to mo na lima suta pe o le tulanga vo ile o le una ia el mamalo le o ta tu compagnie le mamalo le tu tau fai fa nga ia ta tu tupi ia wa le tele afa le loa pe o le sap e tonga fo o le coin save vai tele o le Mr Chicken ia o pe o fa le ainga ia ma le TMP Island Grill ia to toka restaurant o tele ho ia o tatu company ia le fa nga ile tatu atu tupi awa o le vai temi nei ale lo ala atu tupi o le yepsele ia te fio sai ale lo ala te pon ia pe ta ua le lo te pon ala te cre ala usele o te cre ala usele nei te o tu mai su le so ai toi mo liu lo nga ta ya o nei lo la o tu ke ya pe ole nga le na to le fo nga le na to le fo ya na ma tu wa ta lo pe mas fa ya o le ale le ta tu no lo la tu nga lo ya po fi le me fa nga al ta o le tu pe to le fo ya o li ti wa ta o ale te fa nga ma tu ai me le o cash power mo le power o le ta tu ile ia o isi na fa matala inisi le o pen kai langi vason ko le lua so tal wai
ko me wa fa lu al fa lo lo ia tu titi a toli tu la tu fa tau pai fa ola na mita ia a pe o le mele ia o le ta wala le o le ia o ta to tu pe to le fo mo tu tong o ia lo ke pa a pe lo ke spa ai le tolu va via ia na lo tang mai fo le telefon ia o mi do ia fa nga lo pe tau fa de mana fo mo ma to ai na to le fo o pe fa mo nga pe al ma ke spa mai talo ya kespa ya pela ile mana le wo tiku ya ale wingota o le mama o le venga to le fo o le mama le venga o le ya no vidi te test pe ko ya lo ile ta man alo pensin alo tango le telefon a to tongi ya alo sta o alo tu pe lungo le kespa e te ia mo to yo la mai to yo la mai ya pe al ma tu le sol poncha ai ola le kespa o ia ta ilo ko il moli e mo tasi voile mani ko nga to le foi kuina ia e vole se au voile ta tu ko il moli e ia pero mangi o le vanga o le ta u le na o le yai o le ta to tu kle malanga fa lolo ia nei te wa pe le pa vina le wa pe le pa te fa pe lo motu oi e mutalo ia ai le lo wa pe mo ia le pa vina la ia le pio me fa pena ai le ia sa uni ia mutalo e saudi dei e tau nga wai ko listing to le po ba e mo na na pe ia ai te walu top up ia ai te wai loi fu le ai o le outfit ko le wa pe uma le laina ma tu la ta ua e ta ua wai le ngano ia ule le loto lisi ma diu to le fo ia wa o ma vo le lai ka kan wa ko inga le wa wa fai ai le loa le ngwa pe ia mo di ko le ko le fa le fa ile madiu le la ile mita ia wa ke ia fo le musu ko le ska ga e fi se fa mo se ko fa un fo la ta ia a te ni ale ti vo le mai ka so ile le ia vo ta pa ka po usa nga ilo ai ngo ye ka sto fa ile fi amen lo amen sa amen ai ola lo malmodi ia va pele ko de pa ko ni modi on fa ai le do to da po ne mo ia va pe ka spa le fa mali malanga pa lo e de ngata na fe to le amen ma di tiro mo le ma se tonu so lo matanga awai te me to la lo to le fo ia wa me ni le pe ka spa au ta to le tu po le manu ia o la pa se vo ile o le tapele le mori se fa ta ai le ro me mo yo per ka spa o per ka spa yo tanga to ta tu no to le po ia po le manga yo ka ko mo fukanga mal pusai ma puspizu ai mo fa pe mo shot ke le ka penga la inga ai le top pinga ka spa ia pe la de ta o nga ko le po e le ia le yo la to pe malanga pa lo wa te mena ora twaie fa ya record ia mena sa tu pu wa ke yo va wa pe le me le fa ia ke do inga la fa penga me ya so ia e ke ia finga le wa saltangata ko fa mai e no manga fa aki ko le ola e mar ki o la pe male vai ainga wala ver ka vale wala ver po mori ia anga sa le kanga male mo le afi finga le afi e fa ola e alwen ma ko fa ilma ko ngalve pio me fa pena fa taiteli la valo mam na mo le tulanga ia fala vino mai tato falo loa fa mo taro a mese la tato falo loa i fale olo ba lo fa tai to le fo ia o le tato fale loa i fale olo ia le ko e fo malanga mai pa yo su tato tu no e te tau no lo i fale olo ia e fa se po le nai ta ngai mai la lo ai va ile la papa le nai lunga o lo ia fa manacho tato company ti tu sao ia fa tau pinka ia po le fa tau fo tin telefoni o luma le pito luma le tuta matau le na ia tatu fisa o le tatu titi sao ia faian fata o sao sim card ia o le fautuanga lava e le mamano le atunu e ini si foi malanga mai e fifa o ngala tua telefoni le malanga mai malato ia o le fautuanga lava ia tala network nei te wa tulo tatu sim card o nai loka ia la telefoni alo ia foi tatu telefoni no ia foi tatu telefoni en foi ona fata o seu telefoni ia o le tau al fa nga ina o tatu o nanga le titi sao ia e mafai e ona e anga ia iso se vai ngole tatu ia lo mo lunga ma le tatu nanga o ia tatu ofisa i vai tele ma vai mea ia fa pe foi nisi vai ngole marketi
ia a o le tātou ofisa autu o lo i le plaza le Savalalo. O lo i tātou ofisa i le marketi sa le longa, ia le ofisa autu i Frankie's i sa le longa, ia o nisi le nā o tātou whale o loa. Au so se vaenga o le atunu, ia e te malanga loa e wa ai tolo i le sain, hoi le lo tātou titi sao. Nei lolo lea, ia o i nā o lo mawai tātou credit, ia po nisi whai vaenga e sosuani mo tātou. Vili mai le tasi loa tonu, e vili fuai tātou support, ia lo iai foi le ono wa lima fitu loa, ia ma oi fa, ia le te vili mai sistir foni leo se telefoni titisa, foi na usiri iai, ia foi tātou penga twailangi, ia le mana ia le nā ina ia manino, ia ni vaenga foi i fasili, iai foi nisi vaenga tōna fua wa e tau mai iai, ma malo tātou tino, e le o ngatasi ele tia male umena ile mawalunga le au nanga na tu titalia male nga fa no le fo ya nga po ia ni so fautuanga ia mati po ia le tatu nga le nga ia tatu wa company titsa e tau so fa tasi tatu o venga ia me se fo ia ina ia mawali manuia so tatu tunu ia ole nga vole le fo nga nga tau fa ia e fuli le mawama tau fa ele tai finangalo ia ma sai ili pea awane mo noa ina ia maua le avanoa ia e fasoa jo tatu tunu a mo men wi so tatu tunu yo se fiang tele na mo matou to le fo mo awal pela tatu pa na uloa ia mo tatu promotion ni fa nga solo gemini ia o tatu telefoni ia e manu malo ele tunu ia le nga va ai matou to le fo na pela o le tulanga le amanu malo se tasio o tatu tunu pe fo ele va yaso le na fasoa ile si back to school promotion ia inisio mea lofa mo mamano le tunu e se lo ta fie to la fo ia wa amanu malo inisio le tunu io le ai folia mo ta to ma nga fa lo malo lava fa tai lava mutalo ia ta to atu lo pe fa tala mal ta to lava hotel fa mo le ofo fa fonga le mbalo tunu e me se foi fale tal malo lo fo penana ia fa sala we foi fa la lo me le tunu fa mo Whaktai to le fo, ia o tātou lava o tau, al vai asole na tunei, ia mawhole awa noa e titi atu ai māsia si ai. Ia o tu tena le tunu olo whaangaina tātou patan malo lava o tau. Ia matu o fo ia o lisi vaenga tau, o le awhi ngofie to le fo. O le awhi ngofie, ia o fo ila mamalo le tunu o le ai malanga mai a pia. Matu atu i tia whaafsanga i tonu a malwhakpatat pas, i le marketing i Savalalo. Pio le tāua to le foa. A umalona, whailau whaatau. Ena e awhele lava o tau. Lo iei le rato a fifia nai te le whaila stoki. Ia ai mesea le aso to nai. Ia a mata me lato e pi ao mali se furu. Ia se o le se furu po. O le ena whaila lato special mo le toitu. Mo le toitu e tom se lau. Ia e nofo fua ai a jo lua pio. Tasi le vai ngā matawina le tum mo le male le tunu. Lo i foi tātou au nanga i pio o tātou whatai malo ia le tānoa, po le ki tāno tu stala, ia tā iai lona ingoa i tau tanga utuna. Ia lo i foi tātou au nanga i nā, pa pe fo ia sali tonga i ma tātufu, ia mana ia o tasi nei ma mataanga. Eo tau tele al malo le tunu e anga i hai, a nise wai te mile nei o long weekend. Ia ole nawa i tātou pou, ia ole ma nosi la tātou au nanga le nai ia so tele le mamalo tātou tunu. O le tau tele ala o isi whaitai malo, o le ua so tai mai. Al pau al whautuanga to le forma le mamalo si o tātou tunu. E te tau nuu loa e so se whaitai malo, po se whalevo i lea e mapuai ma nofo ai. Ia o si lele iai, o i tātou au nanga kitisa. Ia a whailo e tali mai o lo iai. Ia o se tūlanga li leile na, ia wae i le tau se loto le fua, ia o le ngang po i lea wa so tai mail to tele o patang malo ia ona le mawalunga male le lei o tātou au nanga ia o le tūlanga le nā e walu si ai o le lau ia e tātia tu pia ina ia e pa ngā ina tātou a company le tisau ia o le tūlanga le lei le nā e hoi te mi whaanga i tātou atu tu pia le nā e te tongi ai lo patang malo i le tātou lava o tau malangang whaalo Malo, tai lava, leo ta tau mai si ui o ta whata tanuanga, utalo, vea ire leo to le fua, whai mafonga tamboni foi, le tamai tai an maota, e me se foi tupu mai, o le tatu o lo whapenana, whaafonga mai,
o sau noa ma fitalai lau fitalaiga le avamua le vaimauga ia ua foʻi le tufutufaina mai foʻi a mea alofa le titisao ia la iē ua manu mālō ae me se foʻi mea lo faapenana silafia i le atunuu e taugofia ai ia mea uma lava ona ua taugata soifuaga o se o tatou atunupele Samoa me la le momoli atua le agaga faafetai faamauina tamā ma tinā matua le tatou poukalame faafetai atu ai foʻi le mamalu po le tapulega foʻi le tatou titisao le susuga iā le aupepe suga iā tuiā kristu iā ia me se foʻi le fioga iā asuao ia mai latou uma lava pe foi lo fatalenga multalo faafetai tele le auaunaga o faamaliaina lava le mamalu le atunuu e ui lava na le moni malo nisi ai ai la ngona fuina le malia le loto le faamalamalama mai le sa ma le sa e la fatalenga le fonga mua le vaimonga me la lea ia faapena faamanuia le atua e teimi atua le tamafatanga faamanuia le atua multalo o lo vai a pelunga o penga te whailangi ia se tasi fo auaunaga lo e tua le foi le to'o ma le foi ia ua foi ia aiga pe o na iai nei tula e foi le saufai o i na le faga ia e faapena lava na mai moaina o galuega lelei ia matou te faapea atu ai faamanuia le atua le taleni ia faamanuia foi le atua le tae o le aso malōlō ia mo foi ia ni malōloga lelei nei po faamanuia foi le tausi ma nofo alo e me se foi le tausiga o le tatou ekalesia e faatoʻia le manu e mo le tatou tele i paiala i le matou tala lea tolunia vanua e faapena ona e faatofā mai paaga uma tele lau alofa atu i lau fetalega mo talo lo tusia luga o pega tafailagi se taimi ena mai mo ai foi lei ai e tolunia vanua te fetalai ai Mano faafetai ia manatou le ua pausaunoaga tanoa palele foʻi lau fioga le tapau pasina ia lau fioga pelefoa ia e le tauselo atu laga o o nisi tapau ia o puama sani le atunuu ia oe a le tuiaʻana avea umalaga ia e o se faatumutumuga foʻi o le itumālao ia faafetai atu mo le tatou pokalame o le foʻi ua ma tatou taunuu i siʻui ia o le a taseʻelua i lou sa vale le faapogaga i tatou tunuu ia e momoli atu le gaga faafetaitele lava le paia o seu tatou tunuu ia o sinasina ia e mese foʻi ia tamā ma tinā matua lo maua mai tatou pokalame ia e mese le lavaloa o seu tatou tunuu e muamua le matou asuasu ai malupuega le agaga foʻi o le asomaliu lea ia e lagona le loto maualalo ae foʻi se tala ua le tautamali a matamai lava i lenā tausaga se oo mai lenei aso ia e seu ama le popoʻe le aga o Samoa o le ia ivivia e le asi ke tautala faatama i ai faamalūlū foʻi le auauna pe afai ua se ua sa matutala ia e tatonu a te le atuatusega e matua atu nai o ia moli atu le aga faafetai pai o le ufaigaluega le atua mo le foi le aga faafetai le e fakasā St George a peina ai e sini le suga le faapeganga ia mo fate fuimono ia o le matau atu peia o lou taupulega lea ia foʻi paigalotu i luga o tatou ativi ia malo tapena e laogā lea e mau atu ai ia e tatou faasalalauga ia mamanino atu ai e mise le toʻatele o le malo le atunuu pe foʻi na maua i faamanuiaga i le vaiaso o le aso maliu o lo ai toʻatele foʻi o nisi o le tatou tunuu o loo malaga atu i galuega faavaitaimi telefoa o inā i pini ma toʻatele ia i kunselani ma nisi o aega o Australia moli atu le aga faafetaitele mo le faaaogāina o le tatou aunaga lea o le lafo mai o seleni ia le gata click x ma le Western Union le faasolo o le tatou promotion i le taimi nei ia faafetai atu le ia o seu tatou tunuu ia e faataʻi le maleleo le agaga faafetai ia faafetaitele a i lau fioga tapau fasina telefoa malo le faasoa faatamali malo foʻi le nisi o vaega e logologo pui alii ai mamalo le atunuu ua le tasi le lua ia mo pelo malosi o pelo lu malosi e mesi foʻi mo le atu le ga faafetai le fioga le tausaga le usuga e inuu ia e tatou talo i le tua ia e o lenei ava i taimi lo faigofie e mesi foʻi tulifua ma le ola ia a maua le avanoa ia o le viiga ma le faafetai i le tua maua pea le faatamao aigaina pea o lua i le tua fitalai ia ma le agaga o le atua e kaitoluga o lona agaga i se faiva matiute le gata le tautuaina o le atunuu me se aiga ia mo tatou nuu liliu le mai o sina
ia manu e tele ia le tātou company man pulenga i titi sao. Ai. Ia i tātou kua le vai asofau. Tātou kua le vai asofau leo la male malosi. A ne te mana fiafi whāsoi ia. Soifoia mo talo. Wa 5 minute wa te ai nei le tu lai valu I sini au se talia. Moli le wha malo ma le wha aftai pa anga uma le Mount Samoa vi ingo le atua o e olo lango ina le tātou titi sel malosi. E ala le tulu yo pāleni o nei a inga numero le titi sel lua sutala ngai lunga o le tulu yo pāleni nei a inga numero le titi sel o lau fo ina lango mai pol kalame le Mount Samoa vi ingo le atua. Ya wa fo I tātou sponsor le ma titi sel I e fisosoani fo I whade le iai o nisi mea o le tātou whaingaruenga o le tātou au whaingaruenga nei ia e mei se fo I le fisosoani le tongi o tātou moli mo le tuai whaaftai te le lava ia te o tau uma e mei se fo I tau wanga lei whitalenga ia montalo ia lea tātou te whia ngai ia so sa uma whaamanuia le atua whai fo I wale laki ia o tātou uma lava nā ia e whaaftai fo I maua le amanoe whai mea alofa I nei ainga e ala lea I le top up ato tuluia to na yo la to paleni ia fa nga ila to internet le po ia me se fo I fitus to sia ile hao ai pesele mo le toelo fa anga la fitalenga mo litalo le to si mare ai ngali ai me se pa anga u malava titi sa le liu mai o le hero tato pokalame Alleluia, ilo tato
Se fulu minute ua te ai nei le tu lai valu sini au se talia. Le vi inga mata ngofia tapena ina le au fai pese me tatisi. Mai tanu ngā manono pe yo no tau sila. Ma mai moa mai ai pese aleluia. Ua toi soifua mai lo tātou walii. Te talu ai lea ua toi soifua mai fo i le hero. Le superhero tātou por kalame. Le anganga whaanoano i whawhiloa i la wathionga i le li whaipule. O le tu malo fale ata numero 3. Lau fitalenga le ale le pule rimoni a yafi. Malo soifua manuia malo le folau i langi maa. Ia manuia fo i le toi tu i le ne ia sopa i o le ali. Ia, whaatalo whaatu le nganga whaaloalo e nei a sa o le manu malo, le a sa o le tuitu o le tātou whaola o mawailu tātou o tātou ola sa o loto ai nei. Ia, ma tātou mawaile a manoa tātou te ola i pēa e lisi se maliu e oti. Mania lava. Nā mo moe lava e whaau le ola e ola whaavau pēa tō tutu maul whamaoni ma le upu. Ioi. Anu, peo loho. Se kua mua malengi maa. Aftai ele nei a sapati le tātou mafutanga. Ia, ia le tuoro nā lofa monanga le lei. Ia, ele nei toitu. Ia, o se nganga fia whatalofa tuai ma. Ia te orua, ia lau fionga le whasina. Mes foi lau fionga le tausala le tātou mafutanga. Le mafutanga ma le ata. Le tausala ma le ata. Ia, mes foi le atali ia Mike. Ia, ia pa ia o Samoa ma. Tātou mafutanga masani tupu ma tamali ia ma soila o whaingalonga tofi le tua ma whale tua ia ma le loa lavo sa mo i untulanga whaalupe ia i au tau sa mwhaingata ia o sa ele a vea o pa ia tu mau e o lava le whaavavau ia e tātou ama ia le nei aso tāua ia o le tātou whaola ia tātou te fia whaatasi ai ma tātou whaafutai ai le tua e lona whamaoni mo longa angare lei i tātou uma. Ia, malo soifua maua malangi maa. Malo, o te tatonu ainu, ia, pati mai te tātou awhia, e me se whai ia tātou senga, pati mai leua whia mai le superhero nunga tātou pokalame. E mā nei a re se mai o lau sai na peso o launga le tau whai mai o koe me i lau launga mā nei a launga te tu. Launga whawhai pule ak malo. Le wau mana launga le whionga te tei sidi fui na le. A pe o tu kaua, pa lai mo koe me i ai lau. O ke musu, o te musu a ni te i mo whaoa luam ta upu mato ina langal ko inga fia kire mkapu te sili. Me te musu ala ngai e foi si vai na por que le o tele a wai foi le se foi lá tá se dia tu ia ia na ma to ina ia fa matara lei le te meu Martin di Lutelu ia se yo o mai lava ina fa ma namale maru le tunu o tato uma lava o ka koliko ia e pia tu nangana e ta ua e te mele mate tara noa ma le fiona te sidi. Awa manai ale sau te wo Indonesia manai lo fa makanga mai. Pio ko ka fa nga mai lo kofi so kofi de karesia mo ka sau ai. Le o ke de o lo ke ka ngo aku fia manga i. Oi ko le forma en ur kala holele ta mitie masani macho. Tato a nga sa malama. Ia o le mamori atu e lo fanga. Esa foi la mul maul malivo so tama. Aso ya walu le aonga le ngakola aonga le malo aonga pisia. O que silvia ya o que sai wala marcus pa ya la po. Ya o lo lisi a suenga. La aonga sa ma lo kama kia. Awangi ko sa marcus pa ya la po. A mese pese o fia pese. Wala como la fa marcus pa ya la po ele mese pese ya walu la so solo kudua. Vai kudua mo pese. Yoe. E ngā lava ia o tātou umai na tātou ola mai tono a inga ma whioanga manu. E sele, o le mele leo misi nei vai tau nei, a mesai mātou ia wana nofu i nei vai tele i whanua whaatau. A wā o tele au o
fai le pa ainga ma no fartanga te non fale o kai kusa mo ko fafo a so ia ese matango fio no tua ma tato ola ai ia ma nei fo i te fo mato mal tau langa afto amata i te mi la fiafi e a fo i e ko fea po au me fai po fea te talo ai e te loa te mi o lotu la fiafi wa ka mo el fan mo awa ai le loku la fiafi ia e mo ki ngoi sasa o e lo kama po rukinga na anga le lenta to wola e ai wo te na misi mo e nei tu pulanga la sa ma popo ia le fatu le te to e tato matua ia so uma le tato wola e ai e te tau wana turi lot o te fela le e fa so mai nei matua ai le upu apo ai fo le molisia so ai e mtala no mai ko na mai da onga au fe au fo le ia so sa fai ile aso mo e sen matango fia o afiafi nei ia mai na le tato te fai tau e per tu spaia ia e ma sai tato onga sa onga fai au o so lo langa tamit sa mo men matola ai mato ia tato e tau ana ngai alu ai e fa stepu ia mo e te mo onga sa ia e me la onga fai au ia ole au sai i fo le uai alu fa mankunga ia au talabo au fai pese au leo o me au mai au leo me au mai sa au ia i teimi o le titi maonga tra le to ia lu i me no o la ko nga ko skorsipi ia skaria ia misi mai ia kala fo lai fa ta te la tu te mna so si fa sa ta te lo tu le sa me masene e wai i yo ku fa fo ia fa tu anga le na matua ia su es fa sa ke lo ku ko anga lo ia mera le nei me tu fu mai nei teimi e sa wai le mo fatu le to matua e le lo tutele ma fatu tu e fi wala tangata e so wa ino tato olanga wale tato fu tangata to a me tu le mai e ma lo sel fatu le to tato tangata tato loto ala foi le tato foi se messi e tato te langona yo tato tino ele sa o tato me la fai mo ile ele sa ti longa wai tango to fa sa o se messi ono so le folio lo fa longo o le mela na e messi ai i tono tai o malo pa o i lunga ai tai ro ainga tai le nu tai le malo ave o tai o malo e atangia ina le fatulen to o matua maria i lo langa wai pe fa fair to inga tangata i oi ana o nei sa mo ele fa palangi folele it's not who you are but who you represent o sa mo e kele mo facility tangata ya to o ai se tama o ai se tina o fele no sa wai mo o sili mo na e fe tangata i sa mo ele sa mo awai e nei le tato watu no ma me masania io o me e po fea te fea lo ia ala te via na yo matua o lo no ya o fola fa mo lo watu no bela na fa te le tato me fola fa fa yo matua ele o onga ma fa tu na sto e tu wa le olanga e o ila vai na le ato to na le olanga o le fa ta le malanga maria ya e talo pe e fo mal leo mal puipuinga ale tua man fa singo manga i me uma tatu te fai mo ile e wa le tatu te le wa fo tatu me le anga fai e to e fo i mai lava mo ile te fo i mai lava ya tatu maria ia pio na i ma ona i au nai e nei aso ho tatu te au ngai e au ngai tatu non tau fu nei to le fo mai nu e o fo sa valinga le tau te o nei vai tau e tai wan tato fai mtu e fo i tuan mafu ango ni mea pe ai sea tato whiangai e manei whainga tā manei mauru tau ni vai tau tato o tunu o sa mua e le masani ai le mea le mai ia man whaalo lava e io nei manatu tato te tatara noe a matel tato lango le aso le tu le aso le amatanga pou yo ia le laua tau le mana o le matusenga le mo di atu ia ya lo faanga o le sunga le faafegaga ia tua o pepe misa ma le faletua ia siliana misa o moli atu lo faanga mo lo fionga le hiro yo la ua lo faapena ana faanoa no manu i magele
ia fisi tasi fo ekalesia ia wa mai fona falinga e matau te mafuta le aso le fa moi ia faafetai le sunga faafegaina ia lo awai mai e lango ia lau fionga le hero ai mese fo le taitaisili ia mese fo le ami o tonu le atua ia le tote lea faifeau e momoli mai la tolo faaga itua ia teau momoli atu lo faaga mo lo fionga ne te walu fo i ngalo ia teau na longo atu lo fionga le hero ia o le tulaga nena mana ia foi lo tufa mai ia sa no mai ia hatala ko isunga pa fenga mo fale tuali la to venga luenga ta hoteli ia fo i me sai tono fo so tato o tunu a fu ia i leo ia samo i lim fenga pa tia ila tunu mo ile ia ai o le pule manu ali fai pule manga luenga fai pe fa fenga i le fi anga mo le fi am le tatu te mo e pe to amal filemu e o foi la ta so ma tau le veso tato o tunu o le matau mai o tō mai whawhato titia tau sa moa. A le mea na e o iai pe ana le iai le whina ngalo alofo le tua. Nā ria dapo. Lea o mai nei vai tau. O lo file mu lava le tatou o tunu masa i lalo. Malo. O le mea whai nā lea o te ofo ai to le afoa. Mai nu, pata whai tau atu nei mata i whaupunga ma whamtalanga tangata ia mai whafo. To tele ia langolangoa le fast. E le winga la whamtalanga. Si ngā na vai mai se. E se le mele whai masoli tū la fono. Ai e lango lava. Moi. Ale mea mtau tine. Awa ale mea moni a mato le cha pipi. E le ma whai ntupsa mele. O ai ska ka le cha pipi. So ria skula fongo. Pe whai ni ngā yo inga whapea. E matau te le taliena. Moi. E le whai matau langolangoa. Mo ide. E te tau ona while me tonu ma le mea sao. Me masani ai. Ala me le tūlai mai tangata nei. Wale pole ala tau e whaile mea sao pole mea tonu mo wha maoni. Pa wale mea lili vaue. I nei whato i lalo. Tūla epa ma tau pua lava awala. Ala me le na ona e tere le nganga whano noa. E pia no whai atu pia i lea sa ma lea sa. Wale tō telo tangata nei. E ma kua pe lau le leifu siua piko ilu mo lau whai pesi. Mo ide. Ile sa. Whaalongo. Alono winga. Ia, sa wale upu waru le skaringa o so le spuka ringa. E rei ma se nganga. Ia, sa uvole alu telefongi. Ia upu le anga uma. Ma mea pelo uma. Ma mea te uma. E mai pongo. Uma kua mai mau le taimi. Na ma le la uma maka ngofia pe fe au. E no winga sa ole tala fole. O ta tō tangata le lotu. A ele o ta tō tangata kelisiano. Mo ide. Tō tele ni. Wai tele sa mata mai ya cha o kelisiano. Pe fa to tua. Le awa mio. Ma upo tau talai mau me fai. E lava le cha to te ai. O oil tangata le. O le me moni lava to le foa. E tele o para langi maka kai fa mo ke mafuka ele lo. Ai o lau tau tino e sili atu le amio le mal fa maun. I lo tele o tangata lo lo tu te vai ni. Mo ide. Nene na hona yan fa no no. Ai. Amarulua ko pa urke fo. Ia, ai. Malo, o ta uale de tu langa le sunga fa fe ngai ya tua pepe. O mori melo fa anga lo fionga le hero tato pokalame ye mal fa tua ya siliana. Ia ai silino fia o le awai mai mate mafuta le aso le fa mo tato le solo furongo masina fo na apelila. Ale wena na batu lo pesi di uta uai. Ona ne fisi ngia sunga ya NU ya ula matanga al pokalame. E tasi foi o launga foi se tasi foi o faifi au. Na le ta ua no tu langa e finale li mo se fatananga o te ta uai. Ai o le faifi au la le fisi me NU na launga fa pea ma mania langa launga fa. Ai me la le fisi di fa pea. Ya o le finale o le Wato e refer Mariu Yesu, mato e tu Yesu, te mire na wala awa tuai le moto tangata whasataulo ia te ia. A mai a pānapa ai whasataulo Yesu, au Yesu e rese sala. Pēra whapea, refer tu loi da tātou i Samoa. Ia o loa whasala tangata e lese sala. A sa o loto le pāngota, e whina le tangata leanga. Ia na o tariro le iai, wana o tariro le inunga, ina o tā ua ia, tūlanga ia, ina o tariro le ai. Lau te nama lava au ia le mero te loa lo fionga le hero.
o lalo le fale i nena i ele sot whaavai sot tura fono. Ia o tangata ia o paunka. Ia a leala e Charlotte paunkangi. A lewa turi au pū ia lo urua ma le whiong te siri. Ia na mai rore tari. E le se sala. O launa na ia whina le whaaliunga launga whaiwhiau. Ai peita iane. Na tusi marisi tangata i lunga. E se foi longa whaaliunga no whapero le. A whapela e se whaaliunga lea le pa mai longa winga la. O le mena na tanu avel whamsinonga langa. Le le whaia whamsinonga tūlanga lea. Le iai nei. Ia le loa tātia la fona te tele lua. Se o whataritari la. Lea wa amata na o kauloa. E se whale e kia le na mai ei. Ia ape o whapulanga. Whina warwha whaanga lea. Tunu o lau whionga le hero. Lea so whina ngalo. Ia pui ngā launga whapene. Ia e whakataia pe on tātou tonu ia nifi na unga whai nei. O le tele au tātou nunga whai lau whai lotu mai la tau o la tātou tū whatas. O le tau a whale nganga. Na mele ne whai. Tau a whale nganga. Ele wao le li o le whaola. Ia ma le li o le lalangi. Le a whau tātou wai ai. E se tele fo ia nei whawhiangainga whai whiau o lo tū mai i le lai tū. Ma whao ngāl pure laa. Whai ei nei mea. Maria da. Fai mai ele ni se au se ia malele fa malele alofa le tunu. Maria da. E se lau fa no me pe on tata no nei me tu le mai sa mo temni. Oni me fo mo se me ftu atu le mo mo. Mo ine. Mai o ai lau fai lotu. Ele fa pe au fia umma tangi famtalang. La si le fia to tele. Ia le lau fai lotu wa ma fia tele nei finaunga. Ia mawhao ngā ele pule la. E whai ia. Ia nei mea ma o tau no oel upor tusi pe ia tātou lo mea uma matus pa ia sao. Mo ine ne. Mo ine le hero. La tu e opo mai fulfulu ma moi. Ia o luko fe ai mea. Mo ine ne. Ia e sao ina le tala alesi ko inga le al mako e kale senga o kengia le fefea. Kengia o kengia le fefea ku fulun ko inga whailang tala vai oi. O foi lo le mafofau, lo le ango mai le un miki mei au kia kongo. A asoia. Asoia a fa malai le fe au le kanga. E malai. Io a fai foi le fe au le ulo sa sau ai kanga. E sau le ulo sa ai. Al kaimingi, a ko valau fe au le ulo sa sau ai kanga. Sau mo ulo sa ai fe au. Ai le ai kanga. Io mai le ko malai foi ni si ko fa malai. Io le kala le fakala no ati kala I mi sanga ia fa ia fa longo ai. Le sao. Ai, o fe au ai o le tu langa o ia fe sao. Ia, alena, ma na ia ma tu tal noanga male sunga prestene o metis. O te lotu over tolu tu la tal no mal tai tai. Ia o foi o walu o fe no ia mo fa tai ai ma tol tal no ma nai ai o tu lalo al prestene sunga al prestene ia ma ua mal to ina te ma tai tai ma dia da pe men o la lava tal no ile kale si ametis tasi al tato walawina o le upu le ola ma dia da nganga ia nganga o tangata ma ia tato tu il metu wai le kalisia mla ngalwen aua tatou te a fia fua I whainga whapokiki ma nei ia le ala te mole mawina e tatou te mole mawina nei ia le matou whasoa ma le talanoanga foi ele sunga ele man to foi ien to whamatala le al president nga la unga le talaino sulto waso le matou nei I vai tele sa whaina nau e fa pena na la unga na fai ia woni ia fia fua le ngalunga le tua ni me pai ia mfau tu mai foi ua o fa nga la leoma e fai ai fika o inga me fai e pe upo inga porque le fa longo le tu ma dia e mi fa pen ma na ia fa afta ia le ia te le wa ole ngalunga la vale ala au ngalunga le tu ola tola va ia ol fe awol file mu ma dia da mo fe awol file mu ia ni te o fa pe anele
au fe nga tofe le tua o sopo tua o I mala tala no le ai o le lawa fa ali sa o lo manatu I me o le tatu te vai ai matatu fa lo ngoi ia ile ni tala vane ai ia e fa tai le sunga fa fe nga tua pe pela ngolo uswa swafa si o ngal tama inga pa nga le a tua pepe si o matonu nga ngai ia mat fa tua pa ila sunga fa fe nga lo fa tai mo tapo inga ma talo mai to te fi ole la tato mafuta fo I pe a mole tselto so fo mo tato vola ile aso tapoina malo na fa tai te le na va le wa e fina le o langona na sa matai le po kalame sa le fomita fita mai tai mot ia le sa tadi fa pena ia ona le tato nunga lava ia ole tala inga lava to tu mal malio Yesu ia ona lava vo man fatu langa venga ale fa nganga ia ai apalaya tu do ia tatu Samoa ia pero tu langa na le wo fsidingi ai ma o te le maloroan mata pule ono te loa wa vele pamtalanga le ma me o sawa mai lunga ti apor ia le lawa tadi tu ai ia fina le la fina na fa mo to le fsidingi le fonga le hero ana nganga lava ia o te toi mai natu foi sa tara no foi fa pe mo morta fa so ele uma lau le halo lo ulu lo fa tai ati oi fa tai mo mo le tu no fa tai e te le la vale suinga o ai talun tatu tata no mo lo fianga hero e mo ina va te tara no ta mai le tamata tai le fianga foi le tai city e o ke fai ke la vai io a pe a tara no la vai o ta tala tu lo ma fofa pe da le wa ai le te le suinga lo ai ai mese lava le to tele o fai fe au o lo fa pe nana tara noa mai a cha winga o mata upu mane le vesi ele malo ia ai le ia se lato ko meni o fai mai po se lato ngano fai mai na no tara noa mai mfa ma via mai ma fa lo to tele mai ia o le kawale fai ngai ile wa sa no lo fianga le hero so o le makwa esi ko nga kawa o le kawa pe pelo e ki nganga ke fai yaku ki nganga o marka ko fongo ai sau la versunga la oli o le mo ko pe pelo yo ia pela la famo mua tu sei fai so famo talanga I de mea le nupi fa le no tala no ne funga te sit mana ia na fa so ai o mo ko akira makoyo tanga talo fiunga le hero yofo o mo sumar fi kumidionga a le be fodinga mai o kawanga ia pifa mai o tangata sai lumatu le la pe wa sawa I lunga le fa se seria e ma fai ana to o ia pa mo mo fika ka ngo ia e a nga penga nga fa mo le lo fianga hero tai e tatu te li o le mta upu le wa tasin le mta upu lo va o ni Samoa ai o le la unga le fai pe au le ni tatu tala no nei le salto tu ia e sa o le tala le ale to ina le na o Yerusalem mai sia sila inga on to rua aola mal kama on to rua mai America ia mali wa ro to ina nai Israel ia fa mai role on to rua ia teu ro to ina nei teu to ina nei a to le ko maro America o fia o mali uskoi ai le manga o ke Israel ia fa ku lole ole olon ko ala me ke muso e ke ulo ko ro ngi ke ulo kama ngi sala e mer ko le ka mo ko ave ko nga ke u Amerika e le u fa longo I kala ngi sala e ai e to ina ele o la ko nga o tato fa ol sa te ni o luaso ai to tu mai o ke muso e ke ko ku mer ko ina ka on ko ave Amerika ke wo Maro hero. Yo, ya. Ka ko ku langa ngai. Ia ile. Ele mta upule. Ia. E ole mele le yai. O tale tono le vai sonei. E tau pol vai sonei. E un maile so ngale fai tu moti. Ia, le. Ale fai na ia. Mautu wasi tali mautu le mta upule nei. Ole mele o tupu tangata nei.
A tātou toi manatu le mele amatanga o nei mea o tātou uiai. O se mea na amata mai ini tala pepelo mani tala fatu. Maria da. Me atoa ale. Ma tangata foi la le wini. Le lau tātou wa aini le mele. A mawolo, a ono to e mai lunga. Pa me o me sa tuku momu, ma me sa fai momu. A le me mali la a telefona. Ele ate se senga mar mele le mano. Mole mana tua tu le pa ma toi me pio me langa na fai. A le ala o mato fai atu. La me to le oi ave mato fa msinonga. Ave mato fa msupa fai o ko ko so e ngi me pio na mato fai. Ele ke me. Na tau fa le nga ma tar pio. E fa pena malava mele tu pul no pi fa ka malo le nei. Le ku ese. Le sa Spain mai on me ai tau no fai tu ese. Mai o tau no mala tu tu ese. Ele la fo me tanga tala fa tal no nga mlisi media le la tu nei. E on mo kwale lo fa kuskala o ka ko on mele fa kuskala nga. Usa la fa kele aki le mai e fa ka o ese pulo. Le na mele fai. Wa tili ai. O na telele fa ina yang por kala me sa pelo ye sa. Le la wa tu nei mana tu. Ma fo anga ator meni. In o avele tusi pulenga ila to leva na pule ina lupi fa. Ile minister ole ngole tusi. It's a letter of concern. Afa sa mo. O se atu ngalunga. O ni atu ngalunga. Pa ali ni atu ngalunga ole pulenga. Ile va va atu. O se ese mfinga fa vai. Ia tete fono ye ni. Ma dia da. Le tu wana tusi. Le ala ina wa vai atu mana tua. Ole pulenga le ye ni. Le na avel tusi le la tu eto fitu. Wal pule e kwa kasi ka usanga peli ya kwa usanga. Al pule mali ni mai la vale. E sui pule mai la to uma nei e na avel tusi. Ol to tele wo te lu sulta usanga o fenga lunga no pifa. Ma dia da. Se fulu te lu sulta usanga. Ele ima se si la lu se fulu te usanga. Se oba o mai lunga ka se fulu mal ka lu sulta usanga. Ai fu ala iai. Ele te ele ave a pongisa. Le tusi le ave. Atunga lunga yo ave. Ale ave man lato malama ato lato mele fai. Boy. Ol vesili ai se ana le fai ya isi te fono mo ma isi pule mo. Boy. Não vou nessa só na va ile tu la fon. Ma dia. Ya la wa ina wa mawa. Wa mawa le fai me pio. Le ali pokita mit. O so ro fai mai. La man ko le fai ai ya kus fa penga ile pule sai. Ale o fai akula pulen. La mela mato fai o la ngarude, fai fa vai. Malu tu la fon. A fai le ke loa. A fai le ke loa na fai me pio o pule tal wai po se si tanga sai tono le el nupi fa. Adula ave fam sinoma. Alu ave fa. Ya le mfai. O fai le se mea. Boy la ko o kika uma mea msutus. Mo to silfia. E o mal time ni o li pokiden kan ngo ngi parmengi. O li poke lua firo kasi lua. La fo wa mal poke lua to. Lo no vinga. Me kwa a page lava. Ya li pokti el nupi fa ta usanga. O li pokti nei. O lu kan kai o di tinga. E so enga kusi. Wa ya so kusi ya nupi fa. Itu tono nupi fa. A o mana so silia. Ona avele ko so kusi external. So kusi pa foto. E ko kongi kupe. E tupe mai to so etusi. So ia. A uma lea. Ko me fele ko so ele. Kikiro ia ile so ko sidel malo. O vai ile ile mere ye. Ele ai ma se fa. Ele ma fa ila ana sila tu la so etusi mdanga tane ni me pio ye fa. Ele me fa ngala ko fa misia. Ele me fa. Le ala u bat ni to fitu le ala ia tonu mal so tus internal al no pifa le tonu I mala au accountant na te so tusi mtanga te fa so atu pe no pifa o le tonu ma I to fitu le o ila tola ia le na ben tusi ele ni ia fenga luenga fu ila lo ta ngata office level
ila o ka la vai o le na pule ina o ila to ina veltus ave mal mamla ala to fa lo tu yel mele faini yel na o le mela le pa wala le mele te ma fa tari ma to ye ye se tali mai le ye so ngale nei tu mot wa u fa lo no mala o mai le so ngale lo tu ya fa li fa li fo fi poto ia ai ese era le fali ia ese malu kangi rumar miskai elo fa ko ku maulu nga mo e me matanga ia eu la vale kan vale yo ia ai fa tsaile minsta ele a wagi me pio mangi me fa pe fa ile me sa a me ton ia or fa mtalanga tu le ai tatu on sai wale fa su a ele tu ai ngai fa ni o pa wa i nei tangata o pa wa ni ka e mana tu ala ngi ko ku fa ku pengei nei mau tupe wa vitua arte mo mole o le singi mo li fo le ke se mase no pi vale ku ki maka me so tau sa se fi na tele le i mato na i mato fa na o tanga sa mo to se si mai mo li al no pi fa ese le matango fi alo fa mai ko mori e faile e la ko fa mori ma nga ye sa fa mori ko al ma ku fe garaka me uma me le fa king uma boy e ale wo ko ngo se fe ku wo fa me se fe ku pe ava ko il a fo il paseng ele pe mai e ale la ko se fe ku pe ave fa la vai long ke le mo fa ya tato matautea ma palongo pe ma ia po afea le tai mila tamai ia ole o mai ai le suenga le fa'atino nei oi awai ile tupune me mo ole fia na tate le kupune me mo ia le uta tupu mai ia nei vai tau ia mar falo lava malo ole fa mai ma to autostusi sunga ia RTS mai RTS le fo yu fa pe mai u fa ma va se tasio to mai tai nga fia ile tusi ia a lewa tali le fenga le hero tato on sai le wa lunga su enga ia va enga le wal pa wal mesin ta wai ona ia mala le tino lo fenga le hero ia mala le tino e ui leva la nei lunga o penga ta lunga finale i le au su ina ia menei al fa lave ele mano loitanga tane yoe wa pei volinga mai wa lua fam snonga ia fai ai ape au sa i se umare de su enga le fai ai o mai lava pe pero le tino le ala fu ina te de malo lo if singia lo fionga hero e te tawana e tali mai ia le wa tali lo mena te fie pe au mai lo po kalame manino le ia fie wala wali e le kio a ingo sia o la wali ia ma le fie ia we Yo, ke ma sangi le ma fute tani. Wa ma ko ele matanga menina na wa fatu e do newspaper sa wa do newspaper. Ele ka un fa ka fongo ka malole mai mo na vese mal no piva on yana me fai ma le fie ma lo ka wai ma vese ma kele o mo investment sia ngau. Yo. Nga vese ya ele ka un ko fa fo ia ave ia ave ia ia le ala va ia o kan sia la o se va ia hoko ia le ka ko va ia mai ia nga ngi me am ka ki an kula mai awa ole mele tu funi se wa un fa ma fo isi ma ko ma ftanga malisi va al kai mingi fa kupele ngi commercial banks ko akele al kupela ia tele tupe ya manoa mo le liquidity tele tupe ya manoa mo ai kala fo ngo aku ma mingi wo bank se ka wa ngo ka lo a me se ka ka fisi kele vo ye ka wa ngo avia ia pasengi ma wolalo ma me papenga ia fa nga ia la ko kupe o kele wai ele kele skupe mo me pe ave vole ke pe ka ki pe kupe ale mela le otu ole la uvatni ele nga se fulu masinga ale wa ko iki afixu milion ale ave se kupe ka no pifa ele au fa bisinga le ko la iki
o al sidi le lengo sidi pe ai sa ule o commercial banks e fai ni ro ke kele pa pe e ka se la ma fu ang walinga le o ye i lo le ka ko unga no no winga o ave e pa senge ma wala lo men ka usang se kele ai pe ye me la ngalu ave ye lo ngo winga o la o le la ko ngalu winga le mo fai o le fai e pe fiki el no pi fa ma ka fai la fonga ai fai e pengi fiki ele au e kalaf da un okupe me la nga le fi o foi ma ko so nga ia ma ko komi ki okupe e imene wa me o mai ka un kilo ia e o mai ka un kilo ma ia la fin nga lo miska wa fa ali fo nga lo miska me o sa ka un fa nga commercial banks tanki o fai la ko ron ki kelengi ale o mai pa ko tupe na tangata ala hotel or kele la ka ye au ia i la va ai io ka e ngo foi fa polinga luenga ile foi ngaluenga ni al ka ia ni ole ko ina nu pifa ele ai maska ka ko kasi au ia lo ko mali la e mas ia oila au ia ni me ka kia ole ngo o fai mai ai mo ki mo ia a o ile National Bank e mo ki ngo no kele mo wangia kupe ke kele fa pe e wai whainga tāna ngā au mai ni kupe e akili ai o lea ele anga ka mau ai ngā nge vai kai milau a whionga re hiro o mga kua ia lea ile o le oke an maktinga e kau ka e loa singa i pufo ile le ia ka ika o solo i lunga male oke lo makua whame e ka ingoi ngoi e le mangu ka ngā kai leisa ngā mea i mea kai minga la ka kia o mai e le i mawhaingo ka wha akawa se ipu maka e kae ia le oke nga ale na te fa longo i lau sau noanga o e tatau tonu ai ele o tele e whainga malole e le mangu i kupe wa e le ngila kou kupe nga le fu e alkanga kai ia la wa whionga le hiru ia le mena le sa fa ali manino ia le fina ngalo le tai ma unei tonu le palmeni a whain tau fa fonga mai na avele to e talo i o le miska kupe ko e fa fo i le tai fono i lalo o le pule le afo ile pule silio tupe fele tu se tupe por CEO o finance pe yon sa wel no pi fa talu on fa vai mal fitu lua ko fa fo ie le anga o tupe nei e rengi kupe malo o tupe la fa sa fanga le ala le tu mai ale cha pi tonu ia fele tu se tupe e fai ma tai fono ina ia mautino e sa ngale mu tupe tanga tala hotel le na ave talo ia itonu le ia talo sia ia o tanga ia ile fionga le mista mele la huna te lo la na silfia mai le isa na tala polan tala tatiatu o nga town to fai awai talo na fa vai mai le nupifa ia o te mo le o te fono stanga tele o fai le tuso tupi al te mo fola le de tato vai ia i se matua me matautia ina o ave se tusi al pulenga mana tu ele se tusi en tanga ta fainga luenga fo le ilalo e poni tusi en tanga ta faita fanga o tupe o tusi ale pulenga ila to o leva no pule ina manga lu e tono no pifa tasi era la to atunga lunga pito sili lava ona taua mama fu ai nitus o vai atu o fai a lofa ile atu no e o tupe la o fai safa a tupu mai ni pefea so solo le tai fono mai la to ia e o ai sa fai ala to mai o la to fu o ni sa fai safa e o le tulanga le o te mo tua fa fetai e pe mama fa malo ia ila to nei ia la to loto tele fai nei mea mai al me fola le wa be ma so tu ala no malo sa ta fai ta lua ia o tele ma tu la fono ko fai ma tu pa o va ngale ai la ngale tele pena tupu mai ia so na na yo le fa tu tu la fono ai wa kasi le me nga fa ndau mel nei ta lua o le tupu nei taimi ma ta to va ai o tauala malanga tau na faistu la fono le pui tanga tfainga luenga mai me fa pene me le tau le whistleblower legislation le faina ya Australia ma New Zealand ma tele atu no a democracy i tu la fono pui tanga tfainga luenga e ta ua me nei
ia oni fefe tangata e lipoti ia matau ni mea pio e fai tangata e pulea ia tanga luenga mai tanga luenga mo ina o le se tanto mes le la o tau no fatino nei le tu la fono ona le tato vai tu la mai il termine mai o tau ona fai mo ina ia mal falo ma ne ia le sau no ngala o fionga le hiro o te vai atu fo e tamalo ele ese ngau fo ile le salamo ai ese le popo ko e pepelo nge kangaka ia matua ia fo ia la o fionga fa pe fo ile fionga tai sili ai le ese no me na fai o le satar sanga ina le te lua sau no la o lua ini me sa wai ma le fa ma o ni o pa no na o fionga o pa di ile o fionga le malo ia ka o ngale tato ia pengi ia pensio ngai kanga maku kua pe a pe asanga tu mau umia I oni meta mo I ai no ma tole fo ia tatialo fai ai ele tele tua ina esto ina maunei ia na leva tu alfa msinonga malo le ala tu le avatu malo tu le pa mala avatu ka o fina mo hoila le fai nei ele pe tal no ina ta malo o pe o kan kala le menga wo ye o pe o se o sa or ko inga hole e fe ro le fa sa ga mala o mu e fa sa ga me tu nga tanga fa pe ia ngala o vai ko solo ia si ka ko fa kali ele ko umi ale lo pe afa pelila o pai ka wa ma ave fa fa pui o solo kula fongo ka moria ta fai o fa mautino wale ke ave kusia ke male lava o pe ko kalima ia pe isi me ko inga ye el pulenga ona ngo fa ka o mele ka fa ka anga ipad ma ke fo to ka al ke fo ngi da ye na so fa ka over fa fer ka o ke di ma fer ka porque fong ele kusai ma me kulanga masangi nga ye fa ka mangi iPad ese laptop ese iPad ai fa ka o pe ya ku pe lo nga inga la sa lo ko la o le me isi me mali ele fa ka o tanga ta pe me pi ele fa mangi bon ela ku kongu o la ile sui pule man tua ina o mar kon kala ke ale ele kalenga ya Pauli Prince ia na tofia lole ale komit fa foi male mal pule sai ai ia tama tai lo ia sai el no pifa o ia le te wa ver nga luenga o sa le pule le sui pule le ala ku lo ie kong ala ku fa le kong mai ka lo ia nga mal sa ngore mo kupe ma e ka nga fa ia e ka nga sui pule ia e fa se me wala ku apiki o ia sui pule vai ka no ha tenga luenga sa mo me fa fa longo le me fa pe o ka pe amo di ai o malola ia le wa mawal pule fo e no folo ave la claim ave la na pili o ile no pifar ko Mitchell no pifar pes full val wa fe ela fa la piti e stongi tole tai milena sui pule o sa va ia le ma fo ka wo tanga ia ava kula ka ilo ole kala ngo mai fa pen kalia le port el komiki ava kulo e pei mai ava ko e pei mai le finance ele kali yenga ele kali yenga miska ngo ai il palmia e ka ser kala le palmia ele kali yenga eu pa fia ela na kasi la nga mea el kala ngo mel ka pe ala wala so nga fa pei ya nga kupe ya mali e me fa o meu ai ata no mai kala ngo ka no ko o pei al ka mama o pei al ka ko ye mama ma ka o so fo le ya mama fa fe kai ro ma ko ki poki le fa ma ko ki so ma pe o fi wala o ye le fu wa ye le mama o pa wal ma sa u ni alu e fale alu se kai ku pega Carlos si ai ingi me o moria o le to tele ya ko pe stoina tu ai pe ku le por o le anga le me ko le po ki pase se ai na ko foi a ku le pa singe ko ina ya o sa alu por ku se amuia tu ai foi ko ai a mi pio on fai me vale ai ko por ko
am koe ka uso o ngā mea ole i ko inga koe le mea kukele o fiu ko inga whakali kasi le kaka pese mai koko mankua pese mai kua mai whangua ngā kole e pai pai anga uhu e pola longa au kaka le langa makwhea alu e aver kula fong ma whea iai ai ma se mea kasi ale mea ngā lenga pese mea ia piki ia kofi e whase e mosong kulanga i mea ia pere mele wei ngi le langa kofi lo iai le langa mea whai iai le langa mea mawai ia mka mawai a lesi mea piko sili o ngā le fie e pūlenga lau whalongo mon mele palpalau vale se kulou inga i kama whangau ma lau whainga luenga ia ke whea kua walaki ia ai o ngā orke siango ma loko mawara longa i kanga ai maa ngai a kanga le mai lunga pipo lunga nupi whako inga kakale Yoi, wale pen mai. Na mo ia na tala ele skala vangia ila ngai le como fai fa pengang o alum fa na wala tunu. O alum fa na wala tunu. Ala so ngai lo pa fa so nga fingi le fa per fa ngai skan. O so nga kari. Ia le men le ma fo fa u se kulo. Ia ka ko karia. Ia e wala ka mai al kai mi. E fa ali ele e alu ele me ka ngari. Ia ma pala la. O lo te don me ad wai a se uma ta watu la ia dia. Fa men mato autustusi. I dungal mato autustusi. Fa mai e finga le kwa ia pa ngoa le former CEO fa mai kele anga me pi o nga fai. Pe le tali fe ngai ona saulua Prince e alu tali ma i toa inga nei ia panoa. Ia longo vinga. O le man i ia fesili na mana ia. Au albena le tupu tai mina lu se kusilo ia le kuskele a Prince. Pauli. El port mai e o fam siongan ka upungi. Ia ke ale mo o le kali mai. O le to tale mai. Alela o ka ko fa longo ki o ko langa mai lunga. O le o Pauli. Kalenga ya Pauli lo ngi sila le terminei. Molonga pusi. O ka ko ngupe mai va fo pe. O tel tonu. O ka ya Pauli on fa fu fonga ave kula fonga ko malole. Boy. O tel nave. O kala ye fai. Man tua foi. Alan me fai kala ole ave fam sinong. Ave sanga kang fa ulu sa kangi pe fernga. Wa ka o ke fa ko inga foi Pauli pe ka ngumai. Wa ka longa moria. Bo ile. Ka longa moria. O tanga moria le ko malole. Ma o ka ko ngol me ngare la o ye. La ngai le ma ngai nga me ye fai ma ka pe wa ro ma yo ka. O pra bo ko ave kusi ai. Ai le fese kusi ya Pau. Ale fe mai le afinga lu. Ola me la ku se fole nga solo la pa uri. No ofenga fa vai. Fa pele lo uni ni puli. Pa puli foi sai mo meskan. Elo non foi la ko. Mo ine dei. Ai alu ai no ofenga fa vai. E alu no ofenga fa vai. Mo ine dei. Ole mana ia tato fela flo inga le male mamaru le tunu. O lo mai la to a fina lo la to foi tu singa ma o fai tau atu yai ma pa so atu do fina le hero. O lewa ma to tele o tangata ia wa tutupu ma fesiti pe fole tu langa le ofisi foi le foi tu langa le fai mai foi lunga mato a pe tu si fai lava ia le sunga foi RTS fai malato sui fa mai ile tu langa foi nale le ana se le pio boda le company finale le fai mai el mato pe na kakau nga ofisi ngia pa noa polea le worth o le pure water company peila le tulanga na le fesidi mai mamaru le tunu ula finga le hero ua matua i mo kwa maua i le sunga ya pari e pole finga fa ya pano kwa maua i wal tasi le sui na matua i tele ia foi fa matalanga i lona foi vai te misa ia i le kemele chapipi tele yo tara te fa longo i tu le sui de a mesi la vai ia tulanga foi ya mena ngau ia le ala woto sau nei e sau le up e muli lava e fa pea me tutupu mombo ai fa pea sau i meia ia o fe lolo mombo longo lua hero o le ana ua ia o te tali tonu o le angwana presidion mato senga le o mai i fina le tato te fitu fai o tato le tata noa a ngā fuina o lato manatu fa pe na ana sufi e pena mea mio tonu ia maala malama pea le tunu nanga leo maro lota ngata rau fionga hero e leo maroro kia kule poka lame oso mai dunga ya pio to sa no mai banga le ale se tu tato se sim tau pu hero
Ole mataupu le pena fsili el tatou wanga ia ele o la ile o malama. Ia le. Ele feno tani nei te ua se fa matalanga. Ia. O pe o mea ia feno tani no tonu kana ngo fala o kele ku le matanga. E fala o tele atu le matanga o mea tau titi le ma tau so nga fa feno fa tino ia. No nga tupe nei ia mai inga na fai ai. O na le ma tau tonu tele tupe ia pensa ka ngo fa nga ko me so pensa. Ia. Wala no mai o le pe e feiva ku ele ia tu ia me ia terms and conditions ia inga ia ave ia lupi fa ai o tele o malama la nga o kele o malama le faingo o ai kongu a mes foi la a se kam tu langa fa pena ai la tona no mai tupi ai a tonu ala atato mo o mata ni mta upu ia pe a mai a su nga le faini ia le fa la ia se fa mo le pisini mai a Mitty Edwards to le foa fa mai ali ki o le fasa o kukuri tangata whainga renga ko fiku sili atu le hero pesa e inga ko la ko ai inga ko pasa yo porque menga kukuri le yo to ole me ana le tupu nei ile ki o pepelo nga mar ka fa vale nga la ko nga mi o le alofa le fai tatu tonu o ke fai ngo inga le fai tanga tene o le alofa mo ile le ole le alofa mar tau fa se mar tau fa vale ona tatu tanga ta e lu ulu ana i do matru na to ina fa longo ia ai ngalo ia ila to na o me se ma me pepelo ia e vatu ia ila to talo fai ni tanga ta po le a se fa salanga o le mo ni tangata mo ile io le a mo gi ka kala pero o le fefe mo le fefe ma le poi a pe onga ka ngo ku tama tai tai ele mo fai ma ko mo ka ko fai le me e tato por kalam ia la me la tu le fo e tangata fa ngalo la fai la ko ngalo e fai atu le e fa fe na sa o tangata to tas ai to afitu tangata tu fatas ke fio ka milo la langingi i me ku fa pegi ko tangata ku fatas i tangata se to afitu i tangata to tas ai fa pe la na wa me sa io mo to me ni fai mautino ala val to afitu le mo la total tonu a se la to ia al mele o ye tuli la to pe ave famisinonga mo ri famisinonga e pango menga o ye ta e pe ava pengi uma le susuanga le fai a sa o pango ai le pole ai va ngale le fe ai se a fai ma le mautinoa la to mai le ai o le mana tua o susuanga le na ave tu si te fa manino pe fa fonga mai pe na tal no mo e se ale susuanga le ma oti le fai a pango le fai le official tupe e ma le official al SOE al MPE o ila to e pulea e fala kutonga tum oti al malo o mtanga luenga la ye lu le fai su nga tum oti le ya le tusi le na vatue pulenga mai le la mai a su nga le na fai ai tonu ai al nupifa e fai el komiti fa foi ma le pule le ala na umala tusuenga ave lo tusia i o il to fitulea le pulenga ave e tali mai ave ila to molianga o molia nei o to ile to le tausia o fenga fa vai no pifa ma to o fa na me le ta o mato me se e fai pika fa pena le ala ave ko sia o fa longola wa ave kalima la o manga tali el pulenga e ale la uta to faita o to uma il vason tenil tala al mista o uma o fa kongua le no pifa ka o fil laxus nga fai ai fai la ta o fi se uma so nga le fai tu mot ira la uma fa penga nga me ele se me ku fule le pulenga o la fa nga ruenga la ba ia ila to ma wala to tongi ma fai fi la to nga ruenga ele pule la to la wala ko lo le ungol melni mo ine ai se o ya kurga ka poco ferngado tengo foi ko luai lua fe lua ai o le pilionga net assets net al nupifa ka uma la fenga longa le ma prince pa paud
le la wa ku lo ka ngi va il kelo kupe wa ku lo ku fa pi ngaki le ele afu mal ka ki nga ole ole ku mai la tona anga lu inga ngi me ia ale ngala ta no mai la ka ia mai fa fo ia au ia pango ia ku ka ngo meli ko nu lingo sa fanga ku kele ma la mai meli tu mo ia ka ku kele pole fia mo ile outside ia o pe o les foi de manatu mai lunga le autostusi le taimi pe e fina no leta no mai po kalami e fa mai o le kele o lo no o mana fai lo kai ia ale fina fa mamla matu e la ke pe lo ida tu no fa pe kele lo ni ia au lo na kai se fulu kai se fulu miliona kun fa pe ngai ale melia walu lungo le afinga le lunga le ongo se fulu fiku le fik se fulu miliona a se kemi pupu pion mena le inkalesia ia tatou le temi nei e manei foi langona e fa Sofia ia wai ala foi na mala matili le tudu o le mai fa matala mai lunga la topo kala me manato lato ai e longa tu mai le hero e ko mai foi le hero le sale la sa o le sfia sa ko mai foi pior tu nangana por tu nangana le na tato fa soa pior le fai mai mata senga ia fa mai sei oriana sai le mai ave local papo vi ngai mau kanga ka kala pepelo ia ave sei so di povi ia pio la ngona le wei o le mala mero i nei to te le tu si mai wa mala le meu tu al pio mena te fa fetai ia pe te mitat fa so ai wa mala mai te le me te le mata puonga onga o le mo kwale le o pepelo tangata ia fa sala lau mai pokala meia ia la tato se e tu disi tato mata le simta pule le fionga hero o le na mato fa longo ia e la tamtiti dale na to lua ai le case finale ya tu au le tamtiti dale le fa pe le sa le o le wo tu au ia le mo au tu tala o te le mana o finale no ta pule lunga fams nonga ano sina mela vai mala vai no fo file boda tu no ai sa for swa for kamki fa me swa fa ya samwet Sam foi. Não vou colo nem Sam le case le ja. Ta. Io na le fia mal na mala tu no le ta po ia. Aftai telefon. Ole mana ia le pione sa no le pai un tato o le tau pula no pifa. Moni le ya la sa no. Ole fo le o le ale mat ele pisi ma o marta itai e te tau lava ona tatou tala noa le sa le anga ele te tau ona tatou so e famisia ia me o pepelo ia e vatu i vai suma ia tatou fasa o lava o mele o li pau e tele tangata ne ia te olu ma tatou le anga le mafai mo le sulu le malamlama e alu faso la o le lenga sa o le malamlama sa ngoa ai le pio mai tatou tele tu faua wa le mele ale na fai nai le cha pipi ini me fa uma mo ine de pe la le mele no fai nei cha ia ma me o moli nei tanga tene ia o moli anga le o le moli mau pepelo ma me fa o le moli mau fa ma ni me pepelo fa ina i fa sanga mai ia e tua inga i lo nei tanga ai fa tai el filia ia wai pe na tano o level ka upune no amata sa no mai ale o le faia le ia le nemta olai te mo fai lava se a wala va ve mo ai le tama le na fe ai ma tu au le so atola na wo le ona le ma o tala wo fa sola inusila ole ala o le na ta inga ia mo mai a tono ile a mo tonu wal tangata ana ma fo ana mali wai pe falan tato to fa fom tato fa longo le moli maule a to fino tu aule no fai ina to e la formal tanga to te matamatai le ya ko ia le la to fa fonga ye le kala ngo sa ma ya le tini nga wa ku malanga wo ele fale ele po le e mai se tu pe fa ta ole credit malana wo le ele eu milana o se mai e fa no mai ula vea ole mela na le e o foi tato uma on ole sa ele wo
le wole le na pisa ia isu ia mana tua la te mile le amatanga le nimta pisa le mafatele leo na le na fai am to mo watu le tua inga Boy. ai na wa o to sa malosi la le mele mo mai na o sa ia Samuel le pepelo tatu fai ngoia Samuel pepelo wala le o kele Samuel anga o sa ula Samuel pelo le panka ko fa wa ko pelo le peila o ila le o mo ko lo le o ta ona fatino le ko ka sa ili mal tamale le wo le atu au le pole le o Samuel foi la lingo le fa no ni ngisi Samuel sa ola le pio Samuel sa ola le na o su mai ia lo tonu le tali o limta ia ka lo sia ia ia mo mai wa o mene ia la tamu fai ale o leo fo ye tamu fai na nei mea mo fai fo le fa tu sai mar tu la fon ona le mele ile afianga ona i moli mau te bil nei ile ngata ile tele o tangata te fai atu fa se ia o isi fa fefe ia ma tamu fai milo ese ia nai moli mau talo sia la le o fa pe o mau mai ia talo sia ia o la o ia o leo ia atono la mo ese talo limta Mani ra. Pe an tatu talo no pe. Ma toi fa lama. O le mata upo ale le mali tu auia. O la fa solo la vai le ta fa le ta punia. Moi. Ese ale o leo ia la tu te faia le so enga le. La ya lu ale hit and run le. O so a mele mo le ngi Samuelu. Samuelu pelo ia ma fai pule le o pule ai. Ma leo li o mai la toia o le mea o le fauina o le moli mau pelo o le moli mau pelo ma le fauinga tau pule fau le moli mau le anga i mai acha so foi la leo ia foi el case le ia pela le tulanga na ia tato ono sa ia le wa maka manga ia wa leo pelo ka mo malo ia ni ka ko falo no mai sia e mangisi wa le ala ia leo mai ia e mau fo manisi tangata ale me foi la e fa popo isa ka kaloka ale me la le va per ka koru le foi manga ia me nga lu mai e morio o mau ia ka ia la foi news fa foi ka ngo mai po la mo le mai me ngina ko mo le mau se fela ko ka mo se mo ine de o na mo ko le mai mo ko mo le mau nga ko ka ngo mai pe an ko ia Mali la. Ako mai lola ako wa lo ya Samuel mo ko mga loka pa felanga o mai lola o mai ia ina o mai o mai ele kadia fo i vai la to tala mai au tu o mai o ile ave ai na me ia to e fa popo la me pelo ia o ia anta ia albenga ngale valo ngama fai tala o mfa valea ngai ka ia ai ba se o mai ni le ma se lo fa mo ia sam le se lo fa mo ia tu au la tala le fa ni ele alo lo fa e pelo le me fa pe si ave so se mali wai si tama si ave se manu longa se ainga so el pelo pa pelo ka se ale mele ringo fa faulu ngai mea inga ia ka mo fai e lo ka ia mo ine pa wanga au se upula lo foi hoje kami kiki masi ai ia ngame mo ine ia ole el kulanga ai ongimia ka ke el mario que el pe ya mengi wi tebile ele la ko amanga ko o pelo ai fa ya so ia le ila ko amanga ko sa udu o le pelo esa oye kuali alu e kuali o madieno ngaloko e ka wo ku se open air o kaulanga ku le e kuali si lungo ngali mama ma faile ma join open air ai alu ku e kuali laika ia nga fa sawa la unga fe mer e kuali pepelo uma Kele le pepelo ya pero se foi le ta de fatumu la wipu e usual fatumu le ipu sa wa ilumo fatumu le ipu fatum e ava ko le fe ausole ko mo foi leva ya so como ko wipu fo ko mai fe mai e Mariela usungo va venga o mo kwa loko la ko suli va ko pa o le ipu ile mo ko sa
Denga ye. Ole ipuale kasi. Ia ngale vakuasu ko ya so mai foi amin. Ole ipuale kasi. Yo. Ia tasi na vaenga taua wo ia mon mama anga foi malu le tunu. Se tala fie tele ne o wharongo ia laua maua mai le Samuelu sawa por Samuelu le dea le sa ia lepo ma lena ma foi ma faso mai no po kalame foi a tangata matua ia Samuel mo lena valau i fa to ia finali e to ia ko fa do fa koru ia le na fa mai lo le finalo e la forza no nga feta lai mai o lo fa longo atu lau au on ma ko e facility so okay le ya no facility nga pe te o mea fam talanga pe te o mea pe fa ia sa nga e o pe se me fa ia tala a o kaliang facility ia pe o le tulanga na ia le la wa ia mon malu le tinu ia le wo dung mai fam snongal mata pule na fia mana o ta fia finale ia nang leta ta noai finale i le fiongal hero le o lo fai ai uma tua inga tangata nei ma fuaina on fia sidi pe le talenga ia le ala ia po le fionga fo le fai la tusi ta tu vano fa fai le nawa mai le tali ia ta tu walo a tonu la vai ta tu e falongo fo le vai yaso pa wale me finale na fai do fama talanga ono le susuma sunga la uli fama tala mai lunga ia mato lunga po ana po kalami fe mai ia wa ofai ai mo ofai le o lo afia o lo masalomia o lo masalomia le se fulu afe ofai mal tavale ofai ai mal fale i si faletua le wa maliu ia fa pea ale la wa sau nei le malam lama ia o le mele tala ia mato fa mai o meia na fola ia Samuelu le Tusa na mawaro le ova Mary sa no fola i si Samuelu le fa mal mole e tonu Samuelu fa mam na mle tunu po e tonu Samuelu le fola a fola nga ia la wa fio ma le te a fai ai manuia te a fai ai manuia Pero foi le matau tio le mele mo foi ia foi le sa fola wo fola i va fi le va fi ai so ko ngai le va fi e foi po le va fi mai la va o fa lo mo ko ka se le va fi le va fi va un peu con io pouco que mo foi mo mai ko ele le se iba fele ala aboke ele iba fele aboke va ala ya e ko nginga i pouco ma ai el vele ngo foi wa falo o ko nginga pouco ai le se coupe ai wano te lo tangata ngadwai ave me ai lo o le va nei lunga po kalame le tangata ave me ai e se la tonginga le hotel e se foi la le a foi tangata na ave me ai le wo mana fa mau la lo se mana fa snonga e fai ai la o kama i le pe fai sino kama ia ki fanga i fa mala le tu langa le a pe le o mana le tu i le masau le sawala o di male leo ofa le se fulu afe male cavale male fale ia ai kuai si i maliu ia ane wa mo mani fa makalanga le o le mo me fa makalanga o le se Samuelu le karanga mai al Samuelu le ola Samuelu nga le fakadikadi le ku ia fe ka fe o ia ana le ofa ia ele ia se si ele se si wa lo ainga nga ofa me fa penga ana o sa wa ia fa makana le ofa yo ka lo fa yo ko ka wa ia o le sim ta pule lo fiong hiro de morta bando fa mam na martu langa le wa atonu fo yo televisione to le va yaso le mele le fa me la uli le lo kang na ia le fo lo ma fa na le fiong professor Dr. Fwala Sonafi le ai i le me fina le ta to e sa lo se si kongole so se ngu fina le ya ai mai lo leo e kasiar kala ka ko ye lo lo ka ko leo le fa mta le professor a Fwala na fi le lo a makale processing o mena lo fa nga solo fina le
ia au ana whamaunia wanoka. Ia pera le loka ranga reka alo maisunga ia lauti. Ia Ele pue inga ile whaipule. Ia au te le mana au te le mana te tari walava au te tari eira o whionga le hero. Ia nga. E la kau kilo mangi mea. Yo e. La kau kilo wa ai mga koinoa. La huenga kiloa. Yo e. Ngi meo kule mai. Yo e. Wano fo ai matua i nai ia le sui tai tai o le tō o le vaenga wha upai le talenga ia la wofo ia e mes fo i le fionga ia fo i maono wha peo la ualenga liki mai e kua mea ai mana ia la le tani ia le fionga ia le fionga le whaipule ia la wofo ia e au matai tani mea nei e tani e tua inga ia o whai e le mingstar lea le anga pia fōlinga mai o le a whaingi su e ngā kala. Koe. I le aso lea i kai whamako koe, whaasoa o ke leilo. Ai te o koe whaasoa ki mai lea le porkarame le mako ki o waru mako whalkoe. I le kua inga o sko inga o la wofo ma. Maskamo whimongo. He ole kua i le kangaka whamai o la ua le ngali kiere me. Ne ngā oka lai le roko i. O mako koe vau ke lol me le kupuni. O ngofo fo awai ku. La whaiwea poka la me vau. O ile woi whasoronga. Ka kie le ala ma kule ma kokosoro. Masolo mai ti vai. Aso mai la wofo i ma fumo ke o me se kaula o ngo. Se ka ko mai ke wa ka ko le ala. Aka ko le ala ko le pa e ka ko nga ka sidi ka unga ka fo. Mako ko e ala ia was ko ingola wofo. Ele se Facebook. Ele sanga fe akele lo ia me anga le kana wofo ia ai po lang fa nga po ngisi o masang. Ele lo ia le me. Na. E nga la ma ia ka dia la wofo nga fa ye. E mo so nga kala. O so nga kala lo ma ko la saka ele vai kafi. Sei ta o tu lava le na. Ka ko me sto inga. Nga fa kasi da ko sko ngo fui. Ja, mas oi so, ai que já não foi, eu falo lá vem mal foi o cau. Ai cau coi folo ngo. Inga me. Ai pe le mena na batu finale. La fa mai e do kanga ia. Ale o sa wa ka ma le ku ngo. No wa diki mai ko lo kanga ngai. Le wa diki mai a fu ma ono ma fono toi. Ma la wo. Ya, o leo. Na kala não fai a colesi por e famo singonga ele fai ni. Ya. Nga uma nga lau me kala famo singonga le ainga ku ko ma sa fa ke lo ko. Ko yang ka ko fai nga le am kala kula famo singonga. Ke mi am kala famo singonga ka fai. Ole bia nga le ko. Ole u fai la ko la famo singonga. E pa wala nga kala ko yang ka ko fai nga le am kala famo singonga. Wal tasi de fa punga ale sunga la udi ma sai ne fa mai Samoa ma to tele ta pena ina se mea faia inga ma tau liana o le mo mala mala mo le tunu ta lu lava na le to maro la va nga le la to famsinunga ia na fa se ele famsinunga ia wasu ia wa le la to va ai famsinunga o le to e sua fu la to pese fu na le a pe se vai ta fe a Pea umar whamsinonga, e o mai ngu ai whafo, ana mata mai whamsinonga si uso i afpule ai. Nei ia ma se men whape nā toi tup, nā toi tataro lava si vaenga afpule ai ia, ale whasa, le ia ma sesi, ai se a. O ala mea vo tā pena, o ala whae mai la tau te le tā pena ina ni me whaia inga. Ia le angar whaia inga. Ia o te taritonu, ia o lewa toi, o ka manga sa o ile ko inga holi al fa inga o so ka li ka no fusu ai fa afrikaia i langa panga o le la ku o malo ai Joe o le weta o le sunga ia de pasal laude vai te fa alu la vai sunga ia asiata finale a pio vaudiko ia sunga le ia asiata se was o le sipan poka lamena se wa sai la vai orta mai tai pane mia ma ave ai nei fa matalanga fa ma lunga ma sai la vai mai tai pane mia ya o ta fa pe so ta i ro ye po le asi
Kini do pena mata-mata ai. Awa sai nei te mai tai palmia ana le ai ma atou. Al poka lamia nei no tau tu mai ai. Pei fōringa mai wa koe ka misi tangata nei. Ina wa tu lai mai te mai tai palmia ina na tu langa sao. Ya. Talo fai. Ya. Mea le ala ngona ele fa no no. Ia kau foi ama oe tole fo se o que le fia pe sa ngo mai e pi que fa alo ia kakani. Sa le ya. Le alo foi ya que o lua. Makako aka kia le swafa saka. Fa nga pe le swafa le pio. Ala pe le ngole. Na ngai le skan ka le. Mo. O ka ko wa ai le me le ma to tu ai ne mta upu meni. Wa le mele leo fefe ila udi. Mala kongi. O leo pu lea mai kua. Pu lea mai fafo. E la ko mago fau mal kulanga le. O ko fa longo la ele ngal ka le fel kala le. Al kala ho ngal fa me America le. Ele sfo i a mio valea la i fa kala pero la o le America. Fa fetar. Le pro na kala fa. Ola kongo mano ai. Ai la ele mere ku me karo file fast. Engar ku me la pesa me la kongo mano ai. Mano ai fia. Me ale le que faia koi ko la forma en le que kai ka kongo o fa mau mau ala ai kai le fal palok. Fa mau mau ala kai ngo mai palok le ke le kongo. Pongo super singing palok le chapipi. Ngar kor super singing palok fast. Pamonga au mai con na coffee fa msino al mele fe mo tina malo le tuo kalo fai le ko fa longo sa o fie me ia lisi la ko fongo va fa sa o mele tano fa longo ia laudi ele i malo se fast e oi pa o pe ko me fa pe o ia ko ia fie me o ia ko le fo ko fie fon kalai o ia fie malo ele la sa mo sa fie me ma sa or kala le sa ngale fie me ele ya misi o ye o mo ine wali mano le ala ko va mi e kangi pe no fa yatu o fie me o manga o se me malu o manga o se me ale le ma ka o le ya o me ka o vale ala val mele ngin malo ya la kongi mo ine la le mele fa me kangi fa tangata nei ro hinga ele popole ya fie me e malo fast pa wa kala manga o pui o laudi pe o la ko kamale e kalo fai le ala kalo fai le tamai tai pa mia ngi me fai e fero i fu fa me o la con confia o la ko me la le po la kula fo me e visidi e kanon kule me le chapi pi e visidi fai le me sa o mo sa mo toa pe ngo fai akul me le fe au le ma ko va ai nei ai o le fast mo le fast ele fast e o ese oi kulia se oi le pisi se va kwa al menos sa ele chapi mo sa mo menga masangi sa wai menga yai le la ko ki kilo ni kakangi ma eu fez me la con ku ngi o fe me fo le tu ale ko fe me la ko no kaka se mo me le anga mo tangata vai la kiki de ma fo fa le se ma fo wola ye ye fe ngai mat pa le mia ka no me ngini ola tala le te o lua ko la forma ngu o le kai mia sa vale sei fia me ma o ka pero malepe nan me moni na mai al kala mo i fo fa alo se fia me o se o marco keli oi mo fo mi ko kele o ka ko ia fia me oi o sa vale se fia me o le vanga o ese o le vanga sa la mo ese mo ide oi ma me ale le twai la kala le fa ko ipea mai ele amatanga se ia o mai le so le ai le se kaimi sa o mai fia me ko le pe kuru ko le pe fe me pio le ai ma se kala pe nga fia me o mai le so ai se a la fui le pelo fia me boy eles ka fai kala fa kupu mo ka tal pelo boy ele vi fo po kiki ke pelo i fo ma fai fo o fa makalanga
so fai me pe lo wa ko fo ia oi ele me fai la sa u fi me se me la ka ko le fa maungi la ke si da fi le fa maungi ku le si le fi le ale ko la ma to mata o fono amo le na ma tu nei o le ia la fai mata la noa il fa so nga opta upu mo fai ngol fon tanga la u fai am ko kala ngo mar ko inga me tang fai or ku la le ye boy fai nga malo le al mele sa wale va nga le au fai akiringi ese kurse e mai por ko kasil me o mele tupu to le fo mai nu sai vole manta pena mai tu le pa male chapi pi finga fa vai o la fa pela ko e ku pure sa lo ko me au ar sidi de lenga sidi de se miska ke dia ka u ko lengo au ka ko ska impa ko sidi mai ia fa ngalo ngal malu alo la fa ku la tu ka oi pa pe ka ko fa ngalo fa ia fa ku miska o mele fa ave me fa moloria al va ngal fa lo yelo pisa vai e o ia tu lepa e alu e finga fa vai alu e finga fa pe ma ke o te fa pe ia e por sa lo qual miska e me fa ai wa ku wa o mon fata tia finga fa vai o le mela le frustrate o mele wa itai e me se la uru ngakangi wa nga o ku yo fa pe lo se lo ku le pa o sa la ko me ai me le na fa o ku yo a fa ya sol ku la fo le la fa ile mo ko fa la ai me se ma me sol ku la fo le ngi ma o kar ko la ka penga fi me il kai mi wala ka fa fa sala ngo mengi fa sa ngo mengi au pai wo ova mano noi sol ku la fonga miska me pi o ye fai ke miska ka vale ai ta vale ko mara ko mal malo ma dia da ba do da pa taia de wo o lo sa noanga lo fionga le hero tu langa le fu mam na ma le tno wai ele ya se me po pe ya le tele fo yo fai tionga sa fai fo lungo ma to lungo le pen fai langi lungo ma to senga sa fai tio la verita mai tai palmia pe tai ane le wa vai tu te le swinga te le ya swinga no nei ia le la wa mata na fai tio la vanga ia te mai tai palmia au ta to sa mo fai tio te mai tai palmia ono le fai o se fu fuanga da bodi ia sunga la ut le la wa umanela ia le la wa tu la mai te mai tai palmia a mata mai te mi le na fa tu le la fa pe le na lo fi na wai male sunga la uri tonu ai fa tu le lafo e fina le minstao final fal mai a mata mal temina na mai tawa de tunu o tu la i malta mai tai palmia lana to finga le fo e fa no longo le mambaro le tunu i sa no anga e fa pe e dungo me spepa le observa le ia sa no anga la uri fa pe e nel fo ftelai e kilo mai ngengo pe me fa pena ia wale to sauna melo fiunga le hero na le no fo lava de tono le fono le terminei e no fo fua o ai ia o te lo lava ia wa mama fa le vang le venga le sunga ia laudi ia te lo fo ia o le wa ma wangi for tu la fono le terminei te lo fa mai ngi for kula fono ai se ta wal medena sa no nei lava wa man fa ta tia le fiona te sili tu la fono sa vali ai ia wale le mautu mo le le tunu ia le wa kasori ne le vaenga mal na to la to moro la to pa wa faina la to fe ia se tu langa fuina ia peta yane ia le vi inga fo ile tua fa tai tele hero fa tai tele la batu mato ia se la mo atu ia le finangalo le o tai do fa mana ia fai mai o to tele asa poda le fast fa ia la koko mengi fo kuskusi lunga ele o koe manga o ia fia me e fai mpani ia mfa pe mai tuaina o mai le si fai nga palota ele toi mana e palota ia fia me ai ngano ai sva nga sia fia me ana mafu ai ona tula i mai tofi tula i mai lato ia ona o fai unga i kausonga fia me fo ile e a foi elo fa masino si ngano ai la sva nga sia me na Ja, so no hero one me monia ia te tana la to fia na to fila to fam snonga ta no la fia o la to manatu ia le fa pe mai lunga fa pe mai toina o mai o le manatu no le tunu le temine o koinga o mai se o to o ma losi o le anga le tunu tanto tu la mai
e lo fesiri ke o fa uma pokalame sa lo le o fionga le hero ia ile wa ole wa u ia le fono o tau le i te tono le palemene le sa ma tau fa longo ai e winga lava le ile restala atu le online ma tau ia fa fone fa pe fo i male le lava wo uma fa matala fa manino mai lava ele minista o fa inga pa lota e a fa te fia mana o wia le awala le o le fa o le restala online ai te fa ai o tu lava i sa moi e fa umai le restala le online e fa ia o pu ia tau tamtama i lima sfulu ia fa pena foi ma pu ia tau o fo ringa fa ma o i toton ia ale la mai fo fola lava la uli ia ma fola fo isi ia la tau leiti o uma mai tu la fono o le fa solo mai tu la fono ai pa lo tu lava ma tau i fa fone a le foi no fa longo le sa no anga te mai tai pale mia e te afio atu lava i sa mo e te pa lo tai fa mole la mo fio ngal hero te tantonu o mato fesili so ai pe ana e sila fia matele fia malo lo e tali le mele le anga e o kau fa vale le mele le fai so na lo fa tai in u sa o le ya monia o al mele e se tau o mfainta to foi e fa manatu fa sa me ne wa le tanta to maro lo ai langa e o le me moni lava o le e toi mori e foi la tasi le mori angola uli le mo tsau ni te fai ni fa pero tala o le mele tu le pe no fai mai no spe pale le santa ta loini me kongo le ta o le fuao le fuao o le fionga ka mai kai pale mia ia nga fi o se mo kwa le ma fau le popoi na mele fai pale mingi e mai sol pale mia mal ka penita o le makua la moni la tala ne ya te olua sa or kala lisi miska e kia na la kala mongi ngi kire ka o le ngol miska la nga ke le miska la tala fa me cha e lo ele ala ko le pa FCA ko le pa FCA ma fa kon ko nga ka ngi fa pengi o le me moni ya o de HPP de fa mengi la o di volevano ku ese voleva o fea se me la langi nei o le spalele na o mai lu ko ke lu va yaso makano inga tu la fono le ma le la ti lu va yaso tu mai tu la fono le e fa afia elenga o Paulo e o foi a famu latino wing mai se miskama le palmia na tala no manino al tu la fono le o le tu la fono le tala no ele tu la fono paloka o tu la fono o le stala ma le la ma le stala ia la fa makala i lo ele manino al miska ina ua ali pase ina tu la fono o le tato tu la fono le o le tu la fono le stala o palota le la to le stala o ma tanga palota o le lola fou le la fai ona mapuanga o tuai le system po me fa tino ai ya palota ele stala o out of date ma dia ya ale ala le o la to le stala o ma ya tanga ta uma o fia i matanga ta mai fafo o le stala online o le stala online a mata mai lua fe suluiva el teme le TPP e pau tangata sa whaatanga le stala mai ai i fafo online o tangata sa moa ele no fo mau i fafo o lo no fo mau i sa moa ai lo mau i fafo o no ngā ruenga pisinisi a onga me whapena e masel to tele o tama whanau wa watu i me fo i o ngā ruenga whawaitain le rana stala i lo lava no le lua fsuluiva ele stala mai la tau nei ia na o mai le nei palo te sa moa wai palo ka mai ngi sa moa ma mai palo kai pa wala nga swinga le we nei tu la fono le fai nei pasia o te tala le avanoa o whalau tere le avanoa ele skala mai makaka suska sa moa sa moa lava e na mo fi palo te nei pa wala nga ai e pei lava tu la fono tuai o lo tu la tu ma pea le tu la fono tuai
le vaenga le tula fono e te fo'i mai Samoa e fa'auma i lau le stala aua e le mawhai ona pu e aturo wata ina pe whai eo fingerprints i au toa mai lima fo'i mai lai Samoa wal me sai mo matou pe na tasi ia le fingerprints e whai al me system foula leo whai nei e se fulu e whai uma ta mai lima se fulu ia e te fo'i mai lai ne fa'auma i lau le stala a mai alo na fai fa malia me ia fai o print fa ku alo ngoli lola pe a uma na fai fingerprints nei Samoa ma po lo wata sto atu urole lo ngoi tono lola ale fai me ia ke fiu ele skala menga ele so ngoi ko lola lona winga se ide mai ke sau Samoa e fai me ia sto atu lo ngoi lola a mai alo la meni ma le tuole lola ta punia o ke topo te sanfo ta punia lola a uma lola ia na te fo ilo le fafo ma e fata le tali mai ele aso e fala o ilo ai le palota po apelila po matsi le tau sanga lua filu on ia na e malanga mai fo ilea e te palota ine mo ile de vai le fai ngo fio le tula fono ma le straightforward fai ngo fien fa mamlam le la nam toa sa no ma nino al mista e le ko fa fonga le so le tula yane o le tele fai pule ale cha pipi ma ave fa chai mi cham sa no se fa fe kai ya fa wa ai anga e kali mai na makanga o le vanga umar hifo al mele ku mai po isi mi ska e fa se fa se ku la fo e ale ki ola sa alma totala wa o le ya sa nga fa wa lo pasi tu la fo pe o ma ko va ya ku fa ngoa pe o fari ya la ia sa ola ma ko mak o fe se me pasi las falili ma sa ngol mi sky or kula fong ai o le stone ilang for kala me sa for mai fa pe awo ko ki palo ka mai ya wa me kula fong ko palo ka mai nga o le café fe so le ni mem ka ki e fa mo pas o la kula fong la kana o mai kula fong oi ko ka ki ia no fa se ngo ka kula fongo mos ia le pole la ele pole foi la udi wa ka fa kwa ia ifo me ka oi fa fe kai la u wa la sa mo o ko ki akwai kwai fia ia le menga e mo ka ki nge me la mo fa fo nga me la sa mo ka ko por kala me ngile la ko le mi ko man me sa me ola ku kula fongo mo pasia ma dia da ko ki a fio mai la vai nei e fa o marco le scala e fa ko fingerprints mo to pu e to wata a uma ia ko malanga mo ko foi mai foi o ke palo ka ni samo pe la voltu la fono sa wai mai ele amatanga ia se o mai le so ia o tala o tulanga nai tato ai ale mele la ngona e fa no i mea ia ala udi mo le hero e nga fa sa lo longa te pelo ia ba ku mo ile de after te mo kwa ofu ni mai ka o mo ri la o ka o le ai palmingi me ala ia o me ta o le ai palmingi ini ka o le ai palmingi ma me fai u pu ia la fo o psao mo le nga ba ko fa mai le famsion ia mo ia la fo o ai le fa sala o dua mo pu nga la fo kai mi ka nga la fo ai se me ko fo yo dua ye o ko nga mela ye le me ko nga le ka o le solitu la fon le ko palmingi fenga fa vai el palmingi e mata o vale ai mata o ma wala lo ina il fon fai tu la fon o ion miska isa be lu ya so fo ma ko ale sa fa le nga fai me se le sko e de o ya ka la ye le man na o ka nga pa wal me ka le fa maria la ko bo ile nenga man ia le pesidi le se tasi foi mato autostusi Aaron Sila mai famo mole pe talia na o ko lea paloka ngei fafo ko e paloka inga Samoa please pio le nganga pesidi la faita watu pe foringa mai e tangata i paloka ngei Australia po New Zealand to yo to paloka i Samoa e fa tanga na mela o fionga le hero ya foi la vinga le fam talang o now to wa fio ina
Paloka ina me tongi tu la fonga. E me tau sine tu ai. Ela tu na ya nga ya tu. Tu ele fa pen fo io. O ka fier ko o mai paloka i. Ai te ona lupe tu la fono mal men sa wai. Fa fio mai ngi paloka. Fai la palot. Wai. Le fa pe wali si le kana le va kungi. Le si le tala le anga le ma te pelo le fai ni. Ele o manga i e ko le pa ma le api pil ko ko ko. Ele ma i fa fia. Ele ma i fa fia. Ele si me tau tu tangata ia le tau tu lo na inga. E ka ko lo nga inga mo no nu. Mana ia. Ai se le ma ia nga le ma ia la matanga. Ile nga ma ia la matanga ku la fonga fai mer ka ka afa. Pa solo ma ia ko au ko nga. Ile solo ia ka ko. Ile termine. Ai ka mo fai me ele ma fai. Ai ka mo fai fa ma die ngisi o la ko. Ia al melana. A fai wa ele fa pe la ko ia ngai fa. E ke le ko fa ma ko. A pe no fai atu lisi ala no fai atu momo. Ala ma ko ai ngara ngi usila ma uskaria. Pe fa lima pe fa onga ma ka usanga o mai kai mi umanga. E la var ku pe o mai. E oi. E o ke le fa le skala vangi. Ka ka le fa nga luenga le mango po le. Ala u fa ki ai. Mai e ko. A fa ngi pa loka ngai kansolinga. O ai pa loka. Inga ia fi nga mo me le me ko ngai ko ke ngofo ai ma mea ngai pengifiki e o lai ma whaia onga mea penga o i ngai paloka ngau ke o ko ke ku mai kansos ngai whai ngai Australia mi usila ngai lo ai o kou e ka kia mai se o tatou o tunu o le lava e so longa nei mea ma ku langa nga malo ya toi titia uma ya ta nuanga no Whiunga Hero na ngau le vai aso leo to Australia wa fruto malanga atu i Amerika Samoa a pe o le se ma ko kuskusi ke mi pe ke ro pe fia ma dia mai fa fera ka kai e le inka mai di ma o a me la o le me na sa ma se nem ta si di ma nga iska nga ka le a ko mai di ma ya ne fe mai dato ya o ka to le fo e kusa pe di ai e me ngai como mai di me o mi da vai ko e o mi da vai ko stamp le ya o mana ia awala uma fa pitoa e o tato te polifona me te ati o le vana ia awala ale fina le penga palota e lato awala fa i mena ia pio le tato se tu le titia de vaanga le sinta o foi vo leva mato pata tale hero le fase la e ka le a fina le tua morta fa le o le wa ke ia pe wa ti sapia ku nga me ka ukia ia le mele le na preside tu ai fina le wa ole lo ne la tu no por al men nei al power tali la uri le nei ai ole wa tali te mai tai palmia pe wa alo la lo le tali te mai tai palmia ale la vai tate va vai tu nei ma ku ai ke do mo kwa le fia le ma lo Amerika Samoa me wa fai la uri male sui palmia lo Whiunga Hero ole mea le mta upulea e tu sa mal mta upulea le va a fole kai drona kusale o le wo pi wa salu la lo carpet pi fu e fa palangi o sweep on the carpet ai le fai le meta no fai e mo ki ngoa lava i Amerika Samoa wa le fa wa su ngol kite runner e mo ki ngoa fo le la fai su ngol da upu nei i ko ngol senati la ngai le fa ngo fie le mele wa o ta fa longo mai e mo ta maurunga o fa pe o fake news ma ele usi da fia para mia meni mo ele ku mama inga la mo ki ngola vai fai su ngam ta upu nei Amerika Samoa mo ma ele tu mama ina fo nei ta to no meni nga pe no tano atu ole me ia le ta upu o ye povi o ye pa povi o ye tanga te whainga luenga o mo toa tele me o mana fatino fai ele o se mea la na tano ina stasi pe lua vai aso man wa leva na fua ma tala noa ma wa uma fo ina malanga mai ira Amerika Samoa ma siasi papo ma siasi ale la si dia kule ile palemia e matua le loa il palemia nei me mo ile le o le fesilina o le pule la ina faile me o le pule ai e se pule musili atu palemia mal kapeneta ia le pule la le ele o se pule o le fia pule
Fia pule. O le wha siri au pule. Le whai ngoa i to ina. E so e la tangata lea na whai ala mea lea. Langa o tau walea ai le malo Samoa. Tau walea mal malo Amerika Samoa i mene. Mo ine. Pa tau walea. O fōlinga ai leo tātou. O se atu nuu e le iloa whai i pūlenga ma le iloa sa malo. Mo ine de. A le atu nuu mau ngā lava le tūlanga na si i ai tu le epa ma le tapipi. Kua maurunga. Ele te whai mai nei whongo ke kele la lang. Ele a whio mar kupo pe ka ngia mar kele o kupo isi atu. Ai sea. Kau le leo Samoa. Ma pūlenga le leing whai mai Samoa ma kule epa ma. Ma tenga malo karuai. Lea la ua makua kako wawai ki iai. Ua makua ke le al paleto. E paleto no mea le ale fasi. O ala i e fia me. Ana mi sta e me ni tu le mai ma fai unga. So na fai so fai unga pio ia le te fai. E no vinga talo fai le me o il fenga malun. Le ala ua tali tonu te mai tai pale mi le tu ala le na ave i tu le pa. Ia ole mesa ngwa le pale mi ole me fonga o mai kapineta. Me collective responsibility. E tamo fai fa sa o nga mi ska fa ton tonu. Esa wa mai kai pale mi. Ia esa ko finga esa fin. Ku pele mi ska ia ole i dong malam malam mai fai rang kam kangal ngam. Dalal mele wo ye. Dalal mele wo ye. Ia le na. O ko lo fala i wa ke le ar fa le kongole ye. O tau nei lo on fai san fufang. Mai le kau o nga fa la fia no kau pungi. Boy. E le kau. Mai o le e kau mai ai ngo ia mi ska ia. E kasi e kau mai. E le nga kai o le la ve mar sui parbia. Le kau mai manga povi e lima ko e ko. Halo fai. E me fai luma o le fonga al pale mia nga kele do. Bo ine. Kalo ia mi o kan kan. Bo ine de. Ia, a kulanga nga. Ai le pa pefe mo ke maro lo le tau pune. Ila nga e kau nga ha. Fa sa o meni. Bo ine de. Ai e ko o Samoa le ko o le Merkut Governance. Na ola na fa vai ele tu ni fenga maro le. Bo ine. Transparency fa nga maro manino. Me o pese ai le fenga maro talwai msa wai. Na fenga maro ma popo. Bo ine de. Mas palo lo. Malo. Ala wala mo kyo ngi ke sa mo verso ni. Ya sa no ia. Ya ton ko la mo sa va no e chala no ai ma mangai fai pule ma. Ya mangi se fo yo ainga ma wo yo ya mi ke sa mo le va yasu. Ya ele aso wala stofia ma telma to fa mo le fiafi ma. Le va veao ya fi roi foi manisio ainga ya. Le fiafi ala fa mo au tu wala le sfaraile. Le ai o spuru tao fa le lotu ma. Ya mai na ile pakal na sunga ula pang ia pe na le e fa mo le aso e a fione tala no ama to e foto ai to e tapu ele va fa fa ile pipi ma futane ma to ainga ma tangata fo ile tu o vai ile ta to etas ma dia da mal falo lo ma do ia o te do le vai u de ta fa ta tananga ia o leo o le dei po tae e fai e mato lau e tasi le toe e wa umatu mato lau se full i New Zealand ia no te pena lo le mato malanga le toe fa blave mesi si lau ia te loa le o fia lava ia ainu ia wa ato mai le te le o mato banga ia wa iva mato lau lo o leven fa te yo ia alela fa te lo mato lau le tasi sa fa te titi lava ia no nisi fu yo pa anga pe confirm la to malang ia fe sinto tele le malanga mato lo fiong hero fio atu fio va ia o emre fiong te sit ia wa pio te la te mi va ia po kala mele se foi fiong ai fai pule ia me se foi fiong ai fai pule ia tato ia la fa pena na mo se aso tele fa pena to tele tapo inga o me foi la to foi ia a so swani e ma foi tape nginga fa nga malanga te lo foi ia o le foi vota pena fia la van mato ta pena ngale ia lo fiong le hero ia le lo mo tuila ia manuia la van fa mo o te noa o aso ia vai matolia le aso to na ia lato
Ola susana tatou te loi mo se tatou avanoa da so te tatou asale la sau da stona ina to pede ai. Po la spisi. Ia ala bala mai pea to le fo ma wasina no pupu fo wa mania. Ma wa se tala fa mo me tulang fa pena. La tam fa ia so tai mai pea ile po ilo a tata no ile ao. Ia mai lo ile le tonu e. Ta ona mo sina tai mi tatou te tala no ai. Ile po e fresca ko update ia ma se ko tsu se tala mai o nga o. Nga i. O mai nga o. O mai tambala ia nga o. Le moto fianga. Ia tai le wa motua to telefone malanga tu Nusila. Fi lo i mo to. Ma se tato maftanga mai si wa nga Nusila. Ia mai si mai na Australia. Ia fa fitai le se a Sofia le tato talo ile to. Ile na nga le. Ia ma na ia fa fitai ko to lango te na lau. Ia se fulu lau e va su tangat. Yo, al suru le ya noto sa mo vinga le tua. O le a fio fatasi. Eli o di oro fio ngal hero mo te sit. Ya ai no. Vai o le mana yo le me ya vai tatu e filo ile le stona. Ya la uti se talo po kalamba la New Zealand. E mana ya vai maska koko time. Ile fia filia. Te di manda so pese usu fatas. Tatu. Na. O po kalamba na le fo ye. Ia ala salo lea, ia se vai panga noa i Nusila, pea fai luke liko e foi. Ia fai erika ko por kalam. Wala stona i. Ia le weekend. Ala sale e fufua iai wa matolia lea so falele. Ia ala tato fatasi e le hotel lea, ia astona i loa, papinan fai se minga, i matato mafuta e fo e tu langa masan iai male painga malanga. Ia ala sale aso lea mo matou malua fionga le hero male fio te sili fai tatu po kalame ia na e ai tonu ande le moto sa mo vi ngole tua lo fele le ia tu mai I mo o laulangi vai mato sui mai Amerika ia mai Queensland mai Melbourne ia mato ia tu nei sini Australia ia ole mana ia na Queensland ma Western Australia ia e totele mai umala mato sui ia ola tatu mafuta i lo le sa ese mai maltemia le ma le taimi langa e le mwhai e mātona po kalame ia New Zealand wa New Zealand ia o las whaleile ma las tōna. Ia lau sa, ia le aso nā mātou pe u whaalau iloa tu lau fionga le hero, ia me se fwoi le tau atu le fionga te teisiri. Nanga le aso le whai i tātou po kalame, e whi nei po kalame umu mātou sau ni a wafoi nāso tātou mafuta pēr o le lofa mananga leo le tua inu. Ma no whaftai la wa fionga le di whai pule. La ufutalainga le ala le pule rimoni a yafi ia o le super hero po kalame mo Samoa vi ingo le atua tatou whatatanoanga nei fiafi o mai atua wa atua le itula o te ama le itula talun tatou talanoa e alofa atulava e kaumimingi a fo kakau au kero fesilia a tole a foa ia ai ona o le fia malama lava o le mamalo le atunu i mea o lo tupu mai Samoa ai me se lava le tau le ngai no la wafionga le li fai pule fa pe fo i ma le tai sili fai ai la le leo ai no ma fonga tau moni o sunga i fa fe ngai ngam fal tua mai se o tama matinale la velo Samoa o lo tapua ia fai vole cha pipi mai se fo i nei po kalame fa tai ai la wafionga le li fai pule fa ba no ma yo lo tai me ui na tu neva le po ai pe ia ngai ke karango mai le iwa le kai ao. Tai no wano fa mai le atunu. Ia ma le whaafonga fo i ma le mana nao fo i whanongolongo atu i tala o mea tupu i Samoa. Wha manui ale atua i lau fionga le li fai pule. Maua pea lo toa, toa lo loto mai a toa lo finangalo. Fina wina le ami o tonu. A wale le leo Samoa a toa. Mo le lumanai. Maua o finangalo matango fie na ia maua fo i lo soifua malolo ina manuia fo i faltua ma tua lalo mas fo i no fo ano manuia fai ngā malolo nga nei po i la wafionga tatou toi fei loa i fo i manuia fo i tau malanga atu i tutuila mo le atu fo elo faanga i tutuila o le lava ta fasala lawa tu lava la tau maftanga ia me se lava ta mai ta ia vai o le lofa fa pe fo i Veronica Smith, Margarita Smith,
Ia o nei tina lava nā wai le ua wha le tonu la tau mafutanga. Ai tau mawhaila vai momori mai nei nia la tau sosoani a wale i te au pipi. Ia o lea fo te wa ia tui wha silsilanga. Ia o lea fo ia mai ia atua fo tina nei. Ia wha manuia le atua hero. Taftai. Ia, talo whai mano inu. Mea lewa le wo uloa nei o lea wa tiri ina lili vautanga te ia te oi. A o vai atu ni runga le ia I lo wata. Ia le ngaka le ma ngai o lau sei o le ma ngai o ula ke le whiaona ngoi o ula a le ma ngai o kaukaringa. Se ui kwa e le anga ke le a. O wharongo whai a kua e ni whamai whani spea kaukaringa ma se o ko rua pēr wangi nusu. E whapena maku nei la pisi wharitua. Tere wa akiri ai wa akiri inga lili tangata e te oe. Ia le ngata le matanga o fio lau ata. Ia au lo kala vou mai. Onga maro roko ia manga iau ke unga ese le manga ia. Ma lo whaftai, ile kau whawhekai mai ia. Ia au whaalongo lo le mele o super hero. O pea wo whaalongo le mele nga sau nge li kio ngi kai au. O le super special ista. Pea ke ofo ia ke oe. O sa kala fole a kupu ngele. Te kala fole le rungali le kupu le seka. E fa korole ole. O le finge non ko. Ali a me ka me fa le seka. A fa merka malo ia. La walu foi fa melen fa Yesu. Todo waso que tu sapia aí to ko sa. Ia fa mai le fin. Oi. Ela ya lua ya que rola lo kale ki oi. La walu la fa le me Mary den fa. E te avo ko que no pode ko oi. Eu quero passar lá o dua mas tá aí moto. Le fia le moni e ui na umil tato talno ia ese le nga tato mata upu ia fai taida e tiri a mata fo pe a ngolo sila mai ke mingi le ai e pe a ngo fi ai taida onga o le tato e ese le tautia mon me fa punga malta ai le fa saoina mo io pe la pare fai pe ai fa longo mai pe la tu au le me la vale le tato foi o le kua inga peo ma ua ko le epa ma ko le mese ma le mese ai fiu fa ko ave il fa masinonga peo ma ai le fai ele loa ua ko ma kala faku ma mese ama ko ama fa ko le ave ka ave lo oi ko le fai lo awa langi ula vale mai wa le pe ma ko le ave ai uilia ia e ko moli ko le ngang faftai ya te lua lo tu chili taida e fa malosi tate por kalame e ile ni upo vane ai ele ngata o tate por kalame lo tu chili ia o me fai tate vang fa fai taida lo tu malus e me ser pa ia o tate maftanga e so swani ni wala me mon pa me sinonga ina fai nei ko la fo ma to lo tu chili e fi na wai ai ana le ile tupi ia ele me fai ele ngata la o tu tatalo o tapo inga o le tu tamau ainga taida ma ainga fa so mai tasi ele un fina ia a wasa mo manuia sa mo ta ya nimia tu le mai wa nga mi tu le mai wa nga o tu foto ai mo tu fa mal siesta o fo ma se papa fa vai fo mo le nga ilu mana im tu pulanga fa mai ina ia awane to tupu nei bendo na ma dieta e te no ko ma ho fa pea amu fo I ka wo fa nei mea o e chata mo I ko para mengo sa mo ka fa pengi ai fa kai lo ku le mangi kai mo e fai fa sa oro ina ia un ko fa ia mo ko ku le mai lumanga ma dieta mo ina awa o le nga sala ken le ngi mea pa uro le mea le te matua o le fi mo fa no e so umo o le nei mea o se vava ai o ainga no uma mafutanga mo leva o no nei mea por kiki e le masa ni samo le masa ni samo mai o le pi vai me pio se a upenga o le upenga le fa nga pe ni se le vai nga fa fire fast ina e fa fe va I pesa mo wa pe ele mo se la to langolang
Ile mongi sina ngola ko mesia fai. Pe ali fai kanga ma pelo kanga. Boy. Ia tatou talo ai whawhikai ko le fua mai nu. Tai tau. Le tau se lua tulu. Le mea moni lava, ia, ua matua inusia, o matatou, i la tau nei. E la uola pelo ia. O ngol kako wakua on me sao. Mani tau. A tatou, o matatou por kalame, tatou mo moe file mu. Moe file mu. O no lema mama sao mea tatou tanoai. E tatia pe i la tau yo fia nei mea. Ia, la e tatou te rola tu tau. Ia, ai, aftai ia o ngā pea le maniu mal toi tua tatou faola. Ia tatou te moe pelo te whamangalo. Ia, moe folo lo tau tele. E whaia le mea sao mal mea mun. Ia, tatou wala o ina o mau ale avanoa. Te o mai mau. O kako wala o inga o mangi. Ke o mai mau le avanoa na mai le tua. E tatou le whaonga ina. Muia hoi tatou. E o whaonga ina tatou ma tofi ne vai tau nei teimi. Ia ala mana tua pea. Ele tatou fina wina. Ia alo whainga nei. Ia ai. Anu ia tere neva ia son 5 mon tiute. Ia tatou tu le tuol wha moe moe o lei i ta pipi i Amerika Samoa. Ia atonu ala moe statou wavanoa. E tala noa troi oi. I la foi i tua motu. Ia so wale whai ai. A wale poli. Le o mana tali la oli e le oni povi a o sua povi. Ia anu ia tere. Tafi mane tato whasausaunga. Ia, alofa tele atu. Manuia le po. God bless. So i fōia lau whionga hero. Ono minute wa te ai nei nei tu la se fulu i sili au se talia. Tato po kalamena mane tato la whionga le ni whaipule. Ia ile nei fo i po a Mike ia mai se pese mole toia lo whaanga ile ni whaipule. Mane whaletua mai se rea i ngā rii. Ole a upengana e te
taua Omolia tule whaafetai Imini sita umaole maota Ele tau whaailo aina Awa e ngangana o ngā luenga Tele atina e ese Ua manui ai Samoa Watu mapu e ai taua I motu uma ole Pasifika Sui fai pule uma ole heita pipi Nalo tautua Ele ngalolo tou sao tau Moselu mana imanuia Ele paufua sena tau Olo tou afu ile pala pala E sila maile atua ilo tou tau tinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia o io lima awale melea Aevi ia ile matai Lo finanga lo faatau sala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi e tau tairo tatou sa Le heita pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Le heita pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa mua pea le atua O le a upengana E te taua i o le taua Sefulu male tolu minute ua te ai nei leitu la se fulu i sini au se talia. Malo lava le whaafonga mai le mamano o le tātou watunu. Ia o le pese nae. Whaloloa i fo i a tino. Mawhai e fo es wha malo stino nei po ia wahoi. Toi tasi tātou po kalame le toi. Ia toi lava fo il whetalainga i a molio. Po le ale mea ua iaile. Le ofa le ana whai. O le na umai le nui o i Samoa ia le na whai le ofa le whetalainga i a molio. O po le whetalainga fo i a seu manu. Ia umai wha maunga o lo i tono o lo passport. Ia wale tapena ina o lau tiket lea la au tongina lau tiket tate o i Samoa. Ia lea la e u te iloa o le wa atoa nei le fitu aso. Ia talu na tu ina atu ia si tatou whaataria la le whetalainga i a molio. Ia pe ua au mai se tali po ua umanga kongi la pa se pea. Kua laki kere ni tangata ofa le whaatalitari tangata ni ofa whapene. Ia peo le tūlanga whenau la whaatalitari fo i le whionga le business, whai business i a molio. Peo le tūlanga na sinin tāua en u o le whaamanino vai liu via a wā mo e awar tāu leanga. Wha uma pere le whinaunga. Nanga le whinaunga lea e le māmaha wa fia ia pina le pina e tāua i tere. Ia se i mani mai pea le tarenga ia seumanu. Ia whapenau na mua whale tala atoa. Wai tu sai fo i matulanga ro whaatari le tunu o whalea. Ia whaataro whatuna wei nunga le. Lea nganga whaanoano i whawhilua i atu i lau whetalainga mori o. O lau whetalainga fo i seumanu. Andrew Mowat i lungo le tātou wala ata. Ma lo lava le soifua manuia. Ma lo fo i le ono sai. Ma lo le fo lau ilangi ma. Ia manuia fo i le toi tū le nei aso. Ia.
talo fatu le nei tu la o le afiafi o le tātou aso sapati ia o le aso whamanatu fo le tu mai o le tātou li whaola. Jesu Christo le tātou pagtao le alu le tātou tua whaola le tātou angang pa ia o le tua. Maria da. O tasi le poa i mai lava lona na alo to tasi e wā tātou lana whanau. E le tu la fo ina tātou e le tua. Maria da. Ia maloto le fo mai u. Malo fo le tawa ta i nei aso i. Paiva matiu te o tulanga fo i sauninga o lotu sa whenga iai. Ia me se fo i le sauni atu fo i le whamatuina o tu. Ia le fo nei tō mai whatalo whatua i pa ia ma le mamalu si o tātou atu nuu. Maria. Ia lo mau mai tātou whatanuanga nea fiafi i uplawa ina tu neba fo i le fiafi. Ia ai tautou. Tai au le aso malolo. Maria da. Ia te launa fo ia e le wafaina tele masalo manatu fo ia to tele lava mai tangata ia lo whalongo mai fo ia na tai au ia mo fo taimi malolo ai ma fai fo sina sleep in. E le ala vavel tai au ia mo fo nia ma no tato te tanoa ia. Ia o matatu masani lava to le fo mai no ia malo so i fo mata wa ta il ne fiafi. Ia malo fo so i fo man lang manuia a mo dio se manu. Ia peo na lausi de fiai ia lo fiong di fai business ia o te taritonu fo ia o famanianga lava ia mo tatu to ia lia mai fo de doa fe su mal fa de to mai o Yesu ia e de ngata de to mai Yesu ia do fa pena lava tatu mori mawina pe no na mi tonu ia la tatu fe la flo fo inga lo fa pena a sida mio le maru de tunu lunga o pen fai lang mo le to fa tai mo le o mo le fa no mai lo temi e me se foi tu langa lo tati e foi le la fo lo mana po la foi vai asu ia o lo fa tali le tnu o le mere sa nunga mato senga sau lo tela temine ia pe o inkalesi te ngata de tu langa le alfa la veda e do mta puna le tel tonu e tanu e le hotel le ia al mta pu le passport po fa se ticket le sunga ia okay me va angle ia ein malhiu ia tau de sunga le ia siata pio vodi ia e ula vana fale le mai fo le uso ia tau ia tau ia e tati fa lo pi ia modio ia tau fo longa swafa ia o te do lava ia e le ngau sia fo ia finanga lo inu ia malau fitalenga fo ile a finale se man a le mele we nei ia mo mata tu asia tu mole pisinisi wa mai pisinisi ia Amolio wa mari business te se tala. Ma o tai. Ia le fo wa mo se ne va no e malolo le long weekend. Tu la fo ka unga luenga mo se fo yo ngaluenga. Ia lo so unga le me uma. Ile so fa fo ile le nga le male lo fa le tua. To le fo. Ai mana ia ta to fa nga so solum ta to tal no lo ina ta upuia. Ne ia. Tonu fo iwa leva fo le fiafia o lua lo fat fo fai lo fat fo ia o lua ma le tunga ai o leva fo le fiafi ia bona de fa tai dava ia ono le tulanga fo le inkalesi fo ia nisi fo io business fo lo fa pena na lo trailer o fionga le di fai business ia le faina le to mo fo tatu avno e fa la lo le fa yaso ia tato se e tu lo le ngata le tato I lo ofa le na ave I o ia I fai pokalame le o le tau ia ia o feo ia fai ele ofa fa molea mole o sin mo mona o mo te se tala po ia em to foi to la fo o le tato kitali o le kali le lu ile ale ile o le mesa o la vai sa officialingia ono tangata sa bala au mai ma mentua inga foi sa nga ia tu ia tu langa le I lona no fo mau New Zealand tu langa le malanga mai New Zealand ia man tu langa foi pe no facility ai facility sa batu ia o facility sa o lava na batu ia tali mai le sunga le ia pio sunga le asia pauli e peka ia volem fai kali mai facility ko le mamalama la plano kali le kali mai facility awa facility ia o ni kua inga o I masa salonga le facility ia ko inga ia pe mo I me sa ofisi ko awa vela me o fa pe mai lo o ke wa
o langa lu ilanga au mai o ke alua ma ke oi Samoa fai su enga ia fa nga solo su enga ia ma foi le nyusi ela o kali ku ia le version ke ku ngai o le lei tau ni o kali la o le ka o Samoa Kalsia la fai o fa fonga mai po fa ngolo mai le li o pio le li o bauliko le via flinge o le o fa ku sa o la o le o kalia nga lu sa o fai ko le sanke ni mai longa ingo wa le foi kalsanga mo ke ko ngel pasis le nga o kalia mo fa pe e mai longa ingo o le ko ngilong pasis la ma o sa mo ke mi la kamanya ia ala le mele ku pu ko le fo Wale kalia le mo le sa vali yang forfolanga makua le sa vali yang forfolanga ing fai ale me makanga i ko le fo o lai fa sala lau mai lungo le fia afio kanga o fia afio kanga le ngalu i mai ya ale o kalia tau ja mo o kalia la lu o la mele o ku e fo linga mai o pala ai Wale nga la le kele kaukala. Kope le nguku pe se fa fingi. Ai ma wale ase mel mangava. Ai ole ngi sua fa kele al mo kau ave ole asiaka. Ya ka lo fai kulo fo no fa sua fa ile sua fa ole asiaka. Pa wala le asiaka piku siling pala ai le o luangi. Boy. Pau wala le siaka pala aile ye wai ka wale so fa siaka e mai le lu in fala o kele mai fa sala mai lu i lungo le ole e ale u kali le lu ya le ma fainga ma o jamo awa o ngai na lu i ma le u kali ya ale ole ma fainga kali lu ya ku sa wa ku le fo le ma ka upungi Alang ma funka ko pe mo vaya, ma funka ko vesi man ka apungi yo ngol mele asa mo. Boy. Ole sil foi la nga nga lu ile mo kalia nga ko nga lu ma ke o samo. E al we ma ave fa mo ngol mele nga pisa ma inga yale ala man ko inga ma me. Elo so sonya sa mo. Boy. Ma su e un passport ma me ye immigration me ma o ma ke o e ma ke o samo su. Boy. Le ala wa mai le lu ile ole ma fain kali. E wo kali ya ko ole ma fain fa kingu ngo. Yo le ka ko lo ko nga ka fa pe fa mele. Le wo ka ko mal malam le ye. Nga le fa le la vo kala. Ya le ma fain fa king. Bo ine de. Wa le ma fain fa king. Pa ula val mele poko ka ma kiki le ko le fo fai. Ka ma kiki la lo lango le. O pio. O le poko ka kala. E mi milo upu ma whawalea na i o tātou tangata. Paula waleo lang ka li ile poko ai. E poko i whawalea nga ka ianga upu ma angkala. E poko i kaukala i whawalea nga ka. Ai make le kukusa, make le akunga, make le level is way below me. Make le kukusa. Pile kau whamkalanga nga mea. Le kai kenga ma kukusa. Pa wala whaukuanga i. A whaile ma whainga sa vali ang ma whakingo nga lu. Kingon kala ma kau kala me sa vali me kau kala ia ku la ia awal ko kau kala mai malolo alu malolo makile ku sa alu fai le longa ai fai fa fonga mai le le pio le wo fe ku sa la pulo nguku mai lu ke malolo pa fai ki pala ai mo ine de le ngalu kau kala mai kau lu ma fa le lu i lungo le ia mai fa vale nga ai le fai nga sa vali Ma dia da. Eu pego sawa, mas esse mesmo que ele quer que me acusa. A que foi me caua education. Mas vala. Boy. O foi como me caua ko fale me long tisi o manga. Ia ele quer que me acusa. Ma dia da. Eu vou ia ku ye. Kau kala mai la pe fai o la ko kongi sanga la nga ma ala kongi jamo. Bo ide de. Ele quer que me acusa. Le ala o fai aku ye au nge ko kala mali nguku ma kur kau fa valea ma kau fa leanga le fai pale me fai sa vali yang upu mang folfolanga fai dia da le nga ba ko kalu i ko le fo le am kanga man mengem ka ko finga wa ko sa nga ku lu i ma ko la uria le ma se sin kalia lu bo ide de le ma se ale wa mali la ko lu mai la lu mai se ala ka me kiki le pio
me ku sua fasia le wa mai nga lu le ukalia ale ole me fa ki ya ke au si le lo le lafi mo ine de ma le si mele le ke sa le ka pula vale ya sem le ka ko finga mai bo ya le wa ka mai ko ka le mo ine de mo le wa sa le mele wa mawar ka me ki le ka wa mo mawa ale ko finga o samuel I mean tu a le ngai le wo le ngo fa ya ko ka me ki la vale ka su o le wo la tu au le ka wa mo mawa ale tu finga o tu a le ala o folinga me wa mawa leo ia o le lo la ma wo mai si me bo ine le le fo ma fa fo nga sa mo ta pu ngi le kasi kanga bo ine e ma kwa ke le ka la ka koso ile mele le la va ai mele wo li io le li le asia ka le pio baliko le o kilo mai o le la ma wo mala ko ai ma wa ko ma wa le si fa sa la le tu tv le ai fa ile li la pe mo fa ya e ma kwa ke le la le su le su e nga ia o le fu sa ngi la su le fu ka penga la su to le fo al sia fa longo mal pule o campagnie le fenga venga le lila o la su o ko inga fa pe ma ya o le ke ave container o fa la fa sa inga sa mo mangingo la va le o ma tan lo le po kala menga mangingo la ko inga wa o le na ave container fa pe ngo ave ni container o ai sai sa mo man ko fa kulang fa pe ko le fo ya fi business mo ine de mo ine le mo ina le la ka mo attack ile mele long ko inga le mele fa pe wa o le na importing ni ai sa mo ave ngi me sa mo le la su wa le compagnie da le o sa ngi le mele ka sia fa fonga mele ida e ke le ame ke mo ai su ele overstay en Usila pa fa mo le la ko fa sanga ye su le compagnie da ma dia le o ka ko lo ka nga fa pengi nga le keler kaukala an me vanga lenga kaukala ele me fa kingo ma dia per kulanga le to e fo ma no da a o fo lau sa a o falong longo le mamaru de tunu le na va kami de mido mari mana tu finale ele ngatala wana le mafaya ona a finale tu langa pe ne yalu inga me ya la uftalenga modio le ala wa tadia langa lu a le ala wa le sa we tali mai ia a le fu wa tu malo ofa e te tongi ana no pasese la fu wa le ai ma se me o fatanuina no ngovinga la wa le ngatala wana pepe lo le tunu wa mena le wene tu sa no na ofa le na mai luma ia le lo fa fonga le tunu tu sa wa le ngata wa pepelo ia finale tu langa finale wa le talia ina ia tu langa pe yo na ia sa no ai fetala ia a wa pelo le tunu o pepelo le tunu no ngovinga la e a fa pe wa e tate ma fa me fa pene ia o le fu ta tia ia se ta si fu va ngala ta penai e su ona le falanga ina le o business ia o te lo fa ia o me tauna fai o le me tauna fai a se fa te a to le va ngala tu sai ma le tele ngai ngasu ma le fa se ina fa fo angale tu no ma nei for langa a le o tau no ma le en o le tali mai Lango vinga la, na so sa nuanga fa ye wa le fe mai e kapungi ma tau non fa maulalo mai de tunu yo wana le ma fa ya le me ia al fams nonga o le lava tu maul fams nonga e nga ia sa no mulio ia o tu langa na ia ke au ia e si le kapungi lang ko kalami le fa kapungi ale ai sa fa ko SMA Moi. Mai le sang kus fa ko sa fa ko mai lumo sa mole o ingo ngai pepelo. Moi. Fa ko so fa ko o man fa so fa sia ka le ko vale. Moi. Wa ka vale al so fa sia ka le me ka me ki le u fa. Fa le se lui. Ai le ma fain fa ki. Le foi na lu i me fa ma ka ko mi long pa se ma ke sa mole ngo ka le kwa ko le la ko ngi lo pa se mai lo ngo. Mai lo ngonga kong lo passport e fai la booking ka o jamo ya ke auia ka un sa fa ko ese na dia da fa ko ese ale su vole usa un ai ko le fo ele ko fa mulu ale wolia na dia da ale ma fai fo
a mai langa po ai va voi le o mai lunga i o Brisbane po ai va voi le wa lo le nga fa nga mai le po ai va le nga fa nga mai long kinga po ai va la lo pu va wa fo po ai va le fa penga fa nga mai le po ai va a mai langa po ai va nga ma ke o jamo o le ke lu i sa o kwa le po ai va le pisa mai lunga i Brisbane le ai fai mai le ke fai o ia po ai va vai telefone vai aku fa fonga nga sa mo le mang e longo fia lava mo tama tangata me nga ke fa nga o ke fa ngo inga nga kale po ai va vai le ska ka ola ya ke fo ia fa nga mo po ai va o longi nga po ai va fa nga la lo pu va le ku punga mai fo po ai va a fa la wo pe ma ka wa mo me ola ele ka u ki po mali a fa la wo pe ma ka po ai va le fa nga mai alu ko eli malunga punga ai via mai kang ko ai wa fa penga mo po ai va a peles po ai va la kules po ai va ko ai le ri la le puspe do aulo a fa yo fa long mai a fa yo le kali a sia kalu punga ngai sa mo ke o jamu moi punga mai punga mai le va man ko ngai lolo ya de leite le munga mai ngoko ale wala ku Brisbane munga mai wo ola vai ma ko wo ye o pua ye lo ke fa fo ye yang o ma dia da alu ko eli mai lunga long kinga le po ai pao a mai ko kang ko ai po ngai vi o a fe long kinga kal kang o pua ye lo ke fa fo ye yang o ona o pu en tal lai lo ke fa fo ia tu ye a fa yo long kinga o se fa fine tal tan alu ko eli mai lunga ai o mengan po ai vai fai ale ai punga lunga va lele ma ke o sa mo pe ai la ni fak ka kangi ko le forma pa fonga nga sa mo ka nga kangi ma ke le levo mo ene de ele le Brisbane aku i foi me ka wa o nga wa vala ma a wala ngo kali aku i fa pia o ngo le fai mai ka fa le wa nga i ma ku ma nga i so le la ka ngo kali aku i eu mai lola mo ke o fai le mele pa fa mele le manga oi a fai la ole kali a sia ka le lu ta un mai le Brisbane ta un mai sa kali lu ile sa o ya le replace ya sia wa le linga le fa so me la i sa fai mai kala i fai mai le a linga o kali o le tale tu la ve la to upu e fai mai pe fo ai até o ia toda fora ole tama le o pio le vauli ia o tau sa o e fatu ese le mai e malie molio malie to le forma por kalame ma fa fonga o le fa no fa tino ina la u ona tu langa ne o pala ai o te alu sa mo po se me fa penga o ke lo mamalama pa me le wa mai le lu ia ai le o le fa king mo ina de eu le tulanga le telefone fa fonga nga sambo ma do ya de wa de foi wa ya nga ia tu tali foi se tasi foi o officer fa sa lau pe o tulanga fa pena o la lava sa fa pe foi se manatu lava yaso ya o va yaso nei o te loa o te fa mai de mta pule ya ai le lava va yatu e de te lava mano lo ia ni tangata de fa pena o na fai me pe ia sa nuanga ia le lawa e fa fonga fole maru le tunu ia e fa yasina fenga ta a modio a le lawa e to e fa fo ia o tau fo ma oi tau fo ma lof talenga e le se me tele telefone fena fai o le te tilo che pa no ai ma fai ai ona ta fia ia le tu danga le a fai la wa ave ia se manatu fo fa sofia lof talenga mulio e tu sa fo ia ave ia le sunga le pai po kalame le tau ia e tu la fono te lo foi tau foi na fai na ve le sui le tu la fono o te lo lava mata toi mene vai le si mea sa mana tu foi o vai aso nei e fa o mai nem tap era lava fai mai ia e le ma fai foi na o no fo pe fai na la uftarenga modio o fo se tasi foi o sui sa papenana na fina na os fa ia le fili te lo teni ya wa foi fina un o fa fonga le maro le tino a fai la wa fai na o no tulanga le foi na te tu ava no ai e langa e fenga ta e le fai mo fi
A tonu foi e foi se manato o nisi fa pe o leo te tara noa mu leo ma tu danga nei. Ia e malua ave fale fa fun anga le tunu. O le ami o tonu le me sinina taua. O le mau le me sa o le me sinina taua. E le foi fu al tato fi nau le fi nau nei. Wo o in tato matua. Wo o iai le tau faleanga. Pe ai sia lava. Sia wo fai e tu danga. E pela e na fai atu se si pe na fete foi ia modia o i se tūlanga nei o tau tua a. Ele ai. Wa te i lava wa a tonu foi e ai ana wala e tau fie me nei. Pe foi na le foi o te mnatoi. A e ona o lofa te le modia o tūlanga wa e pangati ai. Ele whengo fie. Ele te tai a whengo fie ma o te tari tonu foi la wala foi na e ma whai anu tu awanoa to le fua. Le ai. E au tau ofe, e au whangota, au tau ola. E whapena lava soi whanga tātou te iai. Whapea tangata iai e tu maua e pei, e le ai, i ei le teimi. O te manatu, o le wo olo whatou whala inga i lau su ave ia sunga ia asiata. O te loa fo si whanga whapena amulio. Tali tono nā e maua ele e non matapu nei. Wa e whai mai nei e uma nei. E vai aso fwere to e whai mai a mera tangata le. E whai mai pea. Longa vinga. Ia, pe tātou te sā iri whapena mulio. Ia. O le tūlanga nā to le fo. O te loa kuina sā ungi lau. Ta pena lau sūri whapasinonga e. Ape le lunga e. Le leo au loa. Te leo lopo ele ngō sa o ngaka wai. Au ewe le mai mosa o kaimia langa o peu wālanga o kali ai. O ngō peu a maka mainga ngai wā ngai mai i wā fia fua tūlanga i matua ma le mawabe le fua. Pe tu langa le wala ngo kali ai. Atu le foka nga kangi ka mau ke le levo. Ma mau lava ma ko ba. Moi. Ya fai le fero i solo e skali ka usu so singa luenga o mo si ke eske ke ka usu singa luenga alu le me fia ola so. Ai la ko foi me la kala kama le opio. O ke le ko fa mulua o le la usu le o sa ngi la usu e avele. Me se la la ngua inga e fala au fasa. Yang kua inga le fa pe container le ngwa visa mo le follow me maleri le Brisbane ai o si fo yang kala ye fai mai le pe kali kwa o le kala ngwa mai afia me ma kala ngwa mai ka vale ma ka o mai ngai me ya te we to le fo o ta pisi mana me wai le ai ma se na o fai pe ngo walo i tamo fai e fa sufi se si ka vale pu se me pa pena o me la man fai le wala mama na fai foi taimi le tu fai nga malo le tai tu fai nga malo na tu pa fata wa tava ale la vai no fo ma mai lunga le swafo si o si min style ati no ma mai lunga swafo te mai tai pale mi le le o pio kama kiki le ai la me le o pio le la vai no fo ma mai lunga le swafo kama kai pale mi ma mai lunga swafo miska ma ka vale ai le ai ma se mea to le fo fa inga i le mea o mea lava na fai awala mama ele ia fia le malo po di tuper malo i nei le wa leva na fai le tai na tu malo al fas le i nei ai te au fo ia to le fo le wa makanga nga ia fia me pe fa kong fia me o le wa li ia mai sala po kala me ka miki le wasiaka pi o ai lo me kasia ka kala e lango ala au nga ala au li la e lango ya ke au ia masalo ia mo mai sela ko mea po sela ko pau falawa ya la au e fuale e vai e te ona nga i nga i lava pe la lang la au ele fai lo le mela la au pe lo le wa nga e fale anga le mo sa i na ultimate pale mia na tala to le fo o le taimi lava e se fia me ia la au li pe ese tulanga tupu ia la au li wale to minsta te vai o le sia so e pe el pisingi le al puti vila mo ia la kala le fai kaka ia lango ko ia la au le o lango la au le o sa o lango fia me malang fa nga malo ai te au fo ia ile maka upulava le ia sen o ke lo ala vai au ia la o matua tali tonu fia me e pepelo le mea ma o tali tonu fia me li potia leo ma te au fo i o te motino lava o fo i ona update ma brief le leo te mai tai palemia ya te au ia tu vai lavan fai ungal palemia ave se le rilo la au ina de ave ese lo fia me il tamma le la au
ne vai lo la ia le staple wa staple a to me mo lang whainga malo o so longa le lei ma file mu me ia lang whainga malo mo ine le ai sea ona le plava sa lava ta mai lunga pe lava o le palimia mo ine le pe lava ia o le palimia mana me e fai mana interview ma tala i fa lele au le mata ma no fo te mai ta ile fionga sa fa pito o te mata palimia mo ine le ya te uia na ave ese lava ave ese mingsi ska ye po ngisi kanga ka pe ko fa ko limo lang wela ya ese o mai no sui le ngol paki ko sui a ko le ngol paki ai fa nga solo luma le mo ine le fenga malo ale ai pe fa si coalition po stu lang pa pena ave ese lang makele ave ese lang makele wo le ang fenga malo maka wale fenga malo sa fa pito per tu langa le to le fo le lai watu i matangata lango ia tanga ka lango ia la audi le la we vai ngai lunga ku peng fai langi upu e kala fo ia na fionga sa fa pi vai lango tu la e to le fo le me le lango o le fo tu po pui au ile fai pule se matu tu malo se matu nu ma dia le fionga sa fa pi to sa ona li ta ia sa balas o tu langa na to le fo o le meton wana le tu o le lango lava ia la auri le la lafi tu pages nei ma le pokalame le tama le o pio le asiaka leo wa nga i faleanga te mai tai palmi pe tu langa le ma no ia o te reo le wa tau lau fa moi o le wa tali uma tu langa sa o mo ai ia te o mai wa fu ia tu langa o te le mana o tu fa po e vanga ia le mata pu le ona silin ta o fa fa ngale tu no o le fu o mai lungo o pet failan ia lima ono pesidi le ma se pesidi fa ina tali mai le sunga ia chat se sa le fianga te sidi asinta mai me foi le titi se tasi se le ia ma se meu fa ina ia o lu mai wa ku fesili e fa ngo fia ia te pen tali me fesili ana tali me fesili wa yo ke fia mama lama o masa salonga tu wa inga le o tu o fesili le ka sa o mai pe mo ina mea wole kalia me la fesili o pe kusili langa makanga wole kalia me fesili fa mai isa sa ngi me ka sa mo ko kom lo pase se ka sa mo le immigration ka ko mai New Zealand immigration le la o kalia ma ke o sa mo ale wole me fa sa vali ang folfolanga le la o makanga Mosili atu la le makanga le mele ui el terminator le fo le usole bo eu fa salau le ma o ta vale o mai e lato po kala me fa salau ma le sua fa siata bo le nei lu ina mai ale o tali atu o le me fa fatino ya ale fo ko ngi long passes o le ke ofa ko ngi long passes e pe o langa request pola na ngani mai toni long passes ia le o fa o ke ko ia long passes e kalia na lu ale ole me fai fakin ia longo vinga na a fai vole fai fatino e tu e longo vinga e fai fatino ia tia wa le no fatal tali ma lo lu panga ia no ma le lungo si levo dunga se pa fai fan kiri pe fa pe ide ia ala wa ngatenga longo vinga na fa mautu langa le o le la ave lo su e tu sai foi male tu langa na fa le ngai do business donga le ya e tasi la vole ngo lo su to le fo ona tu wa inga in fai me te au e winga le mo meu drugs o le fa tasi le fa lua le fa tu au fa fi se la una fai mentala le o la vai na fa pelantala no ave inas container o drugs po isa mo pe vai le ngo le tu wa inga to le fo fai mai o tu wa inga la fa pe a fi business o i lo la nga va ai lo fanga lo le su na ile woli ia per tu langa le tu lo ia wa tu langa fa business ile lo ia si le lo wa fi lo business ma kwa ke le la woli afiana o ngol a por kala le fai mai wa be se container drugs into tonu samo wa ngol le tu inga pe to le fo mai le la wa ma ai fai ngo fi ar su ba ku sa or ku se lo ia ngi si la ngi Australia la ko easy ya straightforward for le umin ka ma lo la me sa official ni ai ele se fa leanga o le sa official tu ia on no tala ia mai tu tanga ta ia
lena mafu no fesili atu fesili paula vala le mena o mana e tali mai pe I pe le ai tali mai fe mai ma ke o shamo le vola o kali ma ke o shamo ale mo le fai faki mo ina le al suwi to le foi winga tu inga I fala au fasaina ia e fai mo fie la fa ia wa le nga o fesili e ave uma na vai me uma nei e tu sai foi mal tu langa o le swafa a fina le matiu ia male vauriko nongo winga la o ida le amo o mai tali o pesidi pe a fa pe le la fofua e su le sunga ia siata le pio vauriko o ida le amo o mai ia tali o pesidi e fitu ia lima ia malesitasi no vai numa penga failang o le atali uma I le su le o le tu le leina e tali tonu e fa o mai mata pulea wa o le foi te tonu le sa we fatu ese mai le tonu fatu ese mai dau I lau sunga mulio te tali tonu a mania le wala le a tonu o le a la mani noi me mani ya mese foi le tu langa le o na sau I passport le masarumbia io te lo lava o te sile a wala e fata nu lo na auto e fa fo isa mo wa a su e atu me nei a ese le passport sa mo muai e ese le passport sa nei na tu le fesit a me sili le wa ave li nu le du I o ida ne ma fuaina fa yatu o te mi lao lele sa le le fata ese ia ana mo sisi swing ale ai ia le wa ko hete fa le mele amo le saudia ia o sa tonu lama na ia le lo manino ia sa no mai e le ku mama inga ia le ka fa le anga le fai mai ia wa te le te ngo fesiku wa inga se stangata mo le me ia le na ofisile to ofisile tali mai pe mo pe le ai por al passport na sa New Zealand pesa overstay in New Zealand pesa no fo mas fa finge e ngo fe wa I ma fa finge le hotel tali uma mai ne ia wa le fai kali au sau lu ia ma ke usa mo le kali foi le ngalu ia le fai fa ki ia ke au ia sau fa ko esi ia pero la ia le la o mai ia al tam ta pun muli le tasile sui fa salau le ko insalani le no ia la tu hat lava po afeta fa lo fina ngalo ia tau foi na su fa o mai dem ta wa pa le me o mai ta punne o le ave tu la fon ia ai le nga maulunga lava ia o te lo fa ia o fia fa se malo longa I lau te lenga mo dio o le ara foi le na a me si le wa tau le fina le tulanga mafuaina o to e vala watu te fia mai se to e fa manama le tulanga le lo manama le tunu te lo foi le vai aso da tato fata talie pa wale la wala ta fia me nei molio e le ta no ai ia o tulanga foi ia mo pel malosi e mo foi on sai molio ia pe te fai atu foi le tu alalo lava yaso ia ona e te tali tonua e fai asina fai ngata ia to le form ta apu ia ai foi sisi manatu o I lo le uso moni ia e lo le uso moni ia so ia temi fa pene te tali tonu tato maftanga matulanga fa pena o te le ala wa faina foi mai nu ia mal tato maftanga ona e le fai ngofi ai atonu se fau tuanga o vatu ia ona te tali tonu foi ke ili a te tino pe atara lom ta pune mulio ai faftai tere lava o lewa wa tafalo fina ngalo o le a uia a wala tu la fono e wai e fiu lava fai atu e fai mai yama fai mai lava mulio o tangata piu le ma fofo ia ole mea leo te tilo to le wali ia te fo vai atu fo e sauno I tangata fa pene pe la le li fasa la lau le fai mai langa sau nginga lunga pispe tu I mai fatum fa ali mai le fieto ai tas ki lava la ki kilo ki le ma wa le ai lava se mel manapa wa le la o faia e uma le langa ngi e le ko yo le uso le sa moto le fo e lucky pe ko ya sa mo le va o faia ko sa mo ke sa mo pa ai so fa ai la so fa ku sa we replace ya asiaka pa fa pala ai asiaka ya sa mo pala ai mo ke sa vola e mo ke sa mo Peo I lo alka nga kavale le ka uka ai ko le lo wa yo ke le se me la ka fi lo jam. Kel bu jam mon masing fo. Kel mo sa. O fia fol folanga fai me kia. O ke lo ka jam. Ale bla bu kel wa.
ele o kaofia pe puia la wal Samoa le la fukua lo ia ui ala wali ia la wali ia ole mele o kupu fe o Samoa okay lo pula me fe fai e mo ile la ku finga o Samuelu nga sa on mo Samuelu man la ku kala ole ala fa shikanga ole ala me ni fe o Samoa ele fe kan ka o Samoa pa fela sa on la ku finga pero de sikula nga ko le fo le ke kala mo fa le ka nge ai te au to le fo e ka ke le vo mangi ka ka mai mo pe le pe tu langa le ya anu Fasta tele lava te role wa. Fasta tele la fionga la talenga molio o ia talenga fo se humano sai fo i mantato po kalame ne fiafi. Tato no fo waleva le fiafi a mana o lava i te fio mai fai sau noanga. Ia langa o le sa e tali le luina o mai vai aso tuana i nei. Le tali lo ia pe atu fa po e vanga e tato. Fa po e vanga mai ana tu ia umasanga yana ko langa le makai fa fale. Ia o mesili le o mo na e tali e nei po. Ia fa tati e lo le wa na fa lele lava. Ai le mfain fa tau no ina wala ngai pepelo umame ala e kau kakala iai. Ai fa tai le atua e so ani pe i lo fina ngalo mafatia. Me se fo i lo loto wa tumu le fia ia ono o tua inga o tua ia i fo i oe ia me se fo i se o tua ia fa manuia le tua mo oe se umano ma wa pe lo fina ngalo le lei ma futai ma fau le li ia e au mai ele tali o mea taitasi uma a manuia fo i le tua le fia ngai e business ma wale malosi ia wanga luenga wale tau singo a inga lumana i manuia o a inga manuia fo i whainga malolongo nei po fia lava o tatou mafuta nei po e ufu ina i titi staini ia le wa uma mai mea sa e fina ngalo iai ia mafia whaafsili atua i fo i le fionga tapau whaasina nei ia matu le taimi te whaaso i fua mai le mamano le atunu tatou tau mawai ai mon nei po ia alo whaftai to le fua mai nu ia e sa o lele lava sa noanga fo ia inu e te tau lava o Natalia tu nei tangata wa apa pe wale Italia tu ia na fa pe fula ia wale o tatou nofo o tatou ia le lava tau te fina tatou a ton ai faftai mo ne fiafi i lava na leva futu neva foi le fiafi ia fai foi ia lo fatu ia o lua o bella foi fala ile tatou por kalame ne sa ai ia o tulanga foi upu matala wala foi ia e fa malulu atu sta mo la fa fonga anga pe fai foi se upu foi o sala le ngana ia e potolava tauta ia tatou e foi time se ai ia la ina foi to fa mal fa utanga loto ile fa fonga anga sa mo mai se tupu mai au le nei tu la to le forma nu ia o te fato fa atu nei tu la ia manuia ia to e painga malolonga le fiafi ia te olua mai se foi la ngali ia e fa so foi na foi malu mal pa io se tato atu no o lo fa fonga mai ia manuia fainga malolonga le nei fiafi tupu mai o Samoa ia manuia foi tiute fai vai aso ia fa so foi na Foi ia molio. Toi fitu minute o Natalia o le itu las formal tasi sini au setalia. Te manatu foi o tato po kalame na mo nei po manuia fai nga malolonga i lunga le apio folinga fa pe foi le autostusi le YouTube. Tapua inga sunga i fa fe nga inga mfaltua e mense o le au sina se tato watunu utupu mae eo Samoa manuia lava fai nga malolonga nei po manuia foi le Easter Monday ya tayao ai fa so ifua ia Samoa mai le maunta Samoa vi ingo le atua sini au setalia. Oh